reyðin í mynd en ekki mynd. Svona. Svona, hlutur það. Það eitthvað þá átt að hefja veginn. Þá getur við bæðið þrjóðar. Þá bara horfum við veiðar. Ég býð ykkur velkominn á þennan fundi í bæjarstjórn Mosfellsbæjar, hann nr. 734, 7. mars 2019 og sjálfan öskudaginn. Það búið að vera gott veður og bjart yfir sveitafélaginu okkar í dag og ekki spillti allir þessi fríðuflokkur barna og unglinga sem að gengu hér um göturnar í litklæðum. Mörg hver. En við varum ekkert vanbúin að hefja hérna fundinn. Svona aðeins að fara yfir þetta í upphafi. Það eru 2 fundargerðir frá bæjarráði, eins og oftast nú. Það eru 6 fundargerðir frá nefndum að þessu sinni. Ég ætla nú bara að renna yfir nöfnin. Fundargerð frá fjölskyldunefnd, fræðslunefnd, íþrótt- og tómstundanefnd, lýðræðis- og mannréttindanefnd, skipulagsnefnd og umhverfisnefnd. Síðan í þriðja lagi það sem kallað almenn erindi og þessu sinni seinni umræða öldungaráð, samþykktir nefnda. Og síðan að lokum fundargerðir til kynningar. Reyndar fáar þessu sinni, oft eru fleiri. Tvær fundargerðir sem frá byggingafulltrúunum, eina frá slökkviliðinu og svo að lokum fundargerð frá stjórn SSH, sem það að segja samtök sveitafélaga á höfuðborgarsvæðinu. Þetta samtals 12 mál og þannig að við hefjum bara leikinn og við hér í fyrsta dagskrá fundargerð frá bæjarráði Mosfellsbæjar. Það var fundur nr. 1387, hann var haldinn 21. febrúar og ég gef orðið laust. Þessa fundargerð þarna voru 8 mál. Valdimar Birgisson hefur orðið og síðan Sveinn Óskar Sigurðsson, Valdimar Gjörsson. Kíkjum upp úr máli 1, það golfklúbbur Mosfellsbæjar. Það ljóst að golfklúbbur Mosfellsbæjar á í fjárhagsvanda, þessa setningu rakst ég á. Við varum að fara yfir þessi gögn varandi fjárhagsstöðu golfklúbbsins. Og það víst orðið sönnu að golfklúbburinn á í fjárhagserfiðleikum og það svolítið snúið að leysa úr þessu. Ástæður þess að erfiðleikja má rekja til þess að það var byggður golfskáli á Hlíðavelli, Klettur kallið það, sem að framkvæmdum ekki ennþá lokið við. Glæsilegt hús, ég held að við getum verið sammála það. Stendur á glæsilegum útsýnisstað og áttur að vera kennilegt í Mosfellsbæjum ókomnu tíð og mikið prýða þessu húsi. Það má svo sem vera að það hefði verið skynsamlegra að byggja minna eða ódýrari hús. Það svona eftir á speki sem að skiptir ekki máli akkurat í dag. Þetta hús risið og við erum að leysa úr þeim vandamálum sem að bygging hans hefur skapað. Því skal haldið í haga þá var alveg full ástæða til að byggja nýtt hús. Gamli golfskálinn var úr sig genginn og allt of lítill. Og við það að færa skálann þá skapaðist rými til þess að klára skipulagið við Súluhöfða og selja lóðir. Og þær tekjur hins vegar ekki eitthvað sem á sjálfkrafa að fara til golfklúbbsins. Það tilheyrir Mosfellingum öllum. En ef það hefði ekki verið farið að byggja þennan golfskála þá væri heldur ekki verið að skipuleggja núna þetta svæði og þess að tekið kæmi ekki inn. Þannig að það má svo sem alveg hafa það bak við eyrað. Það er kannski ástæðilega að nefna líka að við byggingu þessa skála eða kletts þá hafa margir félagar í golfklúbbum lagt á sig mikla vinnu, sjálfboðavinnu og gerir enn í dag. Það eru fólk sem vinnur við klúbbinn, þetta er sjálfboðavinna og
og ég ber virðingu fyrir því óeigingjarna starfi sem þetta fólk leggur á sig. Í stefnu Viðreisnar í Mosfellsbæ segir: við viljum standa vörð öfluga íþrótta- og æskulýðsstarfsemi með framúrskarandi íþróttamannvirkjum og aðstöðu til framtíðar. Og þetta rímar alveg við það. Við viljum að hér séu góð íþróttamannvirki, þau séu hugsuð til framtíðar og þetta er það. En hvert er þá vandamálið? Það er aðalega það að þetta glæsilega hús og umhverfi þess kostar meira en ráða fyrir gert. Og áætlanir fjármögnun hafa brugðist, rekstrarkostnaður aukist og rekstur, og það aðalega rekstur á veitingahúsi hefur ekki gengið sem skyldi. Í stað þess að skila tekjum, hefur þú tapað rekstri. Þetta hefur valdið því að annars steginn og stuttum tíma kemur frá beiðni frá golfklúbbnum fjárstuðning til að leysa á fjárhagsvandræðum klúbbsins. Síðast var gerður viðauki við samningu framkvæmdir við uppbyggingu valla golfklúbbsins. Upphaflegur samningur var frá 2015. Þetta var gert í mars 2018 þessi viðauki, þar sem sent hafði verið bréf í maí 2017. Það gert því í maí var send beiðni fjárstuðning. Í mars 2018 er gerður samningur við golfklúbbsins. Og þá hafði Capacent tekið út reksturinn og í framhaldi veitt stuðningur upp á 60 milljónum sem var greitt út á 4 árum. Þessi styrkur átti að vera til þess að klára framkvæmdir við æfingasvæði og neðri hæð hússins og það var ein af forsendum þess að klúbburinn fengi auknar tekjur. Forsendur voru líka í þessum samningi að golfklúbburinn endurfjármagnaði skuldir sínar og rekstraráætlun standi. Þetta er sem sagt forsendur sem Capacent gaf sér og eru nefndar í samningi. Ekkert af þessu gekk eftir. Þannig haustið 2018 kemur golfklúbburinn aftur til Mosfellsbæjar og óskar eftir aðstoð til að klára áður nefndar framkvæmdir sem áður hafði verið veittur styrkur til þess að klára. Bæjarráð síðan þegar golfklúbburinn kemur aftur í haust samþykkir að fá Capacent aftur á málinu, svo sem hér stendur samþykkti það líka. Og niðurstaða þess er að samkvæmt þeim þá er golfklúbburinn raun og veru að stefna í það að vera ekki greiðsluhæfur. Og þar er svona að meginlatriðum lagt til að lánaði verði 80 milljónir og klúbburinn styrktur 10 milljónir, samtals er þetta 90 milljónir. Svona til að setja í samhengi þá eru útsvarstekjur Mosfellsbæjar rúmir 6 milljarðar. Ég ætla að fá með leyfi forseta að lesa á skýrslu Capacent. Það er mat Capacent að til þess að leysa vanda klúbbsins þurfi hann 80–90 milljónir króna. Það mat er byggt á þeim gögnum sem gerð var grein fyrir inngangi þessa samantekt. Golfklúbbur Mosfellsbæ skuldar 347 milljónir í vaxtaberandi skuldir og 74 milljónir í skammtímalánum og á nánast ekkert í handbæru fé. Framkvæmd við aðstöðu klúbbsins er ekki lokið og gera áætlanir ráð fyrir því að eftirstöður þeirra verði dreift á næstu ári. Síðan kemur minnisblað frá golfklúbbi Mosfellsbæjar í síðustu viku og þar kemur fram að til skemmri tíma skuldar golfklúbbi Mosfellsbæjar 152 milljónir. Og það segir: athygli skal vakin á því að Capacent sýnir í sínu skýrslu golfklúbb Mosfellsbæjar sem nýlega var unnin fyrir bæinn aðra samsetningu skulda en virðist sem skuldir tengdar framkvæmdum séu tilgreindar sem langtíma skuldir. Með öðrum orðum, Capacent leggur til að golfklúbbnum verði lánaður 80–90 milljónir að hann skuldi í skammtíma skuldi 74 milljónir. Golfklúbburinn skuldar ekki 74 milljónir í skammtíma skuldir, hann skuldar 152. Það virðist í að forsendur þessa samning séu þegar brostnar. Samkvæmt þessu. En kannski kom einhver skýringar til hér. Annað sem kemur fram í þessu minnisblaði við golfklúbbsins er að golfklúbburinn áformar að halda áfram rekstri veitingastaðar þrátt fyrir efasemdir bæjarfulltrúa að það fari saman að klúbbnum verði veittur styrk og stundi síðan samkeppnisrekstur. Þetta er eitthvað sem verður að ávarpa í samningi við golfklúbbinn.
bærinn á ekki að styrkja rekstur veitingahúsa. Það verður að finna lausn á því. Það er hægt að bjóða reksturinn út. Minnsta lagi að setja hann undir aðra kennitölu og aðskilja reksturinn frá kjarnastarfsemi og að hann verði sjálfbær. Það hafa heyrst efasemdir það að þessi stuðningur muni duga til að leysa fjárhagsvandræði golfklúbbsins. Þetta er plástur sem dugar ekki. Hann gerir það klárlega ekki miðað við núverandi rekstur. Þá mun þetta ekki duga, það verður komið hérna aftur með beiðni fjárstyrk. Við þurfum að horfa raunhæft á vandann og finna lausn sem tryggir eins og kostur að stjórn golfklúbbsins þurfi ekki að leita til Mosfellsbæjar frekari fjárstyrk. Í þessu máli eru 4 leiðir færar, en það að gera ekki neitt. Þá endar sjálfsagt húsið í eigu kröfuhafa og það er ekki góð kostur. Aðrar leiðir eru heldur ekkert svo sem spennandi. Það er að lána pening, það er að lána og gefa pening, eða kaupa húsið, eða hluta af húsinu. Eins og ég sagði þá, það er þetta vonstæði fyrir golfklúbbinn. Það vinnur fólk í sjálfboðavinnu við það að efla klúbbinn. Það nú reynilega að standa í þessum björgunaraðgerðum sem eflaust tekur á alla. Og það er hins vegar ekki sjálfgefið að skattfé fari í hús sem er ekki í eigu bæjarins. Þetta eru ásar sem togast á. Það þarf því að finna lausn á þessu máli sem er í sátt við alla bæjarbúa. Á síðasta fundi bæjarráðs var eftirfarandi tillaga samþykkt með 2 atkvæðum gegn 1 atkvæði M-lista. Með leyfi forseta. Bæjarráð feli bæjarstjórn og lögmanni bæjarins að gera drög að samkomulagi aðila aðkomu bæjarins að frekari fjármögnun íþróttamiðstöðvar við Hlíðavöll sem kemur svo aftur fyrir bæjarráð. Samkomulagið skal byggja á tillögu ráðgjafarfyrirtækisins Capacent, samanber greinargerð sem lögð var fram og kynnt á bæjarráðsfundi 13. febrúar 2019. Forsenda samkomulagsins er aðkoma lánardrottna að fjárhagslegu endurskipulagningu. Auk þess verði óháðum aðila falið að kanna leiðir til að lækka rekstrarkostnað félagsins. Gott og gilt. Eins og ég vék áðan þá eru forsendur þessar samkomulags að hluta til brotnar. Það þarf að minnsta kosti að fá álít Capacent á því hvort þessi upphæð dugi með tilliti til þessar upplýsingar sem ég var með áðan og kom fram í minnisblaði golfklúbbsins. Mín skoðun er svo að við þurfum að hugsa þetta lengra fram í tíma. Við þurfum öll að leggja árar í bát og hjálpa golfklúbbnum út úr þessum vandræðum. Minnihluti og meirihluti. Til þess að leysa vanda golfklúbbsins legg ég til að leita verði til samráði hagsmunaaðila og skipa verði nefnd sem á fulltrúi meirihluta og minnihluta ásamt bæjarstjórn. Þar verður mótað tillögur sem leysa vanda golfklúbbsins til lengri tíma. Eða ekki, ef svo er niðurstaða. Tillagan hljóðar svo með leyfi forseta. Bæjarstjórn samþykkir að skipa nefnd sem skipuð er fulltrúi meirihluta og minnihluta bæjarstjórnar ásamt bæjarstjóra og mun ná samkomulagi hagsmunaaðilum og aðkomu bæjarins að frekari fjármögnun íþróttamiðstöðvar Hlíðavöll sem lagt verður fyrir bæjarráð. Forsenda samkomulagsins er að aðkoma lánardrottna og fjárhagslegri endurskipulagningu þess. Auk þess verður óháðum aðila að fara að kanna leiðir til að lækka rekstrarkostnað félagsins sem kynnt að vera fyrir nefnd. Takk fyrir. Já, við höldum áfram með það er Sveinn Óskar Sigurðsson sem talar hálfum Miðflokksins. Andri Bríkisson talaði hálfum Viðreisnar. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Takk fyrir, forseti. Ég hlustaði á þessu tillögu og ég hef nú áhuga á því að skoða hana að liti betur. Það er hérna ágætt fólk hérna í salnum frá golfklúbbi Mosfellsbæjar í heimsókn hjá okkur í bæjarins. Ungt og eldra fólk. 80 innan við það og ungu fólki er í golfklúbbi Mosfellsbæjar.
Hvað skilaboð ætlum við að senda til þessu unga fólks? Við erum að senda skilaboðið að við ætlum að líða það að forsvarsmenn klúbba fari fram úr áætlun. Eru það skilaboðin sem við ætlum að senda ungu fólk í dag að áætlanir eigi ekki að standa? Eru það skilaboð sem við ætlum að senda fólki í félagsstarfi að það sé í lagi þó að það sé ítrekkað í samningi við Mosfellsbæ að það skuli ekki greiða styrki nema fjármögnun liggi fyrir að það sé samt greiður styrki. Er það í lagi? Er það réttu skilaboðin til okkar að það sé bara í lagi að ráðstafa núna 200 milljónum hugsanlega til félagskapar sem hefur klúðrað sínu rekstri? Er það réttu skilaboðin sem við sendum út á við að þegar Skálatún sem er fyrir þroskahamlaða í bænum er með kröfu inn á bænum sem er deilt rúma 200 milljónir að það sé ekki skoðað í ljósi þess sem undanfarið hefur verið rætt varðandi Skálatún. Skólarnir eru lögbundin starfsemi. Það er kennt grunnnám til að tryggja það að börn geti komist upp úr fátækt í bjargálmir. Grundvallaratriði í þessu og hluti af sjálfstæðisbaráttu þjóðarinnar var að fá hérna háskóla. Og í hverja skólasetningu í háskólanum nánast því og hver skólaslit í háskólanum er fjallað einmitt það hvernig við brugðumst við því að reyna að fá fólki okkar heim staðið að senda til Danmerkur í nám. Grunnskólakerfið er hluti af þessu og það er skylda bæjarfulltrúa að styðja við þann hluta. Við getum haldið lengi áfram. Hver er forgangsatriðin í málinu? Þórólfur Þorlindsson fjallaði mikið íþróttir og forvarnir í tengslum við íþróttir. Mjög mikilvægt mál. Ég styð það. En ég vil jafnframt benda fulltrúum félagasamtaka og klúbba sem er ekki lögbundið hlutverk samfélags eins og Mosfellsbæjar að það eru til aðri klúbbar sem eru sjálfbærir. Ég var sjálfur aðili að klúbb hérna við Strandavöll í Rangárvallasýslu og spilaði þar golf. Eini styrkurinn frá upphafi sem sá klúbbur hefur fengið er 500.000 og hann er skuldlaus. Hann fékk land, hann á 2 skála, gamla skálan og nýja skálan sem er gamli Strandahúsið. Hvers vegna gengur þetta ekki hjá klúbbum eins og í Garðabæ og Mosfellsbæ? Við vitum það í Garðabæ og þessum sameiginlega klúbbi þarna við Garðabæ, það var mjög dýrt og þurfti að setja mikið af pening frá skattgreiðendum þar. En Garðabær og þessi sveitarfélög sem stóðu þeim velli og þeirra uppbyggingu eru mjög sterkari fjárhagslega en Mosfellsbær. Ég bara setja þetta í samhengi við það sem við stöndum frammi fyrir. Og því spyr ég líka, hvað með stjórnina sem hefur tekið þessa ákvörðun hingað til, bæði í bæjarstjórninni og hjá stjórn klúbbsins? Hvaða ábyrgð er á herðum þessara aðila? Venjulega, í venjulegu fyrirtæki, væri búið að losa þessu við slíka stjórnum. En í stjórnmálum, þá eru ákveðnir hagsmunaaðilar sem koma að verki og styðja mennina sem eru að hjálpa við að brenna peninga. Ég spyr, hvernig er klúbburinn ekki, eins og golfklúbbur Mosfellsbæjar, búinn að skipta stjórn eftir þetta klúður? Það verður búið að gera það í venjulegu fyrirtæki. Þetta skiptir máli. Stjórnmálamenn standa frammi fyrir fólki hérna sem eru með fjölföllum börn. Það er hvergi húsnæði fyrir ungt fólk með fjölföllum í bænum sérhannað fyrir það sem að það er þó ekki innan eldra fólk. Slíkir einstaklingar þurfa að vera innan eldra fólk sem er yngri 65 ára. Er þetta rétta samfélag? Við vitum það jafnframt og hefur verið að inna eftir upplýsingum. Þess vegna vil ég ekki mikið tjá mig stöðuna fyrir að allar upplýsingar liggja fyrir. Ég vil frekar tala svona almennt málið til að varpa frá þessu hugmyndafræði að það verður að fara vel með féð.
Og síðan skil ég ekki í því, ég fór fyrir kosningar að Kletti til að skoða aðstöðu. Þá skildi ég bara ekkert í því þessum fjölda starfsmanna. Ég bara botnaði ekkert í því. Og ég botnaði heldur ekkert í hversna fyrir neðri hæðin var ekki klár. Þetta veitingastæðin var klár. Hver forgangsröðin? Voru ekki börnin? Aðstæðan til æfinga? En hversna var það að byggja veitingahús? Í samkeppni við veitingahúsin hér. Hver forgangsröðin? Ég get jafnframt sagt það. Ég hef sendt börnin mín í golf hjá golfklúbbnum í Mosfellsbæ. Og ég er mjög hrifinn af golfi og spila golf þegar þannig leikur á. En ég er ekki fastur í klúbb. Ég segi við alla hlutaðeigandi að þetta er ákveðin ábyrgð að fara með fé. Ég segi jafnframt í þessu efni að mér finnst sumir hafa farið fram úr sér hérna í bæjarstjórn varðandi þetta mál. Greitt peninga. Þá ættu að skoða hvort að það hefði verið meðan heimildar. Vegna þess að það er svo mikli hagsmunir fyrir kosningastundum. Og ég skoðaði þarna aðstöðuna. Það vantar ekki að allur aðbúnaður og aðstaða er með fullt af tækifæri. En þá skil ég ekki hversum þessi tækifæri hafi ekki verið nýtt. Núna bara helgina fór ég í Norðurland og ræddi við aðila sem byggðu golfklubbinn á Akureyri. Hversum stendur hann vel? Það er engin 18 holu völlur í næsta nágrenni. Það er 18 til 20.000 manns sem þeir eru með í sínu markaðsvæði. Svo spurði ég það að allar vélarnar eru úr sér gengnar hjá golfklúbbi Mosfellsbæ. Þá kemur upp á daginn að hér er verið að nota þessar sláttuvélar til að slá allar eyjar og annað slíkt hjá bæinn. Þá segir sá sem ég talaði við, sem er slegið hjá Akureyrarbæ í áratugi, þessar sláttuvélar má alls ekki nota nema fótboltavelli og golfvelli. Það er ekki þá skrítið að þessar vélar slitna meira hjá golfklúbbnum með því að nota þessar viðkvæmu vélar á aðra staði þar sem að það tætast í sundur innan grjót og annað slíkt þegar verið að slá. Það eru svona hlutir, heildarmyndin og reksturinn, yfirbyggingin sem gerir það verkum að unga fólkið sér fram á hugsanlega gjald frá klúbbsins sem það er í. Það er óráðsía. Það er rangur rekstur. Það er óviðandi fyrirgreiðslur. Ég segi bara, það er svona staðar sem við þurfum einmitt öll, alveg sama þó þú sért í klúbbi eða ekki í klúbbi, að hugsa, ef að ég tek pening hérna á bænum, þá er minna til skiptana við aðra. Það er bara saman. Þess vegna segi ég, það hefði verið meiri myndabragð á því. Í staðinn fyrir að stjórn golfklúbbsins hafi komið hérna daginn, þá hefði klúbburinn verið búinn að skipta stjórn áður. Það verið komið ný stjórn. Það gengur ekki með fullri virðingu fyrir fólkinu sem það situr og búinn að taka alla þessar ákvarðanir að það sé ekki einhver ábyrgð af hálfu klúbbsins, gagnvart kjósendum og skattgreiðendum. Þegar þú ert í húsfélagi og það þarf að gera við fasteignina, taka þakið í gegn, þá er stundum ekki til í framkvæmdastjóri. Hvað er þá gert þegar þú fara að taka lán í banka? Það þurfa allir í húsinu, eigendurnir, að skrifa undir sjálfskuldarábyrgð og yfirdrátt eða lán. Allir. Og í ykkar klúbbi, þessum ávið, í þessum klúbbi, erum 1100 félagar. Og ég segi, einhvern tíma kemur að því að fólk þarf að feysa þetta eða horfast í augu við þetta sem er að ræða. Það er ekkert auðvelt fyrir framkvæmdastjóra sveitarfélags að koma að svona máli aftur og aftur. Ég skil það vel, að það er erfitt. Og það er enn erfiðara að reyna að útskýra fyrir öllum hinum sem stunda ekki íþróttinu
Og það er líka vont fyrir þá sem stunda íþróttana þurfa að biðja þetta. Og þess vegna það fólk sem að leggja áherslu á þetta varðandi fjármagn, að segja, býtu, hvað fór úrskeiðis? Þess vegna mun ég ekki styðja tillögu Viðreisnar. Ég vil rannsaka þetta mál áður en við hefðum einhverja vinnu við að semja. Hvað gerðist? Því mun ég skilja þetta minnihluta áliti almennt, hvernig sem þetta fer. Og ég segi bara enn og aftur, það eru spurningar sem ósvaraðar. Og ég ekki að segja þetta vegna þess að ég eitthvað nöp við þessa íþrótt, síður en svo. Ég einmitt fylgjandi þessar íþrótt og vil ekki að svona komi upp aftur. Og ég veit að fólki sem þarna að vinna verkið, það vill það ekki heldur. Við erum bara einfaldlega með þannig vinnubrögð að reyna að leita leiða að finna hvað gerðist það. Og það ekki eðlilegt. Við erum að gera hlé á meðan formaður fræðslunefndar sé með veitingar. Nei, heldum áfram undir. Já. Heldum áfram undir. En ég ætla einfaldlega að segja það að við verðum að gera okkur grein fyrir því að það sé mikilvægt að fara vel með fjármuni skattgreiðenda. Og því og þess vegna á að rannsaka þetta og í kjölinn, nákvæmlega eins og ætti að hafa gerð mörg mál annars staðar í öðrum sveitarfélögum sem hafa verið í umræðu og finna botninn á því hvað gerðist. Já, næstur á mælendaskrá er Haraldur Sverrisson, Sjálfstæðisflokki, sem að nefni nú flokkana hérna. Hver er Haraldur? Takk formaður. Þá að bregðast aðeins við því sem hér hefur verið sagt. Það var reyndar, það fannst nú að vera svolítið blæbrigða munur af sem tveimur ræðum. Já, annars vegar bæjarfulltrúa Viðreisnar og hins vegar bæjarfulltrúa Miðflokksins. Það var líka blæbrigða munur á ræðum bæjarfulltrúa Viðreisnar sem mætir á þennan bæjarstjórnarfund og hann sem mætti á síðasta bæjarstjórnarfund. Tek það fram að það var ekki sami aðilinn. Varamaður var þá og það sú ræða sem, eða þær ræður sem þá sem satt fundið fyrir Viðreisn þá voru nú ekki alveg, fannst mér í þessum sáttatón sem að mér fannst Viðreisnar bæjarfulltrúa Viðreisnar tala núna. En hérna kannski bara aðeins málefni almennt og málefni golfklúbbs Mosfellsbæjar. Þau hafa töluvert oft verið hér á dagskrá í þessum sal og fleiri og eldri sölum bæjarstjórnar hér í þessu sveitarfélagi. Ég hugsa að það hefði verið rætt meira málefni þess ágæta félags fyrir þess golfklubbsins Kjalar heldur fjárhagsáætlun Mosfellsbæjar. Þegar maður tekur saman ræðutíma fólks hér í þessum stól úr bæjarstjórn. Og ég veit ekki alveg hvort að ég finnist það gott eða slæmt. Vegna þess að þeir fjármunir sem að bæjarfélag hefur sett í þetta ágæta félag eru ekki minnst í stærðargráðulega í samhengi við það sem menn hafa talað hér í ræðustólum og til samanburðar við fjárhagsáætlun Mosfellsbæjar. En það er nú önnur saga. Bæjarfulltrúi Miðflokksins talar um það að það þurfi að rannsaka eitthvað og það sé stjórnin eigi að víkja og svo framvegis og framvegis. Ég veit svo sem ekki hvað á að rannsaka. Kapa Center búinn að fara tvígangi gegnum fjárhagsmál golfklúbbsins, búinn að komist að ákveðinni niðurstöðu og komið ákveðinni tillögu. Það síðan í tillögu meirihlutans gengið út frá því að það verði haldið áfram að fara í gegnum þessi mál. Það er að það verði rætt við lánardrottna og það verði fenginn óháður aðili til þess að fara yfir rekstur félagsins með það fyrir augum að það sé hugsanlega hægt að ná niður rekstrarkostnaði þess. En það er meðal annars það sem kemur fram í skýrslu Kapa Center að rekstrarkostnaðurinn við rekstur félagsins sé hærri heldur en áætlanir gerður ráð fyrir. Hins vegar eru tekjurnar líka hærri. Vandamálið er það að rekstrarkostnaðurinn er
hærri hækkun rekstrarkostnaðarins er hærri heldur en hækkun teknanna. Og það þarf að nást eitthvað jafnvægi því. Og það kom ágætlega fram hér þegar að bæjarstjórn hitti hér fulltrúa stjórnar bókklúbbsins fyrir hálfum mánuði síðan, að það verið strax byrjað að vinna í því verkefni að ná niður þeim kostnaði. En það þarf að halda því áfram. Og ég held að golfklúbburinn myndi alveg og stjórn hans myndi alveg þiggja aðstoð við það. Og það er alveg komið fram í máli þeirra að öll aðstoð sem þeim veitt í slíkt vel þegin. Og það er raun og veru verkefni okkar því að ég held að meira sé að bæjarfulltrúar Miðflokksins virtist nú vera sammála á því að þetta verið nauðsynlega og góð starfsemi í bæjarfélaginu. Og þess vegna ber okkur nú kannski svolítið skylda hér við þetta borð að leysa það. En ég vildi líka aðeins koma inn á það og það kom nú svolítið skýrt fram hérna síðasta bæjarstjórnarfundi og svona í að því hérna áðan líka að það var eitthvað varðandi stjórnsýslu bæjarins, hvað varðar það að greiða golfklúbbnum út fé sem að samkvæmt samningi á að gera. Og það var sérstök bókun frá Miðflokknum, tvisvar reyndar, bókun báðum pundum sama bókunin sem fjallar það að bæjarstjóri hafi hugsanlega jafnvel brotið af sér með því að hafa greitt út án heimildar fyrsta styrk í þessu tiltekna viðaukasamningi sem var getið hér áðan, þessar 60 milljónir. Og ég bara, eins og hér á síðasta bæjarstjórnarfundi vil mótmæla því og það er náttúrulega bara á ekki nein rök að styðjast. Bara því til áréttingar að þá var lagt fram á 150. fundi bæjarráðs sem reyndar var 22. maí, rétt fyrir kosningar 2018, tryggingabréf frá golfklúbbi Mosfellsbæjar. Og það tekið fyrir og það er orðað þannig: leitað eftir heimild til handa bæjarstjóra til að undirrita tryggingabréf heimild golfklúbbs Mosfellsbæjar til að veðsetningar áhaldageymslu og íþróttamiðstöðvar. Viðaukasamningur sem undirritaður var við golfklúbbinn 27. mars 2018 fól í sér að golfklúbburinn skyldi endurfjármagna óhagstæðar skammtímaskuldir og er veðsetningin tilkomin í tengslu við þá endurfjármagn. Og samþykktin er svona, samþykkt með 3 atkvæðum, mótatkvæðalaust í bæjarráði, að heimila bæjarstjóra að undirrita tryggingabréf varðar endurfjármögnun lána golfklúbbs Mosfellsbæjar. Kannski hefur lánveitandi klúbbsins, Landsbankinn, ákveðið að ganga ráðst tryggingabréfi viku fyrir kosningar og einhverjum tilteknum ástæðum. Ég veit það ekki. En bara svo að það sé sagt hér í heyrendarhljóði að þetta kemur kosningum náttúrulega sjálfsögðu ekkert við. Þarna er verið að framkvæma gjörning sem að þegar að búið að ákveða að gera í bæjarráði og bæjarstjórn. Síðan á síðasta bæjarráðsfundi þá lögðu bæjarfulltrúar Viðreisnar og Miðflokks saman. Það var samhljómur þá miðflokkanna og það sé ekki alveg kannski núna, virðist mér, fram tillögum það að leita verið að bæjarstjóri falið að leita lögfræðiálits á því hvort að heimilt sé að greiða næstu greiðslu samning sem er á greiðast núna í mars út. Stuttum alveg til hann svona. Hún var felld með 2 atkvæðum gegn 1. Ástæðan fyrir því að hún var felld er sú að það er okkar mati ekki lögfræðileg spurning það hvort að þessi greiðsla eigi að fara fram. Hún er pólitísk. Það má alveg færa rök fyrir því miðað við niðurstöður Capacent að það hafi verið flaggað ákveðum varnaðarorðum gagnvart fjárhag golfklúbbsins og fjármögnun sem var skilgreint talað í tengslum við viðaukasamning. Og hún var ekki næg til þess að
klára þetta tiltekna mál. Það hins vegar verið þannig og það liggur fyrir og lág fyrir og liggur fyrir og er endanlega staðfestanlega þegar þetta mál verður afgreitt úr bæjarstjórninu og eftir að það er vilji meirihluta bæjarstjórnar til þess að koma að þessu verkefni og leysa það. Til að mynda að fara eftir þeim tillögum sem að ráðgjafi Capacent lagði til í varðandi lausn málsins. Það að greiða ekki út þessa greiðslu og vísa til þess að ákvæði fyrirvarin viðunandi fjármögnun væri ekki uppfyllt, er náttúrulega að setja þetta mál endanlega á annan enda. Það er því það að svo ákvörðun eins og vilji sem lá fyrir að koma að þessu tiltekna máli hefði verið dýrari, erfiðari, bæði fyrir golfklúbbinn, bæjarfélög og borgarann. Vegna þess að það er til að mynda væntanlega þannig að þetta 255 milljón króna lán sem Landsbankinn veitti golfklúbbnum til 25 ára með 4,9% vöxtum hefði gjaldfest. Og þá hefði verið endanlega illa fyrir þessum ágæta félagi komið. Og bærinn ætla sér að fara í það að leysa málið, koma með lausnir á því, þá byrjar hann ekki á því að gera málið óleysanlegt og fer svo í að leysa. Það er ekki góð pólitík og ekki góð meðferð á almannafé. En það má alveg færa rök fyrir því að þessi flöggur sem kom fram í skýrslu Capacent gæti virkað þetta ákvæði. En það þáttu líka að vera alveg á hreinu að stjórnmálamenn hér við þetta borð séu þá tilbúin til að setja málið í þann farveg sem það hefði þýtt. En það er algjör út úr kortinu að segja og ég vísa því á bug, að sú greiðsla sem átti sér stað í maí á síðasta ári sé eitthvað í andstöðu við þennan samning eða án heimildar. Ég vísa því algjörlega á bug. Það kom hérna fram tillaga og mér frá bæjarfulltrúa Viðreisnar. Ég gæti ekki betur skilið á orðum hans að hann teldi að það þyrfti jafnvel að leggja meira fé í lausn málsins heldur en eða með öðrum hætti, heldur en að svona tillaga Capacent gerir ráð fyrir. Og ég heyrði það nú á máli annars bæjarfulltrúa hér svona þegar að stjórn golfklúbbsins kom hér á fund að það væri nú kannski hugsanlega rétt að skoða að ég liggi því samhengi. Það er ánægileg tilbreyting að þegar málefni golfklúbbsins eru hér á dagskrá að það sé svona verið að tala kannski frekari fyrirgreiðslu heldur en að meirihlutinn hafi lagt til. Ég hef ekki upplifað það áður. Og ég fagna því nú bara, maður vilja skoða það með þeim hætti. En ég er algjörlega andsnúinn því og ég mun ekki greiða því atkvæði að setja málið í nefnd. Nefndin sem þetta fjallar er bæjarráð. Það þarf ekki að fara að búa til einhverja aðra nefnd það. Til þess að dreipa málum að dreif og taka nokkra mánuði það, einhverju stjórnmálamenn mæta einhverja fundi og reyni að finna út úr því hvernig fjárhag klúbbsins er háttað. Það er verkefni embættismannanna að fara eftir þeim tillögum sem að bæjarráð þess tilfelli og svo bæjarstjórn sem þarf staðfesta þessa tillögu þá gerir. Og svo getur bæjarráð sem nefnd eða ráð haft skoðanir á því hvernig svo tillaga verður. En tillaga snerist það að bæjarstjóra og bæjarlögmanni eru falið að gera draugasamningi eða samkomulagi við golfklúbbinn aðkomu bæjarfélagsins að lausn þessa fjárhagsvanda og tekið skyldi mið af niðurstöðum og tillögum Capacent í því sambandi. Og ég bara vek athygli á því að tekið skuli mið. Því það er ýmissa spurningum ósvaraði því. Til að mynda það er lagt til að félaginu verið eitt lán. Það þarf að vera alveg á hreinu, alveg á kristaltær hreinu að bærinn megi veita lán. Og hvaða veðan hefur þá fyrir sín lán. Það getur vel verið að það sé hreinlegra að einhverju leyti að leggja fram fé í styrkjaformi heldur í lánaformi. Þetta er eitthvað sem það er að skoða. Og það var verkefnið sem að hugmyndin var að fela þessum ágætu embættismönnum, bæjarstjóra og bæjarlögmanni og þeir leita sér náttúrulega sjálfsögðu aðstúðar hér innan embættismannakerfisins við lúkning á því
að fara í gegnum það verkefni og leggja fram tillögu að því. En það var líka bókað, eða var í þeirri tillögu, talað að það yrði aðrir, bærinn, fleiri en bærinn að koma að því verkefni, það er að sé lánadrottnar golfklúbbsins, sem eru annars vegar Landsbankinn og hins vegar verktakar sem eiga inni hjá félaginu vegna framkvæmda við íþróttamiðstöðina. Og það er alveg í samræmi við það sem gert hefur verið þegar önnur íþróttafélag hafa komið hér og óskað eftir aðstoð bæjarins þegar illa hefur gengið í rekstriðir eins og til að mynda knattspyrnudeildin, hagknallisdeildin, afturöldingar, hestamannafélagið Hörður. Þannig að þetta er ekki fyrsta skipti sem að íþróttafélag hefur komið hér og bankað upp á dyrnar og óskað aðstoðar. En ég man ekki eftir eins mikill umræðu þau mál eins og þetta tiltekna mál, eða mál yfirleitt tiltekin golfklúbbum. Þannig að ég veit ekki hvernig forsetinn metur þessa tillögu, hvort hún gangi lengra en sú tillaga sem liggur hér fyrir fundinum. En ef hún verður borin upp til afgreiðslu, ef hún metur það hún gangi lengra, þá legg ég til að hún verður felld, en sú tillaga sem var lögð fyrir bæjarráð á síðasta fundi verður samþykkt. Og það felur í sér að bæjarráð er nefndin, hinn pólitíska nefnd, fjárhagsráð bæjarins, sem þá tekur ákvarðanir og fjallar um málin. Já, fleiri hafa nú til fannst ekki, hún komið bara 3 hendur á loft. Það var í þessari röð Sveinn Óskar, Anna Sigríður og síðan Stefán Ómar. Og skulum bara ekki þér orðið aftur, Sveinn Óskar, gjörðu svo vel. Frú forseti, ég þakka bæjarstjóra fyrir þennan flutning. Ég vil árétta að ég hef ekki lagt upp með að fara að setja mig inn í það hvert málið á að fara vegna þess að það er ekki búið að svara öllum spurningum. Mér finnst skipta miklu máli að þegar við erum að fara að taka ákvarðanir að það liggi skýrt fyrir hvað á að karpa eða hvað á að skoða og það liggur ekkert allt fyrir. Já, rétt. Ég er hrifinn af starfsemi sem slíkri, en ég vil að það sé farið eftir reglum og fólk sé að sýna aðhald. Við verðum að segja við unga fólki í framtíðinni, við getum ekki endalaust gengið á skattfé, við verðum að verða sjálfbær. Og þegar ég leita til félaga minna sem reka golfklúbba, þá segja þér þetta, við verðum að gera ráð fyrir að geta orðið sjálfbær. Vissulega er þetta eins og bara ungviði sem er að rísa á fætur, við þurfum að hjálpa, en það er líka búið að vera að hjálpa, en þá er ekki alltaf að fara með peningana í nammi bara, skiljið. Við verðum að gæta þessa líka. Og aðhaldið sem þarf að koma hérðan er einmitt til þess að ýta undir að þetta verði hugmyndafræðin hjá yngri kynslóðinni þegar kemur á því að fara að fjármagna. Nú, varðandi tillöguna sem liggur fyrir frá hluta minnihluta, að ég er sammála bæjarstjórnum því. Við eigum ekki að búa til auka flækjustig í þessu. Það er nógu mikið flækjustig fyrir þessu. Og ég segi bara einfaldlega að við eigum að hafa einfaldlega þannig formið á sem en að klára svara spurningunum, raða þeim upp fyrir fram á okkur, þá í bæjarráði og ræða það þar og eftir atvikum hér. En það sem grundvallara atriði í þessu að við öll, það er bæði stjórnmálahliðin og klúbburinn, sjáum þetta var eitthvað sem við ætlum að læra af. Það er ekki til meira ætlast en þetta. Varðandi 100 milljónir, 200 milljónir, 300 milljónir. Þetta er ekki einu sem liggur ekki almennilega fyrir. En ég vil segja samt við bæjarstjóra þetta. Þegar þú ert á teig, þá velur í járnið hvað þú ætlar að reyna að komast langt með kúlum. Þú valdi bara vitlaust járn í upphafi. Og ég vil bara árétta það að kúlan fór ekki einu sinni hálfa leið á því marki sem þú varst að stefna að. Þetta er eins og að byggja brú. Það var gert ráð fyrir hjá Kapasvæðinu að lengdin væri þessi. Og ef þú fær bara fjármagn fyrir brúnni, að helmingin á brúnni, þá stendur þú bara í miðju hafinu og lítur niður. Það var forsenda fyrir því að bærinn greiddi sinn hluta
að sko farvegurinn sko yrði allir brúaður. En bæjarstjórinn virðist vilja það að það sé bara nægilegt að brúa hálfa leið. Það bara virkar ekki þannig í fjármagn. Þegar þú ert að fjármagna einhverja hluti, þá að klára mál. Og það er betra að horfast í augun við það í upphafi að það vantar alltaf 200 milljónir eða 300 milljónir og líta á þetta þannig að hugsanlega er þið ekki lánað í þetta verkefni bara strax í upphafi vegna þess að bankar eru bara að hugsa öðru í sig dag en áður. Ég segi bara þetta. Núna stendur meiri hluti bæjarins fyrir fram á það að vera bara eitthvað staðar á miðju hafi og komast ekki yfir á land hinum megin í þessu máli. Það er ekki að sakast þeim krökkum og þeim fólki sem er að sinna íþrótti að þetta klúður er orðið að veruleika. Það er ekki þessu fólki að sakast við. Það eru embættismenn sem eru hérna í stjórnsýslunni sem eru efsta lagið. Og þá er ég ekki að tala um annað en bæjarstjórn. Og auðvitað pólitíkin sem stendur honum á baki. Þeir kláruðu ekki málið. Og ég vil meina það, stjórn klúbbsins ber líka ábyrgð. Það þýðir ekki að ætla til þess að fljúga hérna út í eitthvað outlet sem að Gucci töskurnar kosta 40.000 stykki og ekki svo fyrir flugmiðanum heim. Það er ekki þannig. Það var bara ekki gert ráð fyrir þessu tali. Það var ekki gert ráð fyrir allri fjármagni. Og svo er annað. Bærinn er að nýta tæki klúbbsins með þeim hætti að þau eyðileggast fyrir. Mér finnst sko allt í lagi að horfa á þetta. Þetta er bara, ég er engin sláttusérfræðingur, en ég bara heyrði í sláttusérfræðingi helgina, það vildi svo til. Og hann sagði bara, ef þú ert með þetta upp á eyjunum, þá bara eyðileggst þetta strax. Það er búið að eyðileggja tæki. Þó bæjarinn borgi fyrir þessa vinnu, þá eyðileggur maður tæki. Ég bara að segja, við verðum bara að hugsa þetta þegar við höfum allt gögn fyrir fram á. Það er ekki tímabært að afgreiða eitt eða neitt hérna og tillögur en eitt þetta mál, fyrir við liggur fyrir öll svörin við þeim spurningum sem fulltrúi Miðflokksins hefur lagt fram og verður tekið fyrir á morgun í bæjarinn. Og þessar spurningar er ekkit annað til þess að bara skilja mál. Ég er stöðugt að vinna í slíkum verkum sem ráðgjafi sjálfur og ég get ekki tekið afstöðu fyrir ég bara liggur fyrir framan í málinu og það gerir það ekki í dag. Og þegar fjármögnun er í gangi að þessu toga og þá verður maður að sjá fyrir endan á þessu og það er það hugmyndafræði sem ég sýnist Capacent hafa lagt upp með. Það þarf þetta til að klára málið. Það fékkst bara helminguna fjármögnunni og þessin er bara búið að brúa málið hálfa leið. Það er ekki okkur að kenna sem eru hér, en það að afgreiða skattfé að því gefnu að það er bara verið að brúa hálfa leið. Það er eins og bara að klára hafnagarðinn án þess að gera höfnin. Þetta er bara sama system. Við þurfum ekki að flækja þetta mikið. En það stendur eftir hér að við verðum að afla upplýsinga, ekki vera að setja þetta í nefnd, það bara flækir þetta, heldur afgreiða þetta á þeim stöðum sem við erum með í kerfinu og fá allar upplýsingar upp á borðið. En það þarf enginn að halda því fram að þó að ég sé með þessi aðhaldar orð, að ég sé ekki andstæðingur golfs á Íslandi. Það er ekki þannig. Ég er með golf og íþróttir. Ég vil golf og íþróttir. En það þarf að fylgja ábyrgð svona framkvæmd. Áttið ykkur á því, þessi klúbbur er með einn besta og fallegasta landi á höfuðborgarsvæðinu. Og þetta er bara tímaspursmál að þetta fær byrjandi vængi. Það gerist ekki ef að menn standi ekki sína pliktir í pólitíkinu og brúa bara hálfa leið. Já, það eru hérna 4 á mælendaskrá og Anna Sigríður Guðnadóttir, bæjarfulltrúi Samfylkingarinnar er næst. Gjörðu svo vel. Takk. Forseti, ágæta bæjarstjórn. Ég er náttúrulega sjálfsagt komið í réttindir sama málinu, mál nr. 1, hérna á Golfklúbbinn.
Ég ætla ekki að standa hér í pontu og rekja sögu Samskiptabæjarins og golfklúbbsins og lánafyrirgreiðslu og þetta málsögu stendur fram fyrir hér. Það er búið að rekja það nokkuð ítarlega og oft í þessari pontu bara þessum fundi. En það er alveg ljóst að fjárhagsleg staða þess íþróttafélags, hún er slæm og félagið stendur frammi fyrir miklum vanda. Og núna höfum við á borðinu tillögu frá ráðgjöfum sem að bærinn fékk til þess að skoða reksturinn og öll svona fjárhagsleg málefni klúbbsins. Og upphæðin sem er verið að ræða núna eru 90 milljónir og það eru þá 80 milljónir í lán og 10 milljón króna styrkur. Sem væri ásættanlegt ef að það væri nóg. En það hefur komið fram í umræðinni, í allskyns umræði hér á okkar vettvangi og það kom fram í máli gjaldkera félagsins á fundi sem var haldið með bæjarfulltrúum að það er nokkuð ljóst að þessi upphæð sem er verið að tala um núna, hún dugi ekki. Og þannig að það er kannski ekkert ólíklegt að stjórn klúbbsins verða að leita á náðir bæjarsjóðs aftur til að komast alveg fyrir vind. Það er að segja að þetta sé ekki síðasta skipti, heldur verði félagið að koma aftur og til þess að klára þetta mál. Rekstur íþróttafélags er náttúrulega mikilvægur í hverju bæjarfélagi, sama hvers konar íþróttir er verið að stunda. Og það er líka og ekki síður mjög mikilvægt að það ríki sem er sátt starfsemina og þá fjárhagslega aðkomu bæjarsjóðs að rekstri þessara félaga hverju sinni. Hvort sem er að ræða rekstur golfklúbbs eða fótboltadeildar eða handboltadeildar eða hestamannafélags. Þess vegna tel ég að það sé til bóta fyrir úrlausn málsins og fyrir golfklúbbinn sem almennt íþróttafélagi sem bæ að meirihluti og minnihluti bæjarfulltrúa í bæjarstjórn Mosfellsbæjar leggja saman yfir þetta mál til þess að finna farsælustu lausnina fyrir golfklúbbinn og fyrir bæjarsjóð. Þess að við erum náttúrulega alltaf fyrst og fremst, við erum náttúrulega gæslumenn almannafjár og okkur ber að sýna fyrstu aðgæslu við meðferð hans. En bara í anda þess að reyna að leysa málið á eins farsælan hátt og eins mikið sátt og mögulegt er, að þá tel ég skynsamlegt að það sé búin til þessi vettvangur þar sem minnihlutinn hefði fulltrúa við borðið. Og ég vil taka það fram, þess að hér kom fram í máli framkvæmdastjóra bæjarstjórans, að hann óttaðist að þessi vinna myndi taka mánuði. Það held ég að sé óþarfa ótti. Ég lít svo á ef við förum svona leið, þá erum við að tala um einhvers konar átaksverkefni, þá þarf að einhenda sér í vinnuna, en hún verður unnin í sátt, þannig skil ég þetta þó ég hafi ekki samið þessa tillögu þannig séð og þess vegna mun ég styðja þessa tillögu Viðreisnar. Það kom fram í máli bæjarstjórans að golfklúbburinn sé langt í frá eina íþróttafélagi sem hafi hlotið fjárhagslega fyrirgreiðslu úr bæjarsjóði, það er að segja af skattpeningum íbúanna og það er alveg rétt og við vitum það öll að þetta gerist kannski ekki reglulega en þetta hefur gerst nokkuð oft og bæjarstjórinn nefndi handknattspyrnudeildina sem báða tilheyra ungmennafélaginu Aftureldingu og bæjarstjórinn nefndi hestamannafélagi og ég held að sé væri bara til bóta fyrir alla þessu umræðu að það væri sett upp á borði hverju sú fyrirgreiðsla fólst, hversu miklar fjárhæðir við erum að tala þar bara til þess að við séum að sitjum öllu saman borð hvað varðar upplýsingar og ég mun senda inn upplýsingabeiðni inn í bæjarkerfi þar sem með óskum að það veri tekin saman svo lánafyrirgreiðsla sem handknattspyrnudeild Aftureldingar, knattspyrnudeild Aftureldingar og hestamannafélagi hafa hlotið frá bænum. Takk. Næstu talar Stefán Ómar Jónsson frá L-lista Vina Mosfellsbæjar, gjörðu svo vel saman. Forseti, bæjarfulltrúar og ágætu gestir. Þetta er búið að vera á dagskrá okkar í smá tíma, þetta málefni golfklúbbsins.
og það er alveg ljóst að við þurfum að finna á þessu, við þurfum að finna lausn sem að ríki sem mest sátt ekki bara við þetta borð og ekki bara gagnvart akkurat golfklúbbnum, heldur gagnvart samfélaginu. Vegna þess að þetta í mínum huga er þetta bara stórt samfélagsmál og ég rakti það ágætlega á síðasta bæjarstjórnarfundi, mína svona megin afstöðu í því efni og þeir sem voru á upplýsingafundinum með fulltrúum golfklúbbsins deginum á undan, að mig minnir að það hafi verið sama dag, að þeir heyrðu hvernig ég talaði þetta. Þannig að sko, ég sagði þá strax og ég spurði fulltrúa GM sem voru á þessum upplýsingafundi með okkur, hvert að þessar 90 milljónir væri nóg og svarið var eiginlega bara, stutta útgáfan var bara nei, það í raun og veru ekki nóg. Og það var, ég man gjörla eftir einum stjórnarmanninum sem orðaði þetta einhvern veginn þannig að það má ekkert út að bera. Ef bregst eitthvað, leiðilegt sumar, eitthvað gerist, bilað tæki eða eitthvað, þá vorum við eiginlega strax í varnarstöðu. Ég minni að hann hafi orðað þetta einhvern veginn svona. Þannig að fyrir mér, og ég leyndi því ekkert og ætla ekki að leyna því hér, að ég svona svolítið þarna megin. Ég held að við þurfum núna frekar heldur en að gera eitthvað sem kannski ekki alveg ígrundað og eitthvað sem heldur í að fara skoða þetta og jafnvel ég held að við þurfum að fara lengra. Ég verð bara að fá að segja það. Það er bara þannig. Og þeir fulltrúar sem hér voru frá GM á sínum tíma, þeir voru auðmjúkir, þeir komu ekki hér með frekigangi eða látum, ekki frekar en fulltrúar ungmennafélagsins árið þegar þeir komu, knattspyrnudeildarinnar, þeir komu líka auðmjúkir og lýstu vandanum og það var á þá hlustað og það er okkar hlutverk núna. Við þurfum, það er búið að lýsa fyrir okkur vandanum, það er búið að gera ágæta samantekt af hálfu Capacent og við þurfum að hlusta og við þurfum að finna lausnina við þetta borð. En eins og ég sagði áðan, lausnin þarf að vera aðgengileg, hún þarf að vera í nokkurs konar samfélagssátt. Ég hef ekki sagt áður en ég velti fyrir mér og ég ætla að velta því fyrir mér úr þessari pontu núna að við erum að láta bæjarfélagið í gegnum árin að láta gríðarlega peninga í uppbyggingu á íþróttastarfi í bænum sem betur fer kannski og í flestum tilfellum held ég og öllum tilfellum þá er það vel. Ég ekki með tölurnar alveg en ég get filosófarið og sagt að hver uppbyggingin á Varmársvæðinu. Ef að gefa okkur sé 5 milljarðar, allt í lagi, og við erum búin að láta einhverja rúma 100 milljónir í þessa íþróttamiðstöð Klett. Ef við setjum 500 milljónir í hana og ef ég tek þá iðkendafjöldan, við erum að horfa á iðkendafjölda sem er 16 til 18 ára og yngri. Við erum ekki að horfa á þá sem eldri eru, sem koma við í þessum mannvirkjum. Nú þá eru bara niðurstöðurnar þær á bak við hvern iðkenda í golfinu eru þá 2 milljónir en 3,8 í íþróttasvæðinu Varmá. Bara svona til þess að henda einhverju fram. En ég tek það fram að þetta eru tölur sem ég hef ekki nákvæmlega reiknað. Ég nú bara svona stillusu, en ég samt ekki frá því að þetta gæti verið kannski eitthvað í þessum hlutföllum. Þannig að við verðum að horfa á þessi mál frá mörgum sjónarhornum. Það ekki hægt að hafa bara eitt sjónarhorn og halda sig við það. Þannig að ég segi bara, það liggur á að ganga til verksins. Og ég segi bara að það er rétt að láta, það kom fram í máli framkvæmdastjórans áðan, að vera ekki að tefja með einhverjum málalýsingum hvort að einhverjir peningar hefðu verið greiddir út á gráu svæði eða eitthvað. Látum það bara bíða, leysum þetta fyrst, við getum alltaf farið í hitt eftir á. Enda afturkölluðu ekki væntanlega þessar 60 milljónir, það er búið að afhenda hvort þið er og það er búið að nota þér, meira að segja líka, þannig að það er ekki séns að ná í þær. Það er ekki búið að afhenda þér? 60 milljónir í fyrra? Nei.
Fjórum ára. Ja, að hluta til, já, fyrirgefðu. Og þannig ég segi bara látum það bíða, að takast á það. Snúum okkur og einbeitum okkur á þessari lausn sem liggur fyrir framan okkur núna. Það kom líka fram hjá fulltrúum GM á þessum umrædda fundi daginn. Mjög svona bara auðmjúkt en samt ákveðið að það hefur verið gripið til aðgerða nú þegar. Það er búið að fækka fólki, það er búið að grípa inn í reksturinn og verið að rýna hann og það er bara vel. Og það, sem sagt, þær upplýsingar eða sýnin sem ég hef á þetta þannig að það var farið af stað í uppbygginguna og hún var sem sagt gerð af miklum krafti og það þurfti að koma húsinu, það þurfti að opna húsið, það var ögur stund þarna 2017 sumarið og það varð að setja í gang og þá varð ofan á þetta sem hefur verið rætt hér með veitingasölu og annað slíkt. Ég get almennt alveg tekið undir það. Ég held að íþróttafélögin ekki vera að standa í umfangsmikilli veitingasölu en það varð þarna og það varð að ráði að gera þetta með þessum hætti og við, sem sagt, það verður ekki bakkað út úr því en það má skoða það. Ég alveg tilbúin í að skoða það. Reyndar hef ég upplýsingar núna. Ég fór í heimsókn síðastliðnu helgi. Ég kynnti mér þetta bara mjög mikið vegna þess að ég var svolítið þeirrar skoðunar að það ætti alls ekkert GM ætti alls ekkert að vera að vassast í þessu. Ég bara játa það í punktinu núna. Ég fekk ný sjónarhorn. Ég ætla ekki að reifa þau en ég vil reifa þau í ef tillaga Viðreisnar sem ég ætla að styðja og ég ætla að styðja það vegna þess að ég held að tefji ekki tímann. Við búum við það að við erum með pólitískan bæjarstjóra og það er ákveðin bara svona tortryggni sem ríkir og mér finnst miklu betra að við einhendum og við erum í raun og veru byrjuð á því. Við byrjuðum á því, fulltrúar GM komu á upplýsinga og samráðsfund. Höldum því striki bara áfram og klárum þetta. En ég held líka að það styttist verulega í þann tíma sem golfklúbburinn hefur til þess að móttaka einhverja björgunarlínu. Forseti, ég læt þetta duga að sinni. Takk. Já, Ásgeir Sveinsson mættur næstur. Talar að hálfu Sjálfstæðisflokksins. Gjörðu svo vel. Takk fyrir það. Forseti, bæjarfulltrúar, ég kem upp undir sama lið, uppbygging íþróttamiðstöðvarinnar Kletts, Hólsskólann, Mosfellsbæ. Mér langar til þess að segja örfá orð varðandi þetta mál. Það er margt búið að koma fram í þessu máli og það er búið að ræða það mjög mikið. Ég vil byrja á að mótmæla því og ég er ósammála því þeirri skoðun bæjarfulltrúa M-listans, Sveins Óskars, það að stjórn golfklúbbsins ætti að vera búin að segja af sér og ætti að vera búin að skipta stjórn og vera búin að fá nýja stjórn. Ég er algjörlega ósammála því. Ég tek ofan fyrir því fólki sem situr í stjórn golfklúbbsins vegna þess að í fyrsta lagi að þá eru þau búin í nokkuð langan tíma núna að vinna að þessum málefnum í því að reyna að koma þessu í eins góða ferla og hægt er. Þau létu vita fyrir allnokkur löngu síðan að þessi vandræði væru stæði fyrir dyrum en það er ekki hægt að bregðast við því á einni viku eða eitthvað slíkt. Bærinn, ef hann ætlaði að koma að málinu enn frekar, þá þurftum við að fá upplýsingar það hver væri raunveruleg staða, hvað væri mögulega hægt að gera og svo framvegis. Í millitíðinni að þá veit ég til þess að stjórnin barðist með kjaft og klóm til þess að skera niður kostnað, til þess að bregðast við og annað þar fram eftir götunum. Þannig að ég er algjörlega ósammála því að þessi stjórn hefði átt að fara í burtu og segja af sér. Þannig að það hefði bara verið heigulsháttur. Ég tek ofan fyrir þeim að berjast í þessu og þau vonandi uppskera árangur erfiðisins þegar að við náum að koma golfklúbbnum fyrir vind eins og ein tillaga liggur hér fyrir að bærinn komi að þessu. Þannig að ég veit heldur ekki hverjir hefur slegist að koma í stjórn golfklúbbsins á þessum tímapunkti með hvernig staðan er.
Síðan langar mig að segja varðandi feril málsins og hvar þetta er statt. Að sjálfsögðu þarf að ræða þetta mál vel og vandlega hérna í stjórnsýslunni. Við þurfum að gæta að skattfé borgaranna, en það er búið að kalla eftir mjög miklum upplýsingum. Við fengum Capacent til þess að taka út málið, til þess að vera með allar upplýsingar upp á borðinu, þannig að við getum tekið faglegar og yfirvegaðar ákvarðanir hvert verður næsta skref. Það var ekki látið duga, það var haldinn fundur þar sem að þessi títtnefnda stjórn golfklúbbsins kom og við fengum að heyra þeirra hlið mála sem að var mjög gott. Ég var reyndar staddur erlendis og svo gat ekki verið á þeim fundi, en skildist að það hafi verið mjög gott innlegg inn í málið. Við fengum svo auðvitað kynninguna frá Capacent, síðan er búið að ræða málið í bæjarráði. Þar var tekin svo ákvörðun það að fela bæjarstjóra og lögmanni bæjarins að í næsta skref í málinu sem væri það að kanna hvort að þessi tillaga eða tillögur, það er þetta 3 tillögur sem Capacent kemur, hvort að það veri raunhæfar og hver það veri best, og það er þá helst að hallast að þessari lána fyrirgreiðslu til handa golfklúbbsins. Það sem að gerist í því er það að það verður sest niður, sem að mér finnst vera lykilatriði í málinu, það verður sest niður með lánadrottnum eins og kemur fram í bókun bæjarráðs, þar sem að þeir þurfa að koma líka að þessu. Það eru gríðarlegir hagsmunir fyrir lánadrottna golfklúbbsins að það verði brugðist við, vegna þess að þeir eiga náttúrulega auðvitað mjög mikið undir, og við megum ekki gefa okkur það áður en að þeir samningar hafa farið fram, að það verði ekki árangur af þeim samningum sem að geta gert það að verkum að golfklúbburinn þarf ekki að koma aftur eins og er búið að fullyrða hér, að það sé nánast öruggt, og menn séu bara með það á tilfinningunni, að það sé öruggt að golfklúbburinn þarf að koma aftur og biðja um frekari fyrirgreiðslu. Við megum ekki gefa okkur það meðan við erum ekki búin að sjá hvaða möguleikar er í stöðunni með lánadrottnum að ná lendingu sem að menn hafa trú á að geti dugað golfklúbbnum. Þannig að við skulum ekki gefa okkur það áður en að samningar hafa farið fram. Og það er þannig að bæjarráð hefur falið bæjarstjóra og bæjarlögmanni og þá embættismönnum sem þeir munu taka með sér í það að fara í málið, en þar með er ekki þar með sagt að það sé búið að afgreiða málið, það er ekki búið að taka hana ákvörðun. Við komum aftur að málinu, bæjarfulltrúar og bæjarráðsmenn, vegna þess að málið kemur aftur fyrir bæjarráð þegar það er komin einhver rammi af mögulegum samningi ef að hann næst, og þá fáum við þetta til umfjöllunar og síðan aftur inn í bæjarstjórn. Þannig að það er verið að tala um það að það sé tortryggilegt að bæjarstjóri, að hafa þessi pólitískur framkvæmdastjóri, að þessi getur verið tortryggilegt. Ég bara blæs á það. Ég bara blæs á það. Vegna þess að bæjarstjóri er mjög vanur samningamaður og ég treysti honum og embættismönnum fyllilega til þess að taka þetta næsta skref sem við síðan þurfum að fjalla um og taka ákvörðun ef að samningar nást. En ég vil benda á það aftur að það er lykilatriði að lánadrottnir komi að þessu og við skulum ekki gefa okkur það að það verði ekki árangur af þeim samningum sem að allir geti séð fyrir sér að geti verið á vondri íslensku win-win situation fyrir alla. Takk fyrir. Já. Kolbrún Þorsteinsdóttir, næsta mannaskrá. Bæjarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins, gjörðu svo vel, Kolbrún. Takk, já, forseti, kem hér upp undir sama máli og búið að fjalla hér í rúman klukkutíma. Þetta er náttúrulega, já, ég endurtek það sem bæjarstjóri sagði áðan, ég held að sé fá mál sem hafa verið rætt jafn ítarlega og fjármál golfklúbbs Mosfellsbæjar. Ég vil nú byrja á því að segja og ég tek undir orð Ásgeirs Sveinssonar sem talaði hér áðan það að ég beri einnig fullt traust til stjórnar golfklúbbsins og þeirra sjálfboðaliða sem hafa staðið þar vaktina nótt og dag undanfarna mánuði með miklar áhyggjur. Mörg okkar hér sem setjum við þetta borð, við höfum öll setið, mörg okkar setið í sömu sporum í alls konar klúbbum og störfum og haft jafnvel áhyggjur af því að
þau tómstundafélög sem við höfum komið að hafa ekki átt fyrir launum næstu mánaðamót af því að rekstur hefur oft verið erfiður og hann er það oft í tómstundafélögum. Ég hef fullan skilning á þessu máli. Mér finnst, ég veit það líka að þessi golfklúbbur hefur ekki fengið jafn mikið fé úr bæjarsjóði og aðrir golfklúbbar af þessari stærð. Ég veit líka að þær lóðir sem losnuðu síðan við Sóluhöfða eru þær lóðir sem við náttúrulega sem bæjarfélag horfum til. Varðandi þegar svo sala fer fram að þá eru þar að ræða lóðir sem að verða dýrar og bæjarsjóður mun þá fá á sjálfsögðu ágáfuna þeirri sölu. Ég ætla ekki að standa hér og þykjast vera með einhverjar umvandanir fyrir fólki eða börnum eða koma inn einhverju samviskubiti það hvernig hlutirnir eiga að vera. Þetta er lýðheilsumál, það er sómi að þessum golfklúbbi. Golfklúbburinn á í rekstrarvanda. Við erum hér til að leysa hann, hér eru margir komið með tillögur að því. Mér langar til með leyfið forseta að fá að lesa tillöguna sem við bárum upp á síðasta bæjarráðsfundi, en var sem sagt, hún var Þar síðasta bæjarráðsfundi? Bæjarráðsfundi, já, sem sagt fundi 1387, þar sem var samþykkt 2 atkvæðum gegn 1 atkvæði fulltrúa M-lista að bæjarráð feli bæjarstjóra og lögmanni bæjarins að gera drög að samkomulagi aðila aðkomu bæjarins að frekari fjármögnun íþróttamiðstöðvarinnar við Hlíðavöll sem kemur svo aftur fyrir bæjarráð. Samkomulagið skal byggja á tillögu ráðgjafafyrirtækisins Capacent, samanber greinargerð sem lögð var fram og kynnt á bæjarráðsfundi 13. febrúar 2019. Forsenda samkomulagsins er aðkoma lánardrottna að fjárhagslegri endurskipulagningu. Auk þess verði óháðum aðila falið að kanna leiðir til að lækka rekstrarkostnað félagsins. Hér er komin ákveðin leið. Þetta er ekki krísuvíkurleið eins og mér finnst margar leiðir sem hafa verið nefndar hér. Dálítið á að flækja málin, hvort sem við erum að ræða vegna þess að fólk er tortryggið út í pólitískan bæjarstjóra sem er kannski annað mál á þessum sama teningi sem við svolítið brenna við. En við sem meirihluti, við viljum koma að þessu máli, við viljum leysa það, við höfum fullan skilning á því, við vitum að það er mikið í húfi, þessi golfklúbbur okkur til sóma. Ég ætla ekki að vera með einhverja umvandanir og segja fólki hvernig það á að gera það eða hvort það á að reka þarna veitingastað eða ekki. Ég veit það líka að mér segir svo hugur að ástæðan fyrir því að veitingareksturinn var mikið lagt í hann var náttúrulega fólk trúði því að þarna væri ákveðin innkoma sem hægt var að nýta síðan áfram. Ég horfi þannig á þetta starf að það er ennþá svolítið bundið í bryggju. Það er ekki búið að ná því flugi sem það þarf að ná og ég veit að þegar það hefur komist á siglingu að þá mun klúbburinn rúlla áfram og starfa áfram. Það er ennþá eitthvað higg, það er eitthvað hyggst í gangi sem við þurfum bara, það þarf örlítið meira fjármagn til að klúbburinn geti farið af stað og starfið farið að rúlla eins og það á að gera. Hann er ennþá bara á núllpunkti. Og kannski er það bara því að kenna að klúbburinn hefur ekki fengið nóg mikið fjármagn til starfsins. Og þá þurfum við bara að víta að ef það er vilji fólks, sem mér heyrist vera, er vilji fólks til að setja meira fjármagn inn í klúbbinn, að þá er það örugglega eitthvað sem allir eru tilbúin til að skoða. En þá er það svolítil breyting frá því sem umræðan var hérna á síðasta bæjarstjórnarfundi. En þetta er allavega, og ég veit að þetta er vilji meirihlutans. Það þarf ekkert að ræða þetta neitt mikið frekar. Hér er ákveðin vandi fyrir höndum og ég veit það að allavega við hér sem sitjum í bæjarstjórn meirihlutans að við höfum fullan skilning á þessu, við viljum leysa þetta. Það liggja fyrir öll gögn, það er búið að gera úttekt, við vitum hver staðan er og ég held að sé bara næsta mál á dagskrá að ganga í málið. Takk fyrir, forseti. Já, Valdimar Birgisson, eða málið, gjörðu svo vel, Valdimar. Þakka fyrir það sem sagt hefur verið hér. Það er mikið sagt. Bæjarstjórinn nefndi hérna aðila sem er ekki hér til að svara fyrir sig, sem var fyrir Viðreisn á síðasta fundi og við getum svo sem rætt það. Ég hefði kosið að hann hefði
nefnt að vera við hana en ekki svona þegar hún ekki viðstödd. En hérna talaðum að væri blæbrigðamunur á okkar ræðum. Ég vil taka fram að við stöndum alveg 100% á bakvið það sem sagt var hérna á síðasta fundi og það sem sagt hér. En við getum svo sem rætt fortíðina. Mín ræða var tilraun til þess að ræða framtíðina. Það sem ég var að leggja til hefur ekkert með tortryggni að gera. Það er bara tilraun til þess að leysa málið þvert á pólitík. Það er ekkert í þessari tillögu, ég ætla að fá að lesa hana einu sinni enn. Þá er það í þriðja skipti sem hún er lesið núna. Bæjarráð feli bæjarstjóra og lögmáli bæjarins að gera drög að samkomulagi aðkomu bæjarins að frekari fjármögnun íþróttamiðstöðvum við Hlíðará. Þetta er ekki að semja við golfklúbbinn, heldur gera drög að samningi sem kemur svo aftur fyrir bæjarráð. Samkomulagið skal byggja á tillögu ráðgjafafyrirtækisins Capacent, samanber greinargerð sem lögð var fram og kynnt á bæjarráðsfundi. Forsenda samkomulags er að aðkoma lánardrottna fjárhagslegri endurskipulagningu. Auk þess verður óháður maður farin að kanna leiðir til að lækka rétt. Þetta er tillaga sem við lögðum fram. Þetta er ekki þingtillaga. Ég er að lesa hana. Ég er að lesa hana að ég er að segja að það er ekkert í tillögunni það að semja við golfklúbbinn eitt eða neitt. Þetta er bara að vera að ganga og framkvæma það sem ráðlagt er í skýrslu Capacent. Bæjarfulltrúi Ásgeir segir að það sé ekki búið að taka ákvörðun. Það þurfi ekki að ræða þetta, það sé ekki búið að taka ákvörðun. Veitu hvar á að taka þá ákvörðun? Á að leggja semst nýtt fyrir bæjarráð næst og taka ákvörðun það. Það er sko ekki, bæjarstjóri kvartaði líka því að það væri talað mikið um málið. En jafnframt að eigi að leysa málið á pólitísku vettvangi. En það vill ekki ræða á pólitísku vettvangi. Veitu hvar á að leysa málið? Bæjarstjóri sagði líka að það væri fráleitt að leggja meiri pening í golfklúbbinn. Hvað var það? Sagði ég það? Þú sagði það. Þú sagðir að ég mun ekki styðja það að veri lagði meiri peningar í golfklúbbinn. Heldur en væntanlega þessi tillaga sem er lögð fram gerir ráð fyrir. Þessi ég styðja það. Þá er það eitthvað misskilningur. En hérna, það er það sem ég heyrði. Við getum svo sem flettið upp. Á síðasta ári voru greiðslur til golfklúbbsins 90 milljónir rúmar. Það voru 55 milljónir 2016. Það voru 76 milljónir 2017. Og það stefni í að þá að vera væntanlega yfir 100 milljónir næsta ári gerir ráð fyrir. Ég var bara að benda á það. Ég var ekki að leggja það til að það yrði lagt meiri peningur í golfklúbbinn. Ég var að leggja það til að það yrði fundin raunhæf lausn til lengri tíma. Ég gerir ráð fyrir því að það samkomulag sem gert var hérna síðastliðið vor, þar sem vorið 2018, hafi verið eitthvað sem átti að leysa vanda golfklúbbsins til lengri tíma. Alveg eins og þessi lausn á að vera til þess að leysa vandamál til lengri tíma. Ég er ekki að segja að það mun ekki gera. Það getur vel verið að þessi rekstur blómstri, það getur vel verið að þau ná tökum á reksturum, það verður hægt að spara, það muni skila miklum tekjum og þetta verði ekkert mál. Ég ætla svo sannarlega að vona það. En ég er bara að segja að þetta þarf að skoðast betur. Ég held líka það sé ekki rétt sem að bæjarstjóri og fulltrúi M-listan eru sammála að það eigi ekki að leggja þetta í nefnd eins og þeir eru að leggja til þar sem var hægt að leysa málið og fara meiri vinnu í það þar. Ég held að það sé einmitt staðurinn, ég held að flækja ekki málið að gera það. Það sé fráleitt. Hingað til hefur umræðan verið þannig inn á bæjarráðsfundum að við höfum takmarkaðar upplýsingar og það þurfi meiri vinnufundi til þess að leysa þetta. Eins og ég gerir ráð fyrir að tillaga meirihlutans sé. Hún gengur út á það
að bæjarstjóri og starfsmenn bæjarins og bæjarlögmaður fari og semji við. Ég er að leggja það til að aðkomu okkar að því máli, þannig að það verði breið sátt um það. En ég heyri hér á máli D-lista og M-lista líka að það er ekki vilji til þess. Ég held að það sé alveg hægt að taka afstöðu, ég er ósammála M-listana því leitinu til, ég held að það sé alveg hægt að taka afstöðu til þess í hvað farveg þetta máli er að fara. Við getum alveg gert það núna. Við þurfum ekki að bíða eftir því að fá upplýsingar og ráðstíma eða lögheimili gólfana. Það þarf ekki að bíða eftir því. Við getum tekið afstöðu til í hvað farveg þetta á að fara. Ég vil bara leggja áherslu eitt líka, að þegar ég er að tala um það, að við höfum ekki að styrkja veitingarekstur, ekki samkeppnisrekstur, við orðaða þannig. Það skiptir ekki máli hvað það er. Það er ekki út af því að ég þykist hafa eitthvað vit á rekstri. Alls ekki. Ég hef ekkert vit á einkarekstri þó þessi fylgjadóm. Ég þarf þess ekkert. Ég þarf ekkert að hafa vit á öllum rekstri til þess að segja að ríkið ekki vasast í honum öllum. Ég er bara að segja, peningaskattborgarar eiga ekki að fara í taprekstur og veitingahús. Og ég bent á nokkra leiðir til þess að koma í veg fyrir það. Ég held að það eigi að vera eina forsendu þess að semja við gólf. Ég geri mér alveg grein fyrir því hins vegar að það eru vonapeningar og ég skil það. Ég skil það að þeir horfa á það, þennan glæsilega hús og þar mun allir koma að borða, þeir mun græða buns of money og geta reikið gólfklubbi fyrir það. Fínt, það getur vel verið að gangi upp. Eins og það sagði, ég er ekki sérfræðingur í veitingahúsrekstri. Ég held hins vegar að ef við förum að styrkja gólfklubbinn, að þá þurfi þetta að liggja fyrir, við erum ekki að setja pening í samkeppnisrekstur. Og það verður bara að vera útgangspunktur. Það er tveir á mældarskrá, Haraldur og síðan Ásgeir Björnsson. Já, forseti, þetta er bara, ég vildi byrja á því að segja óskættir fundarlið þegar að mældarskrá er tæmd áður en kemur að afgreiðslu málsins. Þannig að það sé á hreinum. Bara aðeins bregðast við þessu. Bæjarfulltrúi Viðreisnar talaði um að ég hefði sagt að það væri blæbrigðamunur á málflutningi þess sem að situr sem bæjarfulltrúi á þessum fundi og satt síðast. Ég vil vekja athygli því og ég var nú reyndar bent á það eftir fundin síðast að maður talaði ekki um varabæjarfulltrúa sem situr bæjarstjórnarfund og það sé alveg hárrétt ábending. Sá sem situr bæjarstjórnarfundi er bæjarfulltrúi á þeim fundi og því að ég gerði það nú á síðasta fundi og ég held að það sé hárrétt ábending, maður nálgast ekki hugtæki með þeim hætti. En sko, ég þarf ekkert að ræða eða tala sérstaklega við þann bæjarfulltrúa vegna þess að það sem hann bæjarfulltrúinn, tali karlkynni, það er bæjarfulltrúi, svo að það hafi verið kona sem satt fundinn, að það er bara opinber umræða og sjónvarpað hérna í gegnum netið og tekið upp að það nálgast þetta orð öll saman þar, alveg saman hátt og þetta nálgast það sem að ég sagði á þeim fundi. Þannig að það kallar ekkert á það að ég þurfa að ræða við einhvern eitthvað, vegna þess að það er bara dokumenterað, upptekið og hægt að nálgast það alls staðar, skjalað. Ég biðst afsökunar bæjarfulltrúi Sigríður Anna Sigurðardóttir. Það er eins og þú. Ég felli sömu greifun einhver þingmaður gerði hérna nokkur ára síðan. Biðst afsökunar á því. En þannig að það er nú ástæðan, sko. Það sem ég er að segja, hvað varðar afgreiðslu þessa máls, er það að nú er nú stjórnsýslan flókin, þá þarf ekki að flækja ennþá frekar. Við erum með tæki og tól til þess að taka afstöðu, pólitíska afstöðu til svona mála. Við erum með bæjarráð sem er fjárhagsráð bæjarins og tillagan gengur út á það að þetta pólitíska ráð með aðkomu allra einhver tíma á kjörtímabilinu, allra stjórnmálaflokka og að því, það vísu skiptir svona milli ára hver aðkoman er því að það er svo margir í bæjarstjórn og það er hægt að taka máli til umræðu þannig að síðan er alltaf umræðu hér og það er ekkert að finna held ég meiri pólitískan vettvang heldur bæjarstjórn til að ræða máli. Síðan erum við bæjarráð, við erum með 2 pólitíska vettvanga til að ræða þetta mál eða svo bæta einhverjum
þriðja stjórnsýslustigið við og búið til eitthvað nefnd. Það er stjórnsýslan í Reykjavík, þetta gerast ekki nokkuð skapaðan hluti þar. Eða mjög lítið. Og því það er allir öllum málum sett í einhverja nefndir. Ég bara mæla ekki með þeirri leið og held með það að það sé nú best að við höldum stjórnsýslunni því að þar er aðkoma allra að málum. Ég vil bara ljúka málum með að segja það sko og benda á það svo sem ekki misskilningur það að þegar að þessi tillaga sem var borin upp að meirihluta í bæjarráði fyrir tæpum hálfum mánuði síðan að þá var ekki samstaða um hann í bæjarráði, það var mótatkvæði í bæjarráði og sveitarstjórnarlögin segja þá er málið ekki afgreitt því það þarf að vera mótatkvæðalaust í bæjarráði til þess að málið sé afgreitt það. Þannig að það fer til staðfestingar og þarf að bera það upp hérna sérstaklega hérna eftir og það þýðir að þetta frestaðist allt um hálfan mánuð. Bæjarstjóri og bæjarlögmaður hafa ekki getað farið í það að gera það sem í tillögunni stendur því það er ekki heimild til þess. Hún er vonandi veikt hér á eftir þegar málið verður afgreitt. Mér hefði fundist betra og því að það hefði ekki þurft annað en að sitja hjá við afgreiðsluna. Það var ljóst hvað meirihlutinn vildi gera, þá hefði verið að hefjast handa við úrvinnslu málsins. En það var ekki því að heilsa vegna þess að það var mótatkvæði og þannig frestaðist málið hálfan mánuð. Og mér þótti það vont og okkur vegna þess að við okkur er ljóst að málið er brýnt og þarfnast skjótrar úrlausnar vegna þess að fjárhagsstaðan er bara einfaldlega þannig og fjárflæði klúbbsins er bara einfaldlega þannig að það er mjög erfitt að komast yfir hverja mánaðamót. Og leið og það högtir algjörlega þá er hreinu spilaborgin og við þurfum að ljúka þessu áður en að það gerist og þess vegna hefði þessi hálfur mánuður geta nýst ágætlega. En við verðum bara að vinna hraðar og vinna þetta upp og við gerum það bara og komum með, ef þetta afbreyðist með þessum hætti, með drög að einhverju samkomulagi um það inn í bæjarstjórn. En það var líka sagt að ég var á móti frekara stuðningi við golfklúbbinn. Ég held að þessum einhver hafi nú, ef ég hef sagt það, þá hef ég komið til klúðurslega frá mér, en ég held ég hafi sagt að það væri sem sagt, það væri nýlunda að það kæmi fram svona ábendingar um það að þetta er ekki að bæta við. Ég hef ekki kynnst því áður, en ég held ég að líka sagt ég fagna því. Þetta þarf að skoða það upptökun. Ef maður skilja það einhvern annan veg, þá er það einhver mismæli frá mér. En þegar að mælda er lokið, þá myndi ég óska eftir hundarlíf. Já, það er Ásgeir Sveinsson sem er orðið, gjörðu svo vel. Forseti, aðeins áfram með þetta sama mál, þetta bara svara Valdimar Birgissyni, vini mínum, að því hann bendi spurningu til mín, hvar á að leysa málið. Haraldur var nú búinn að fara svona nánast yfir það, en það er akkurat kemur fram í bókun bæjarráðs, hvernig á að taka næsta skref og hvar á að leysa málið. Það er gert með því að fela þessum aðilum, taka næsta skref, leggja drög að viðræðum samkomulagi við lánardrottna einhvers konar samkomulag sem er byggt á þessum tillögum óháðs aðila sem við fengum til okkar. Við erum með allar upplýsingar að ég til. Bæjarfulltrúi Valdimar Birgisson óskaði eftir frekari gögnum málið eftir fund með stjórn GM sem hann fékk og þær voru mjög gagnlegar. Þannig að ég held að við séum með öll gögn málsins. En það er akkurat málið og síðan, eins og við töluðum mun málið aftur koma fyrir bæjarráð og bæjarstjórn. Og hverjir verða svo dregnir inn í umræðuna í þessu samningaferli, það á eftir að koma í ljós. Verður það fulltrúar minnihlutans eða hvað embættismenn eða hvað? Þú veist, ég veit það ekki, það er aldrei að vita. Vika er nokkuð tími pólitík, hvað það hálfur mánuður. Ég er að gera það núna eða þýðir enginn. Já, reyndar var annars Nei. Stefán Ómar er bestur og síðan Anna Sigríður. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og gestir. Ég kem hérna í annað sinn til þess að ræða þetta og kannski gleymdi því áðan í umræðunum peningamál GM að geta þess að
að þetta eru sem sagt allt saman fjárfestingarskuldir hjá GM, þetta er ekki rekstrarskuldir og því náttúrulega reginmunur. Það er mun verra að það séu rekstrarskuldir af því að þá er eitthvað að svona dagsdaglega í starfseminni og fyrirkomulaginu en það er kannski, það er síður að sé að agnúast út í sko, fjárfestingarskuldir af því að við verðum þá minnst kost að ætla að fjárfestingarnar séu skynsamlegar og standi fyrir sínu og það er klárt að ég er þeirra skoðunar að þær eru það þarna niður frá. Ég ræddi það líka hérna daginn að ég sé sko golfvallarsvæðið sem eina stóra samfélagssátt. Þetta er samfélag, ekki bara golfara, heldur þarna fara gangandi, hjólandi, það fara hestamenn þarna og ég bara hef verið í hérna öllum hlutverkunum nema hestamannahlutverkinu. Ég hef ekki farið þarna gegn á hestum, en ég hef verið að spila golf þegar hestar fara þarna og þeir sýna tillitssemi. Ég hef hjólað þarna og aldrei fengið golfkúlu í hausinn, þannig að það sýn tillitssemi og ég fer í huganum sko 20 ár, 20, 25 ár, 30 ár fram í tíman. Hvernig verður hérna umhorfs á þeim tíma? Ég myndi svona ætla það að það væri hérna byggt svona eins og sagt var í gamla daga, skógi vaxið frá fjöru til fjalls, það verður byggð hérna frá fjöru til fjalls, það verður búið að byggja Blikkastaðalandið, Lágfellslandið, Sólvallalandið, við erum komin upp á Hafravatni og eitthvað þangað upp yfir og að minnstakosti. Og hvað er þetta þá? Þá er þetta algjör bara græn gróðurvin þarna sem teygir sig allt frá Blikkastaðanesinu meðfram Voginum og alveg hérna inn að hérna Álafosskvos nánast í gegnum ævintýragarðinn. Þannig ég held að þeir sem verða þá á þessum slóðum okkar, þeir muni væntanlega sjá ávinninginn í þessu og væntanlega þakka þeim sem stóðu að þessu á sínum tíma. Ég rifji það líka upp hérna bara menn í stendin í pontinu. Ég man eftir því bara sem unglingur hvernig þetta byrjaði. Þegar hérna áræðnir menn hérna sem eru ekki allir á meðal okkar ennþá en margir af þeim fóru með skóflu og haka í hönd hérna eitthvað langt niður á tún og voru að moka og djöflast og maður velti fyrir sig hvað er eiginlega í gangi þarna, þeir orðnir eitthvað skrýtnir þessir og svo komu þeir heim og svo næsta sem maður sá að þeir voru búin að setja nefnir stöng með einhver flaggi á og svo kom eitthvað jafnkylfur og slógu þarna hverjum annan þveran. En þetta voru frumkvöðlar kjalar sem þarna voru, lögðu í raun og veru grunninn að þessu svæði sem við erum að horfa á þarna. Og það hefur auðvitað komið fram að það var svona, má segja, lagt að golfklúbbnum þannig séð, þó hann hafi ekki verið beittur kannski einhverjum yfir þrýstingi, en það var lagt að honum að hann færi úr gömlu aðstöðunni við svona besta tækifæri, fyrsta tækifæri, ef ekki að segja það, vegna þess að það deiliskipulagið þarna niður frá gerði ráð fyrir því að þarna er þið sem sagt bætt við íbúðarhúsagötu sem er byrjað að vinna núna. Þannig að allt er þetta svona eitt hangandi ferli. Og ég held sko það sem ég sagði hérna áðan, ég styð þá tillögu að við verum með, vegna þess að til dæmis nú sitt ég ekki í bæjarráði og næsti snertiflötur minn verður hérna þá, ég veit ekki, eftir hálfa mánuð eða mánuð. Ég held að hann verði að vera eftir hálfa mánuð. Ég hugsa mánuðu getur verið bara orðið og langt. Þannig að ég styð tillögu bæjarfulltrúa Valdimars og bara segi það fyrir mína parta, ég er tilbúin að koma að þessu og ég segi stökk við á það. Hafið mig með staðan fyrir á móti. Anna Sigríður, þú verður við, gjör svo vel. Forseti, ég ætla að leggja fram tillögu hérna, en fyrst áður ég geri það, þá ætla ég kannski að nefna aðeins orð bæjarstjóra hérna áðan hvað það tefur málin óstjórnlega að ræða þau, að mismunandi sjónarmið koma á borðinu og fólk vinni kannski þverpólitískt að mikilvæga málin til þess að fá góða lausn.
Ég verð nú að segja, mér finnst nú bara ekki það ég sé sérstakur varnarmaður Reykjavíkur sko, mér finnst bara einhvern veginn ekki við hæfi að bæjarstjórinn skuli koma hér í pontu og hálfvegis, forseti, ég veit ekki hvort ég má nota þetta orð, drulla yfir, nei, ég má ekki nota það í pontu. Tala á óvirðingu önnur sveitarfélög, ég get alveg leyft mér það að rifja upp Reykjanesbæ hérna fyrir nokkrum árum, ég geti talið hluti í Kópavogi Hafnarfirði þegar ég geri það ekki, þess að hér erum við að ræða málum Mosfellsbæjar. Þannig ég ætla ekki að segja meira um þetta, en ég ætla að leggja fram tillögu það sem ég sagði áðan, ég myndi óska eftir upplýsingum sem sagt eftir þennan fund, ég ætla bara að leggja fram tillögu núna að það verði safnað saman þessum upplýsingum fjárhagsaðstoð til íþrótta- og tómstundafélaga og tillagan hljóðar svona: bæjarfulltrúi Samfylkingarinnar leggur til að saman verði teknar upplýsingar aðkomu bæjarins að lausn fjárhagsvanda íþrótta- og tómstundafélaga í bænum undanfarin 18 ár. Já. Orðið er laust. Má ég ræða þessa tillögu? Nei, það er nú ekki sérstaklega með því. Sko, það er komin að ákveðnum kaflaskilum, það gefur engin merki, þannig að ég lít svo á að málið sé útrætt sem slíkt, það er líka hérna fyrir tillögur og við þurfum að líka afgreiða málið sérstaklega, það er að segja, getum ekki tekið þetta með fundargerðinni heild eins og oftast er. Þannig að við gerum það hér á eftir, það hefur verið beðið fundarlegin ákvæmlega núna, en ég lít semst á að umræðum málið sé lokið eftir afgreiðslu og tillögur. Og við tökum fundarlega. Já, við hefjum þá fund að nýju og við ræðum ennþá fyrsta mál á fundi bæjarráðs frá 21. febrúar. Það er komið að því að afgreiða hér tillögur. Það eru hérna nokkrar tillögur og það kom tillaga frá Önnu Sigríði Gunnardóttur og ég ætla að gefa henni orðið. Gjörðu svo vel, Anna Sigríður. Forseti, ég lagði hérna fram tillögu áðan, ég hefði uppalega komið og látið vita að ég myndi óska eftir þessum upplýsingum innan bæjarkerfinu. Einhverjum ástæðum hef ég aðeins mist fókusinn þarna því ég átta mig á því að tillagan mín, hún heyrir ekki beint undir það mál sem við erum að fjalla og við höfum oft rætt það hér að þegar við erum að leggja fram tillögur og ræða mál og þá ræðum við það sem er á dagskrá. Þannig að ég vil draga hann tilbaka en ég mun senda þessar sömu tillögur inn í kerfið og óska eftir þeim upplýsingum sem þar kom fram. Takk fyrir. Já, Anna Sigríður dregur tillögur sín tilbaka og þá komum við að því að Haraldur Sverrisson gerir grein fyrir tillögu að breytingu lokareksturmálsins. Já, gjörðu svo vel, Haraldur. Við bæjarfulltrúar VAF og D-lista ég leggja til að afgreiðsla málsins verði með eftirfarandi hætti. Þar sé að þetta er eins og kom fram í máli forseta hér áðan, þetta er örlítil breyting, ein viðbótarsetning inn í þessa tillögu og hún er sett þarna inn til þess að svona koma til móts við þau sjónarmið sem hér komum fram hjá mjög mörgum bæjarfulltrúum að það þyrfti að huga því sérstaklega að þær tillögur sem að Kappacentur leggja til dugi til að leysa þennan tiltekna fjárhagsvanda golfklúbbs Mosfellsbæjar. Og þess vegna leggjum við til að afgreiðslan verði svohljóðandi. Bæjarstjórn feli bæjarstjóra og lögmanni bæjarins að gera drög að samkomulagi aðila aðkomu bæjarins að frekari fjármögnun íþróttamiðstöðvar við Hlíðarvöll sem lögð verði fyrir bæjarráð. Samkomulagið skal byggja á tillögu ráðgjafafyrirtækisins Kappacentur, samanber greinargerð sem lögð var fram og kynnt á bæjarráðsfundi 13. febrúar 2019. Haft verði sérstaklega í huga að þær tillögur sem Kappacentur leggur til dugi til lausnar vandans. Þetta er viðbótarsetning. Forsenda samkomulagsins er að aðkoma lánardrottna að fjárhagslegri endurskipulagningu Auk þess verði óháðum aðila falið að kanna leiðir til að lækka rekstrarkostnað félagsins. Það er sett viðbótarsetning, tillagan er raun og veru óbreytt nema kemur viðbótarsetning, lesa hann upp á nýtt. Aftur haft verði sérstaklega í huga að það tillögur sem Kappacentur leggur til dugi til lausnar vandans.
það verði leiðbenning til embættismanna, bæjarstjóra, lögmanns og embættismanna að koma að málinu, að þetta sé sérstaklega haft í huga. Já, þetta er sem sagt tillaga að loka afgreiðslu málsins og við greiðum atkvæði hana hér. En fyrst er það tillaga frá Valdimar Birgissyni og sem hann er búinn að lesa upp, kannski bara lesa hann hérna á sæti mínu. Það var tillaga frá Valdimar Birgissyni, fulltrúa Viðreisnar, hún er svohljóðandi. Bæjarstjórn samþykkir að skipa nefnd sem skipuð er fulltrúa meirihluta og minnihluta í bæjarstjórn ásamt bæjarstjóra að ná samkomulagi hagsmunaaðila aðkomu bæjarins að frekari fjármögnun íþróttamiðstöðvar við Hlíðarvöll sem lagt verði fyrir bæjarráð. Forsenda samkomulagsins er aðkoma lánardrottna að fjárhagslegri endurskipulagningu. Auk þess verði óháðum aðila falið að kanna leiðir til að lækka rekstrarkostnað félagsins sem kynntar verða nefndinni. Þetta er tillaga sem hann las hérna upp og við göngum þá til atkvæða þessa tillögu frá fulltrúa Viðreisnar, Valdimar Birgissyni, og þeir sem að samþykkja þessa tillögu hans eru beinir rétt upp hönd. Þeir sem eru á móti, hún er felld með 5 atkvæðum gegn 3. Og hjásetta. Og 1 situr hjá. Það er búið að færa það til bókar og þá er aðeins eitt eftir ágætu bæjarfulltrúar í þetta mál og það er að greiða atkvæðum loka tillögu afgreiðslu málsins. Eins og bæjarstjóri talaði áðan, það bættist þarna ein setning við þá tillögu sem lá hér fyrir skriflega frá bæjarráði. Það var fundarlið. Það verið beðin fundarlið og við gerum að sjálfsögðu fundarlið. Eftir En ekki það eftir að? þetta mál fyrst og taka svo fundarlið. Já, áður en að við komum að loka afgreiðslunni. Já. Nei. Nei, það er reyna að vera fundarlið núna, ekki Já, sant? það verður að vera núna, það er rétt. Já, bara eftir loka afgreiðslunni. Tökum fundarlið. Það væri reyndar samt snyrtilegra Það er að lesa um. að bara gaf þetta til að horfa á fundir í byrjunsinni. Það voru að lesa inn á hann. Já, við hérna hefum þá fundan í og það er komið að því að loka afgreiðslu í málinu og það er sem sagt niðurstaða bæjarráðs með einni setningu sem var bætt inn hér áðan og Haraldur Sverrisson gerði grein fyrir. Óska eftir því að þessi loka afgreiðslu tillaga verði lesin upp. Svo er ekki þá göngum við til atkvæða og þeir sem samþykkja þessa tillögu og niðurstöðu eru beinir rétt upp hönd. Þeir sem eru á móti, hún er samþykkt með 5 atkvæðum og 4 sitja hjá. Þá er komið að hérna, já, og þú líka. Já, og eins og bók. Já. Fyrst viljum við gefa í orða laustur þá sem vilja gefa stutta grein fyrir atkvæði sínu. Og það og seinna skal þú nefna það og fleiri vilja gera það, þannig geta þeir komið upp líka. Seinna skal, gjör svo vel. Forseti, þetta er örstuð, ég ætla að fá að lesa bara bókunni því að hún er það sama. Já, allt og vel. Með leyfi forseta. Bókun emlista. Já. Fulltrúi Miðflokksins telur að ekki hafi farið fram fullnægjandi greining á þörfum golfklúbbs Mosfellsbæjar og engin rannsókn farið fram á því hvers vegna fjárhagur golfklúbbs Mosfellsbæjar er með þeim eindæmum sem raun ber vitni. Því setur fulltrúi Miðflokksins hjá. Þetta er bókun frá emlista og hún verður farið hérna til fundargerðina og Valdimar, þú ert með bókun líka. Gjör svo vel. Ég ætla að lesa bókun og fá að gera grein fyrir atkvæðinu á eftir. Fulltrúar Viðreisnar, vina Mosfellsbæjar og Samfylkingar sitja hjá við afgreiðslu þessa máls. Æskilegt hefði verið að hafa víðtækara samstarf við minnihluta og var lögð fram tillögur um lausn á málum þvert á pólitík sem fulltrúar meirihluta hafna.
Mig langar að segja það að mér finnst þessi seinni tillaga meirihluta mun betri heldur en sú fyrri og er sáttur við þessa setningu sem bætt við. Hún vissulega hjálpar til við að setja máli í þann farveg að lausn til lengri tíma fyrir golfklúbbinn finnist og fyrir Mosfellsbæ sem ásættar. En ég ítreka það að við höfum kosið það að fundin væri þverpólitísk lausn á þessu máli þannig að allir bæjarbúar fyndu það að það væri verið að hafa hagsmunastarfið. Takk. Og Stefán Ómar hefur Friðrik Morðing gjörð sérstöðan á. Forseti ágætu bæjarfulltrúar og gestir. Ég ætla bara örstutt að gera grein fyrir hjásetunni. Hún er náttúrulega vegna þess að til að okkar meiri aðkomu heldur en orðin var felld, en ég vil ekki standa í vegi fyrir þessu. Þetta heldur áfram, en sem sagt að ég geri grein fyrir því að ég hefði viljað að við hefðum meiri aðkomu. Já, það er fleiri sem vilja gera grein fyrir atkvæðinu en Ásgeir hundar hans vondan. Gjörðu svo vel, Ásgeir. Bæjarfulltrúar, ég samþykki tillöguna vegna þess að ég tel að þetta sé skilvirkt og gott innlegg í málið. Svona virkar stjórnsýslan og ég vona svo sannarlega að við náum síðan þverpólitískri samþykkt og sátt í málinu þegar það kemur síðan aftur fyrir bæjarráð og fyrir bæjarstjórn. Þá nefnilega fáum við möguleika á að ná þverpólitískri sátt ef að við verðum vonandi öll sátt við niðurstöðuna sem næst í þessu máli. Anna Sigríður, gjörðu svo vel. Forseti, ég ætla að gera örstutt grein fyrir hjásetu minni. Hjásetan skýrist af því að meirihlutinn taldi sér ekki unnt að verða við þeirri ósk okkar að fá svona þverpólitískari aðkomu að þessu. Hún var lögð fram í mínum huga til þess að auka sátt málið, en ég tek líka fram að lokatillagan sem borin var hér fram af meirihlutanum, hún batnaði mikið frá fyrri tillögu, en nú skulum við bara sjá hvernig þetta fer og vonandi næst samkomulag þessi mál á endanum. Kolbrún, gjörðu svo vel. Já, forseti, ég vil líka gera grein fyrir mínu atkvæði. Ég tel að málinu sé best komið fyrir svona mun málið vinnast hratt. Hver dagur telur veit ég í þessum rekstri, það leikur á að fá niðurstöður. Við getum ekki látið málin festast hér í stjórnsýslunni, inn í kerfinu vegna þess að við erum pólitík og við erum margir flokkar og það vilja allir koma að þessu máli og ég tel að við séum allir að koma að þessu máli með þessari leið. Og þetta snýst að leysa vanda golfklúbbsins. Þetta er leiðin að okkar mati, hún er hröðust, hún er skilvirkust og faglegust. Þannig að við erum með fólk hér innan hús til að hjálpa okkur í þessu, við erum með Kapasend, þetta kemur aftur hérna fyrir pólitíkina, við getum að rætta endalaust. En ég held að núna getum við loksins farið að málið fara af stað, ég held að það sé númer 1, 2 og 3. Þannig að það er ástæðan fyrir því að ég vil vinna þetta eins og hratt og mögulegt er og faglega sjálfsögðu. Já, þá er nú umræðum lokið þetta mál. Þetta var fyrsta mál á fundi bæjarráðs frá 21. febrúar. Það er útrætt. Það er hér verk að vinna framöndan því að við erum eftir að ræða 12 mál hérna, fundagerðir og fleira. Það er annað mál sem þarf að sérstaka afgreiðslu, við gæti ekki á því. Já. Það er mál nr. 2. Hvort þú er að taka það bara sérstaklega fyrir. Já, ég ætla að fá að sjá með það. Já, við skulum þá, já, það er rétt. Við gefum orðið laust og hérna skátt, þú ert búin að biðja málið. Já, það var, sjá hvað sé. Forseti, við erum hér að fjalla annað dagskrármál þessa bæjarstjórnarfundar og fjallar það
kortlagningu hávaða og gerð aðgerða áætlunar 2018 varðandi hávaða kortlagningar fyrir Mosfellsbæ. Þetta kom fyrir á síðasta bæjarráðsfundi og það var greitt atkvæði að fela framkvæmdastjóra umhverfisins að auglýsa aðgerðaáætlunina og greiddi sá sem hér stendur atkvæði gegn þeirri afgreiðslu. Hver var ástæðan fyrir slíku? Í meðfylgjandi gögnum málsins kortlagning á þeim fasteignum sem talið vera með þörf á vernd gegn hávaða, meðal annars frá Vestlandsvegi. Eitt hús var þarna undanskilið. Það Brúarland. Og auðvitað voru fleiri hús undanskilin, en ég tók bara eftir að þetta skólahúsnæði sem í notkun núna, skils mér á Varmárskóla og fékk undanþágu hjá heilbrigðisnefnd á sínum tíma og starfsleyfi eftir úttektir að þar kemur í ljós að eftir vinnu utanhús þá var unnið að fullnægjandi hljóðvist ytra fyrir utanhúsið fyrir leikvelli sem þarna eru í Rjóðri. Síðan var úttekt sem orðaði það að það veri loftræsting í húsinu. Sú loftræsting á fyrstu hæðinni. Hún ekki með þeim hætti nema það hafi gerst eitthvað sérstakt upp á síðkastið sem að ég hef ekki séð að loftræstingin sé einangruð það með þeim hætti að nýtast efri hæðum húsins. Þar eru opnanleg fög út að götu á gluggum og samkvæmt því sem að stendur í gögnum meðal frá Umhverfisstofnun varðandi slíkt þá hámarkið eða það má vera 55 decibel og meira fyrir utan slíka glugga að því gefnu að það eru sérstaklega lofthúður sem hljóðaðinakar að þau opnaður. Það loftræsting í húsinu en hún eins og segir ekki séð að hún skili loftgæðum upp á efstu hæðir á þess að þurfa að opna glugga eða þá að einangra gluggan að hann sé ekki hægt að opna þá og á loftræstingi með þeim hætti og gluggaopnanir að það sé ekki mengun, hávaða mengun og annað slíkt að berast utanfrá. Þessi aðgerðaáætlun til þess að vernda íbúa vegna hávaðamengunar meðal annars frá Vestlandsvegi og nú eru aðgerðir framundan varðandi þetta í framtíðin að breyta og bæta samgöngur. Og þarna eru hús sem verður að skoða hverjir eiga og hvað til er. Þetta eru einstaklingar, þetta eru fyrirtæki og aðrir, en hvers vegna ekki þetta hús verndað fyrir börnin? Og ég segi bara, ég vil sjá að þetta hús sé að aðgerða áætlun þessari, sem ekki. Og hvers vegna setja þeir þetta ekki á aðgerða áætlun? Þeir telja að þetta sé fullnægjandi eins og þeir. Þá yfir meirihluta. Það það ekki. Og ég vil segja það að þegar við áttum þessar viðræður í bæjarráði, þá var jafnvel að tala það að þessi ábending mín ætti ekki við. Að þessi ábending mín ætti ekki við vegna þess að þetta varðar utanhús en ekki innanhús. En þá var menn ekki átt að segja á því að þegar þú opnar glugga þá náttúrulega kemur hávaðinn utanfrá. Og þegar menn sáu það þá svona, já, þetta gæti átt við. En ég ætla að fá að rifja upp hérna þetta mál þar sem tengist þessu að það sko skýrslu sem gefnar hafa verið út frá varðandi hljóðvist barna, sérstaklega frá Umhverfisstofnun. Og ég árétta líka eitt í þessu, að sko umferðarþunginn bara á milli ára bara eykst stöðugt. Hann bara eykst stöðugt. Og sko 2016 eru þarna 16 til 20.000 bifreiðir að fara framhjá. Og þú veist, þetta náttúrulega gríðarleg umferðaðir
Og ég ætla að leyfa mér að sýna hérna skjal frá Umhverfisstofnun sem varðar börn. Þetta skjal hérna. Þetta varðar börn í grunnskólinn og þetta varðar hljóðvist sérstaklega. Og ég ætla að reyna að láta ykkur sjá það líka, þannig að þetta sé hérna nokkuð veginn skýrt. Hérna stendur hljóðvistarkröfur í umhverfi barna, leiðbeiningar, Umhverfisstofnun. Ok, þið getið googlað þetta sem vilja googla. Og það stendur meðal annars hljóðvist. Þetta er svo svolítið tíma að koma fram hjá mér. Nema það, hérna stendur í töflu mörk vegna umferðar ökutækja, með leyfi forseta, þá vitna ég hérna í töflu frá Umhverfisstofnun og skýrslu hljóðvistarkröfur í umhverfi barna frá 2012. Tafla 1. Mörk vegna umferðar ökutækja. Tegund húsnæðis. Hér stendur meðal annars í töflunni undir leik- og grunnskóla. Mörk vegna umferðar ökutækja við húsvegg eru 55 desibel, svo stjarna við þessi 55 desibel í töflu. Og hvað stendur? Hávaði utan við húsvegg má vera meiri en tryggt er bæði aðfærsla útlofts hljóðgildrur. Það er ekki í Brúarlandi. Þegar þú opnar gömlu fögin hann út, þá bara opnar beint út og gull. Það er engar hljóðgildrur. Og svo segja menn með rómantískum hætti, þetta er gamalt hús, ég var hann í gamla daga. Og þú veist, þetta er bara stað sem á við í dag, sko. Við erum ekki með gömlu kassettutækningur. Við erum með betri gæði og tökum okkur upp hérna á vídeó. Við verðum að hafa þetta í lagi. Það eru fólk með astma, þegar við erum líka að tala sóðaskapinn, ríkið. Við erum að tala hávaðan líka. Þannig að þetta er bara hávaðin. Svo getum við haldið áfram að rifja upp söguna í þessu máli. Ég var í skólaráði á þessum tíma þegar þetta var gert að leikskóla sem átti að vera svo hluta af leikskóladeild með hluti af framtíðarsýn varðandi Helgavíkurskóla. Svo fóru börnin upp í Helgavíkurskóla. Það var heilbrigðiseftirlit gaf leyfi út af þessu skýrslur. En sko, ég er líka með gögn frá heilbrigðiseftirlitinu þetta. Og þeir taka bara skýrslurnar hjá Mannvita eins og taka það og afgreiða það. Þó að þetta standi skýrslu á Umhverfisstofnun. Og það er, sko, þú veist, maður þarf ekki neitt, sko, prófessor og doktor til þess að segja manni það hvort að þessi hljóðgildra á þessu opnalega fæi í skólanum eða ekki. Það er bara ekki. Og þess vegna segi ég, sko, ég átta mig ekki á, sko, við vorum að tala hérna annar mál aðan, upp á einhverjum milljónir, 100 milljónir. Þetta á ekki að kosta 100 milljónir að setja þessi hljóðgildru. Og það er búið að tala þetta, sko, ég er búin að tala þetta, ég man ekki alveg hvenær þetta var, sko, alltaf 2016, sko, held ég. Og ég var að rifja þetta upp, ég get haldið áfram að lesa úr þessum gögnum öllu saman, sko. Og ég man líka eftir fundunum þegar ég satt inn í Brúarlandi. Þá satt ég með fulltrúa umhverfissviðsins hérna. Og þá sagði hann, það er búið að samþykkja þetta í umhverfisnefnd Kjósarsvæðis. Þá sagði ég, ég var að tala við framkvæmdastjórann, það er ekki búið. En því var redda sko seinna. Og mér var fullyrt við mig þá á þeim fundi að þetta væri samþykkt. Það var ekki þá samþykkt en nú er búið að samþykkja. Og nú er við ekki með einhver leikskóla deildarna. Við erum með grunnskóla. Og grunnskólalögin er mjög skýr varðandi sko aðbúnað. Og mér finnst það ábyrgðarhluti af fulltrúum meirihlutans að leggja þessu ekki lið vegna þess að þetta er engar stóra fjárhæðir. Þess vegna segi ég, tökum þetta mál og klárum það. Sko við erum að tala litlu krílin hérna sem eru núna og foreldrarnir samfærðir að þetta sé bara allt í lagi. En okkar hlutverk er að fara eftir þessum reglum sem eru hérna í bókum stofnana í landi. Þú veist, þegar fólk kaupir bíl, sko, þá ætlast þau til að, sko, að
dekkin fer ekki af honum bara eftir 100 km, sko. Þú veist, það er sami með skólahúsnæði. Skólahúsnæði á að fullnægja reglum og það getur verið eitthvað svona, já, gerum skoðanakönnun hjá foreldrum, eru ánægðir með þetta hús? Já, þetta er æðislegt hús, ég var þarna í gamla daga, en það fullnægir ekki reglum. Þess vegna er ég bara að segja, finnur leið í þessu og ég veit að þið getur komið þessu aðgerða áætlun áfram, en með þeim fororðum, bara héðan og á forystunni hérna í bænum, að þetta verði bara klárað hérna upp í Brúarðanum. Þú veist, þið kláruðu þetta utanhús, þið færðu þarna leiksvæði þarna í Rjóði eftir mælingar og ég var bara mjög sáttur við það þá, þegar ég sætti í skólaráð. En þá var hitt ekki búið, kláruðu það. Haraldur, þú með málið, skjáðu svo vel. Ég ætla ekki að vera langur á þetta, mér finnst þetta að vera einhver stormur í vatnsklassi. Í fyrsta lagi sko, þá var einhver misskilningur hjá bæjarfulltrúum loftræsingun í þessum skóla, kom nú ágætlega fram í bæjarráðinu frá framkvæmdastjóra umhverfisins. Það er loftræsing í öllum bæjarráðinu, líka á Efri Hæðum. Þannig að þær upplýsingar sem að hér stangast algjörlega á við það sem að framkvæmdastjóra umhverfisins segir. Þannig að ég tel nú að það séu nú réttar upplýsingar. Það er loftræsing í húsinu öllu. Hitt er svo annað mál og það er alveg sjálfsagt að skoða það, hvort og ég veit það ekki, það getur vel verið að vanti að sé ekki þessar lofthúður. En hvort að það séu eitthvað issue í þessu máli eða atriði. Það er sjálfsagt að ræða það við fólki hér innan dyra, hvort að það muni bæta einhver mál í Brúarlandi og ég skal bara gera það. En það er ekki ástæða til þess að standa í vegi fyrir auglýsingu þessarar ágætu skýrslu. Til þess vegna þess að sko við erum að mæla og þetta er allt saman útreiknaðar stærðir. Þess vegna var verkfræðistofa Mannvit fengin í það því að þeir eru sérstaklega sérfræðingar í að reikna út hljóð og þess vegna trúir og treystir heilbrigðisfulltrúi Kjósarsvæðis því sem þaðan kemur að það séu réttir útreikningar. Og það var alveg farið yfir þetta frá A til Ö þegar að var verið að setja skólahúsnæðið í Brúarland og slá. Og það er ekki rétt að það hefur veitt undanþága til þess að hafa þetta starfsemi. Það var bara veitt starfsleyfi. Það er ekki undanþága frá einum neinu. Heldur bara veitt starfsleyfi. Þannig að ég átta mig ekki alveg á okkur þarf að og okkur fyrsta lagi var staðið í vegi fyrir þessu þarna í bæjarráði. Það er svo bara önnur saga, skiptir svo sem ekki öllu máli. Skiptir ekki máli hvort að eftir auglýst einhverjum hálfum mánuði fyrir það seinna. Verður náttúrulega gert það eftir hennar bæjarstundafund. En það er alveg sjálfsagt að ég skal bara gera það að ræða það við tæknifólki hér hvort að lofthúður skipti einhverju máli þessu en loftræsingin er til staðar og það eru opnarleg flug ekki bara á efstu hæð, það er líka á neðri hæð. Eins og í þessu húsi, eins og í flestum öðrum húsum. En hitt skal ég láta skoða en ég legg nú til að menn afgreiði þessa skýrslu háaða málinn og láta auglýsa hann. Anna Sigríður þetta mál, númer 2, sem heitir Kortlagning hávaða og gerð aðgerða áætlun 2018. Hversu vel? Takk. Forseti, ég kemur upp undir þessu sama máli. Mig langar til þess að eiginlega spyrja hávaða mælingarnar þetta er ekki mælingar sem voru gerðar, heldur þetta byggt, þetta er svona útreiknuð líkön sem eru notuð. Mig langar til þess að spyrja hvort ekki það verið rætt það að gera raunverulegar mælingar á stöðum eins og til dæmis undir Úlfarsfelli eða á því svæði sem verður fyrir endurkasti frá Lágafellinu til þess að sjá hvort að þurfa að gera sérstakar ráðstafanir á þessum svæðum. Við vitum náttúrulega að svona fjallshlíðar og fellahlíðar geta magnað upp hljóðið og það kastast tilbaka og ég myndi kannski telja að það geti verið skynsamlegt að gera einhverja svona punktmælingar þarna til þess að sjá hvort að það þurfa að gera sérstakar ráðstafanir til dæmis á þessum tveimur svæðum. Það sem við erum með annars vegar hlíðar Úlfarsfellsins og svo hins vegar Lágafelli sem náttúrulega
er lágt og fallegt, en það er samt fell og byggðin hún fer skiljið, byggðin er neðar hérna norðamegin við veginn. Þetta var svona eiginlega sko bara svona hugmynd eða já, ég bara veltaði fyrir mig hvort að þetta hafi ekki verið skoðað eða rætt að gera á svæðum eins og þessum raunverulegar hljóðmælingar. Haraldur, gjörðu svo vel. Já, forseti, þetta er orðið talið tæknileg umræða. Ég er ekki viss að ég sé nógu góður sérfræðingur í hljóðmælingum til að geta úttala mig í einhverjum smáandröðum og svona, en við erum með færustu sérfræðinga landsins í þessum málum fyrir okkur. Það er að segja sérfræðinga og verkfræðinga frá mannvið. Það getur vel verið að það hafi verið gerðar eitthvað svona raunverulegar punktmælingar, ég bara þekki það ekki. En reiknilíkunin, ég veit það þó, og þó orðið það sjóaður í þessum öllu saman, að reiknilíkunin taka einmitt mið af svona aðstæðum eins og bæjarfulltrúi Anna Sigríður var að lýsa, það er að segja bergmáli frá utanaðkomandi aðstæðum eins og fjöllum. Og það er inni í líkunum. Og ég hef líka heyrt það að sko að þeir sem vilja að gefa leyfi til dæmis heilbrigðiseftirlit, ég voru ekki tiltaklega að tala um heilbrigðiseftirlit Kjósarsvæðis, heldur bara heilbrigðiseftirlitin hér á hvar land, vilja treysta frekar svona útreikningum heldur en einhverjum punktmælingum sem eiga sér stað einhverjum ákveðnum tíma með sérstakar aðstæður sem kannski einhver undantekningartilfelli við svona það sem gerist svona í 99% tilfella. Þannig að þess vegna hef ég heyrt að mér vilji frekar taka mark á einhverjum útreikningum sem byggja á reiknilíkunum heldur en kannski mælingu og raunverulegum sem að þyrftu þá að gerast yfir einhver lengri tíma eða eitthvað slíkt, því að aðstæður geta verið mismunandi og það er náttúrulega held ég að þessar reiknilíkun séu að taka tillit til að þetta séu aðstæður sem nánast alltaf verið í gangi. Geta náttúrulega kannski komið upp einhverjar aðstæður í umhverfinu sem að vindur eða eitthvað, þegar ég kann ekki alveg að skilgreina hvað býr til hávaða sem að veldur því að einhverjum örfáum tilfellum setja eitthvað lægra eða herra. En ég skal bara ræða þetta við þá sem að meira veit þetta en ég og auðvitað viljum við hafa þetta bara eins skothelt og hægt er. Til þess erum við að þessu og ég vil líka vekja athygli á því að sko hávaða verklagsreglur Mosfellsbæjar eru sem sagt strangari heldur en reglur Umhverfisstofnunar. Það er gert ráð fyrir 65 decibelum, við notustu 55 decibel og það er alveg rétt, Anna Sigríður, það var held ég þinn flokkur sem lagði það til á sínum tíma og það er bara gott og en ég skal ræða þetta við þá sem að mér eru betur að sér en ég í þessu. Þetta sem ég er að segja er svona það sem ég hef fiskað upp úr þessum á þeim tíma sem ég hef verið hér við störf. Sveinn Óskar, gjörðu svo vel. Forseti, ég fagna því að bæjarstjóri ætla að láta kíkja á opnulegu hraun í brúum. Þetta skiptir máli, þetta er börnin okkar sem eru þarna og mér finnst þetta ekki smá mál þegar kemur á því að benda þeim á sem að eru með eitthvað aðgerðaáætlun í hávaðamælingum eða vantar að bæta úr fyrir börnum. Mér finnst allt í lagi að benda á það. Og ef að það fær athygli núna vegna þess að maður greiddi atkvæði gegn þessu, þá er það bara hið besta mál. Og jafnframt að geta þess að ég ítrekaði margoft að það er loftræsting þarna í húsinu. En hvort sú loftræsting sé upp á efri hæðir, ég er bara ekkert viss um það og hvort hún afkasti því nákvæmlega. Það er ekkert alveg á hreinu. Ég sá enga, nema það hefur gerst eitthvað á síðara stigum. Að það væri loftræstingin, hún væri að afkasta alveg upp á eftir rjámur. En það bara þarf að skoða þetta. Það er loftræsting í húsinu, ég ítreka það, það er ekki að segja það, ég hef ekki sagt það, en ég sagði það. En hvort hún afkasti með réttum hætti, það liggur ekki fyrir. Og síðan þetta eru opnuleg fög þarna, það þarf að setja viðeigandi túður þarna
og ganga frá húsinu bara til þess að tryggja það að það sé ekki vafi á það að það uppfyllir þess skilyrði sem á við grunnskóla í dag. Já. Þú ert búin að byrja móðir. Þú átt reyndar að vera á undan á segið þú, en það var mín mistur, en komur það svo svo vel. Takk forseti, kemur upp undir þessu sama máli varðandi hljóðmælingar og þessa kortlagningu sem er mjög mikilvæg hér fyrir okkur Mosfellinga, hafandi Vesturlandsveginn hér í gegnum bæinn og hann hefur oft valdið okkur ama en við þurfum að búa svo í haginn að það minnki að hann valdi okkur ama. Ég vil bara taka fram sem formaður fræðslunefndar að á sínum tíma þegar Brúaland var tekið í gagnið og þá fór það í gegnum mjög ítarlega skoðun og allar þær ástafanir sem fóru í gang voru náttúrulega unnar hér innan hús af sérfræðingum sem tóku út húsið og varðandi skólalóðina og umferðaröryggi og annað slíkt. Þetta hljómar svolítið eins og við höfum sett börnin í einhvern stað sem ekki er æskilegur og með einhver svona niðrandi orðum það að einhver hafi verið í þessum skóla eitthvað slíkt. Þetta er svona orðalag sem að ég fannst svolítið fór ekki vel í mig en ég vil bara taka fram svo við séum ekki með neitt svona einhvern hræðslu áráður að skólahúsnæði Brúaland var tekið vel út fyrir áður en að það fórum að nýta það aftur sem skólahúsnæði á sínum tíma. Ég veit að það er hávaði við Brúaland af umferðinni. Þarna verið að ræða eru athugasemdir um loftræstinguna. Ég held að sé ekki til fyrirstöðu að þó að við hefum fulltrúi Amnesty hefði nú samþykkt að fara í þessa aðgerðir að auglýsingu að það mátti að sjálfsögðu skoða það hvort það væri eitthvað að loftræstingunni í húsinu. Þá bara skoðum við það og ef svo ef það er niðurstaðan þá náttúrulega verður það lagað. Þá gerir ég ráð fyrir því að þeir kennarar sem kenna þetta niður frá og skólastjórnendur sjálfsögðu gerir þá athugasemd og komið athugasemd til okkar ef það er ekki í lagi. Við höfum unnið þetta með okkar eins og bæjarstjóri tók fram færustu sérfræðingum og þannig að við verðum að sjálfsögðu vitum það að við fáum góðar mælingar frá þeim. Vesturlandsvegurinn þarna, hann mun liggja þarna við þetta hús nema einhverja aðrar aðgerðir verið gerðar. Þarna er búið að gera háa mikla girðingu kringum húsnæðið svo að einmitt til að varna því að börn hlaupa út á götuna og til að koma veg fyrir hávaða að húsinu. Ég skil það vel að ef efri gluggar húsins séu opnaðir þá berist inn hávaði. Mér finnst það ekki ólíklegt að svo sé. En ef það er eitthvað að loftræstingunni og ég bara teka fram að við skulum ekki vera að endalaust að vera að hræða hér fólk ef það er eitthvað að loftræstingunni að þá bara lögum við það. Það er ekki flóknara en það. En skólahúsnæði Brúaland þykir gott skólahúsnæði. Ég held að langflestum börnum þar inni hafi liðið vel. Börnin eru örugg og hafi ég ætla að vona það ef einhverjir hafi ekki líkað eða einhverja kvartanir komið fram að það berist það til okkar. Ég treysti því að svo sé. En ég veit að Brúaland er undir ströngu eftirliti og við erum bæði frá foreldrum og kennurum og skólastjórnendum. Þannig að mér finnst í rauninni, ég tek bara undir orð bæjarstjóra að þetta er stormur í vatnsglasi. Ef það er eitthvað við skólahúsnæðin okkar eru undir stöðugu eftirliti og endurskoðun. Þetta eru gamla byggingar margar hverjar, þannig að sjálfsögðu þurfum alltaf að vera að skoða þær. Takk fyrir. Já, Bera með ámæli. Já, ég tel ekki að sé ástæða til þess að gefa orðið til þess. Ég stýri fundinum ekki fram í kvöld ef við óskar eftir fundarliði þá getum við rættað í fundarliði. Ég fæ ekki saman stöð eins og hún. Ég ætla ekki að ræða það frekar. Þá vil ég fá fundarlið. Já, skulum taka það. Ef ég þá fund á 9 þá getur bæjarfulltrúar og við erum ennþá að ræða mál nr. 2 í fundargerð bæjarráðs frá 21. febrúar, kortlægning hávaða og gerð aðgerðaráætlunar og Sveinn Óskar hefur óskað að fá að taka til máls fundarstjórn forseta. Gjörðu svo vel. Forseti, takk fyrir að leyfa mér að koma í pontu. Ég vil árétta það að hér var nefnt áðan að sá sem hér stendur hafi með niðrandi ummæli
Mér þykir vænt ef að forseti geti skoðað þetta orðalag þegar það kemur upp, sko, þetta gildislaðið og ef að menn halda það að ég hafi verið með slíkt eða fundið það, þá var ekki slík hugsun þar á baki. Þetta einungis að ræða málefni sem varða börnin í bænum og þessa byggingu. Takk fyrir. Orðið laust mannamál, svo ekki það, við greiðum atkvæði það sérstaklega, líkt og mál nr. 1, vegna þess að það var ekki algjör samstaða það. Ég var ekki alveg með orðið laust hvað? Þetta mál. Það er annar mál, ég skildi ekki hvað. Mál nr. 2. Mál nr. 2. Já, mál nr. 2. Já, við erum í mál nr. 2 í fyrstu fundargerðinni. Þetta gengur, þetta hefst á lokum. En þess að niðurstaða bæjarráðs var þannig, svo við áttum okkur alveg á því, samþykkt með 2 atkvæðum gegn fyrst einu atkvæði N-lista að fela framkvæmdastjóra umhverfissviðs að auglýsa aðgerðaráætlunina til kynningar fyrir íbúa í 4 vikur í samræmi við tilskipun Evrópusambandsins. Þeir bæjarfulltrúar sem samþykkja þessa niðurstöðu meirihluta bæjarráðs eru menn réttu hönd. Einhver móti? Það er 8 sem eru fylgjandi þessu en 1 sem er hjá. Nú, við ræðum ennþá fundargerð bæjarráðs, númer 1387. Það voru 8 mál á dagskrá og Ásgeir Sveinsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel. Forseti, ég kem hér upp undir máli nr. 3 í þessari fundargerð, bæjarráðs Mosfellsbæjar, nr. 1387. Þetta var reyndar síðasta máli sem var tekið fyrir á þessum fundi, bæjarráðsfundi, af þessum 8. Og þetta fjallar þjónustukönnun sveitarfélaga sem var kynnt á þessum fundi. Ég langar bara rétt að vekja athygli á þessari þjónustukönnun sem Gallup gerir árlega, þar sem Mosfellsbær ásamt öllum öðrum sveitarfélögum landsins, allavega flestum svæðum. Mosfellingar spurði spjörunum úr varðandi ýmis mál sem lúta að þeim, varðandi þjónustu bæjarins, og enn eitt árið að þá Mosfellsbær í hópi framúrskarandi bæjarfélaga. Við erum nr. 3 í aðalspurningunni, ef ég veit rétt. Við stöndum í stað í allt flestum, held ég 8. Við förum niður 2 og upp 3 held ég. Þannig að við getum svo sannarlega vel við unnað, og það er hægt að segja með sanni að bæjarstjórnir hér undanfarin ár og þeir frábæru starfsmenn sem að vinna hjá bænum, hvort þetta út í stofnunum eða hér í stjórnsýslunni, þeir hljóta verið að gera eitthvað rétt. Og ég vil sérstaklega fagna því að það var samþykkt á þessum bæjarráðsfundi að leggja þessa könnun fyrir allar nefndir bæjarins, vegna þess að ég held að sé mjög góð hugmynd og gott að gera það, vegna þess að þá vakin athygli á þessum þáttum sem við verðum að spyrja og sem að lúta þá að hverri nefnd, og það hlýtur að vera okkar allra. Við erum allavega kjörin til þess að gera sem best fyrir sveitarfélagið okkar og íbúana. Það hlýtur að vera okkar keppikefli að standa okkur sem best og hækka okkur á skalanum þar sem það er hægt. Við erum reyndar að skora mjög hátt í mjög mörgum af þessum spurningum, sem er mjög gott og jákvætt. En það er frábært að fá þessa könnun árlega til þess að geta borið okkur saman milli ára, og það setur okkur í ennþá meiri stellingar að gera enn betur það sem hægt er að gera, vegna þess að við vitum það að það er okkar keppikefli hvern einasta dag í þessu starfi, það er að gera ennþá betur heldur en í gær. Vildi bara vekja athygli á þessu og takk fyrir þetta. Einhver sem vil ræða þetta mál, Anna Sigríður. Málum í 3. Forseti, ég er nú ekki alveg jafn himinlifandi yfir þjónustukönnunni eins og bæjarfulltrúi Ásgeir. Ég hef vissar efasemdir þessar þjónustukannanir. En mér langar, ekki að vera langt mál þetta, mér langar bara til þess að spyrja
sko þetta er samanburður við sveitarfélög. Mér finnst aðalatriði sko sko ekki samanburðurinn við önnur sveitarfélög heldur hver er þjónustan hérna innan bæjar og ég get ekki lesa annað út úr þessu en að það sé ekki mjög mikil ánægja við þjónustu við eldri borgara. Það vantar líka dálítið upp á ánægjuna með þjónustu við fatlað fólk í sveitarfélaginu. Og eitt sem að stakk mig aðeins, það var nú finn ég bara ekki réttu glæruna, það var varðandi þjónustu grunnskólana. Það fannst mér fullmargir aðspurðir sem eiga börn. Við þurfum alltaf að athuga hverjir er að svara. Er fólk að svara sem á aldraða aðstandendur? Er fólk að svara sem á fatlaða aðstandendur? Er fólk að svara sem á börn eða að vera að spyrja um börn? Og mér finnst óþarflega margir foreldrar ekki vera sáttu við þjónustu grunnskólana eða hvorki né. Og nú bara því miður finn ég ekki glæruna en mig minnir að þetta hefur verið sko, ef maður legði það saman, það er óvarlegt fyrir mig að gera svona eftir minni en það fannst mér vera full há tala og þar er aldeilis þá rými til að bæta þjónustuna. Ég finnst ég búin að finna glæruna hérna. Já. Semst af þeim sem eiga börn eru 13%, hvað heitir þetta? Þetta heitir óánægð og 11% hvorki né. Þetta finnst mér bara of hátt. Ef við leggjum þetta saman, þá sem eru, ef þú svarar hvorki né, þá ertu ekki mjög ánægður. Og ef við leggjum þetta saman, þá erum við komið 24%. Það er kannski ekki vísindalegt að gera það, en þetta veldur mér dálítiðum áhyggjum og mín spurning er hvað ætlum við markvisst að gera við þetta? Því að ég tek ekki undir með bæjarfulltrúa Ásgeiri að mér finnist þessi peningar sem fer í þetta séu svo frábæra vel varið til þess að bera okkur saman við einhverja. Við þurfum að horfa á þjónustuna sem við þurfum að veita og hvaða svör okkar fólk veitir og mig langar til að vita hvað ætlum við að gera varðandi þessa óánægju við þjónustu grunnskólana, hvað ætlum við að gera varðandi að mér finnst áhyggjuefni óánægju með þjónustu eldri borgara og fatlað fólk. Ég tel að við þurfum að teygja okkur út til þessara hópa til þess að finna betur út hvað það er sem er hvar skórinn kreppir og en auðvitað megum við vera ánægð með að við erum ekki að hrapa niður þennan samanburðarlista, ekki misskilja mig, en mér finnst það bara ekki aðalatriði í þessu máli. Mér finnst það hvaða svör er að koma og mér langar til og ég óska eftir svörum þá frá framkvæmdastjóra bæjarfélagsins, hvað til dæmis með þessi þrjú atriði sem ég nefndi, hvað ætla bærinn að gera með þessa niðurstöður? Já, Sveinn Óskar, þú varst með það. Gjörðu svo vel. Já, það fulltrúi Elvitans kom hérna upp og talaði hluti sem að vissulega eru ágætir, en það er ekki allt svo. Það kom nú fram hjá fulltrúanum sem að kynnti þetta að það eru ákveðnir hlutir að dala hérna í þróttirnar. Það vildi nú einhver kenna því umræðuna fyrir kosningar, en sú umræða skapaðist einmitt út á óánægju sko, þannig að hún skapaði ekki fyrir kosningar vegna einhverja ánægju, þetta er óánægju. Það tengdist í íþróttamálunum og slíku. Málefni fatlaðra, já, það er óánægja þar að aukast og svo í skólamálum. En vissulega að horfa á jákvæð þættina í þessu líka. Það eru margir mjög jákvæði þættir. En þarna eru þættir sem eru í deglunni í dag hjá okkur. Við erum með fatlaða og þjónustu sem við erum að ræða að leysa. Það eru einstaklingar sem eru á hjúkrunarheimili sem eiga ekki að vera þar, sem eiga að vera í sérrými fyrir sig. Þetta er fjárfesting þarf að fara í til þess að fullnægja þessum óskum. Það er málefni varðandi, já bara ýmsan aðbúnað og umhverfi, þannig að ég held að við getum áfram bætt okkur, það er markmiðið
ég held að það sé alltaf markmið. Ég held samt að eftir að síðustu ræðum að voru, ég held að það er mjög gott að hafa svona kannanir. Vissulega kostar þetta einhver pening og allt slíkt, en við þurfum að hafa einhver púls sem við mælum. Við sjálfsagt að gera það. En á móti þá verðum við að taka kannski þessa hluti sem eru að verða lakari og í raun og veru greina þá og leita einhverja leiða til þess að auka ánægjuna í þeim sviðum. Já. Aðalbjörg og út með Valdimar. Svo Aðalbjörg. Forseti kemur að bregðast við. Má ekki sé orðinu áreiti. Spurningum sem, eða vangaveltum sem hún hefur upp borðnar. Sérstaklega af einvörðungu eiginlega af bæjarfulltrúa Samfylkingarinnar. Reyndar fannst mér skjóta pínlítið skökku við að byrja á því að segja fannst mér, eða við maður ekki hvernig orða nákvæmlega, en þetta væri svona spurningamerki við þessa könnun og hefði haft það í gegnum tíðina en spyr svo jafnframt hvað ætla bærin að gera. Þú er búið að kaupa þetta maður, þetta er niður Ekki fram í hvað. Já, en ef þið finnst þessi, eða bæjarfulltrúanum finnst þessi könnun lítið sestisvirði þá þarf náttúrulega lítið að gera. Ekki hann vil ekki mér orðið minn, forseti. Ég sagði það ekki, forseti. Biðjum orðið þá eftir. Við biðum það núna. Bera mér ámæli. Þér er alveg heimilt bæjarfulltrúa að tala aftur og þú bara búin að tala einu sinni. Ég ætla að bera mér ámæli. Eða gattikl og því að það er forsetinn sem ákveður það hvort við bera sér ámæli eða ekki þitt eða rátt. En ég bara skildi þetta svona og ég hafði lefið til að koma þeim skoðanum á framfæri. En ég get líka alveg tekið undir það að þetta er ekki fullkomin könnun. Þetta er viðhorf, byggð á úrtaki til ýmissa hluta. Og það er rétt sem kom fram hjá bæjarfulltrúa Ásgeiri Sveinssyni að Mosfellsbær er að koma vel út af þessari könnun. Hann hefur reyndar gert það í gegnum tíðina. Við hefum verið svona meðal 3-4 efstu í þessari könnun, held ég frá upphafi og erum það núna líka. Við erum í 3. sæti í heildaránægjulegum stað til að búa á sem hefur svona verið svo spurning sem hefur vakið mesta athygli og hefur svona verið notuð mest. Við erum í öðru sæti af stærri sveitarfélögum, það er aðeins eitt sveitarfélag sem ofan Mosfellsbær hvað vera stærri sveitarfélög, svo eitt minna sveitarfélag sem trónir þar á toppnum og það er ekki hægt það má ekki í dag samkvæmt reglum Kapasins segja frá því hvað önnur sveitarfélög standi í þessu, heldur bara hvar í röðinni það viðkomandi sveitarfélag er og þar erum við og við erum sem sagt á svona eins og hann sem kynnti þetta frá Kapasent, Gallup segir, svona topp 3-4 af öllum þessum svona meðaltali af öllum þessum spurningum. Við erum að hækka í 3 málaflokkum og lækka í 2. Við hækkum í grunnskólanum, það var sérstaklega tekinn fram. Þessi einkunn okkar hækkar frá árinu 2017 og það er gott því að við vorum ekki sérstaklega ánægð með einkunnina 2017. Við vorum heldur ekki sérstaklega ánægð með einkunnina 2018. Við viljum gera betur og þess vegna er ágætt að fá svona vísbendingar eins og svona könnun. Því að við höfum í gegnum tíðina tekið þá málaflokka sem við höfum ekki verið ánægð með sérstaklega oft út fyrir sviga og gert sérstakar viðhorfskannanir eða kannanir það. Man hér að við komum ekki vel út hérna fyrir nokkrum árum með þjónustu bæjarskrifstofana, eða starfsfólk bæjarins. Í framhaldi af því var gerð og var beðið sérstakar aukaspurningar það mál árið síðar til þess að finna betur út úr því hvaða atriði það væru í þjónustu bæjarskrifstofana sem að fólk var ekki ánægt með. Og það komu fram þar ákveðnar niðurstöður vísbendingar og það var unnið með þær. Og árið síðar þá hækkuðum fórum aftur í topp 3 í þeim málaflokki. Það var líka hér á
fyrir einhverjum árum síðan gerð sérstök athugun á einmitt viðhorfum gagnvart þjónustu við eldri borgara og unnið út úr því sérstaklega. Grunnskólarnir og fræðsluyfirvöldar gera hér sérstakar kannanir meðal grunnskólana upplifun fólks af þjónustu þeirra og reyndar líka leikskólana. En til að svara spurningunni hvað að gera, þess vegna einmitt þessari þjónustukonun vísa til nefndana, fagnefndana, til þess einmitt að geta brugðist við eða gert eitthvað sérstaklega ef þarf á því að halda. Og ég held að það væri til dæmis ágætt að fara þessi gegnum núna af fjölskyldunefndinni, málefni fatlara, því að mér sagt af okkar sérfræðingum þar að þegar að það sé spurt sérstaklega það fólk þá komi allt aðrar vísbendingar í ljós eða aðra niðurstöður í ljós heldur en út úr þessari könnun. Þannig þetta stangast aðeins á og ég held að það sé alveg ástæða til þess að fara ofan í þann málaflokk sérstaklega. Ég held að það sé líka ástæða til þess að skoða grunnskólan enn frekar og þess vegna var þessu vísa til fræðslunefndar eins og annarra nefnda. Og við erum einmitt að nýta okkur þetta ekki bara til þess að slá okkur á brjóst eða það sem við gerum vel, sem við gerum þetta mjög víða og erum yfir meðaltali nánast öllum vel yfir meðaltali nánast öllum þessum málaflokkum. Og við erum að hrósa okkur fyrir það, en við erum líka nýta okkur þetta til þess að geta enn betur og betur það sem við teljum okkur ekki vera að standa okkur nógu vel. Og íþróttamálin er náttúrulega kapítölu undan fyrir sig. Það hefur aldrei nokkurn tímann held ég í sögu sveitarfélagsins verið settar eins miklir fjármunir í framkvæmdir á íþróttamannvirkja. Byrjaði að byggja hér knatthús fyrir 650 milljónir. Það er búið að leggja nýtt gervigras á gervigrasvöllin. Það er búið að skipta gólf í einum af 3 íþróttastarfum. Það er búið ákveðin að skipta gólf í hinum 2 samt föllum við. Þannig að það er svona líka kannski vísbendingum, þetta sé svona einhver niðurstað umræðu, en vonandi, og ég er nokkuð viss um það þá, að þegar að þessi mannvirki þá öllsumum, eitthvað er þegar búið að gera, sér gervigrasið og eitt af gólfunum, þegar búið að skipta þau öll og byggja þetta knatthús, og þá getum við trúa því að við færum upp, ef það er eitthvað að marka það sem fólk er að biðja en það er líka alltaf hægt að gera betur, en bara vekja athygli á því í þeim málaflokki sem ég hefði gjarnan viljað sjá okkur skora hærra í, að það hefur aldrei verið varið eins miklu fjármunum í uppbyggingu á mannvirkjum í aðstöðu kringum það eins og núna. En það er kannski á eftir að delay í þessu, það bara sé að koma þá fram á næst þegar þetta er komið í notkun. En meginatriðið þetta, ég meina þessu er vísað til nefnda, einmitt til þess að faglegt getur farið yfir þetta og gert á einhverja sértækari kannanir eða sértækari aðgerðir þar sem við telja að við þurfum á frekari upplýsingum að halda. Þannig ég er sammála því að það þurfi að gera það með þeim hætti að svarið er ekki að sé þetta. Já, Bæjarhættur Annarsíður var nú beðin orðið til að bera sig ámæli. Ég ætla ekki að taka afstöðu til þess, en ég seti bara á mælendaskrá. En þú ert reyndar ekki næst. Það er Valdimar og 17 Annarsíður. Já, við kemur fyrir sama máli. Stutt, það er búið að fara yfir þá hluti sem ég kannski ætla að tala hérna. Það er mjög gott mál að við erum að koma vel út úr þessari könnun, það sýnist það. Svona að segja fyrir mitt leyti að ég er mjög sáttur að búa í Mosfellsbæ, annars myndi ég bara búa ekstra annars staðar. Ég er nú ósammála bæjarfulltrúa Önnu Sigríði og held að við erum að taka mark á svona könnun. Ég sagði bara ekki að gera það. En ég held að það sé rétt hjá... Ég ætla aftur að ekki. Þú ert best að mælendaskrá, Annarsíður. Þeir eru kallmenn að sífellt leggjandi mér orðið mun. Ég ætla að biðja bæjarfulltrúa Önnu Sigríði afsökunar á áreitinu, en það er rétt hjá bæjarfulltrúa Önnu Sigríði
að það á að nota þessa könnun til að gera betur. En ég held að hún hefur sagt að það ætti ekki að kaupa þessa könnun. Ég vil sérstaklega benda á, sem bent hefur áður, að aðstöðu til íþróttaiðkunar í bænum. Það eru undir landsmeðaltali og lækkun á milli ára, en eins og bent var á, við erum að fjárfesta það núna, en ég held að þurfi líka þar að móta stefnu til lengri tíma. Varðandi svona könnun, það einmitt bæðist að koma inn á það hvernig hún var notuð hérna til þess að bæta þjónustuna á bæjarskrifstofunum og það er akkurat svoleið sem á að nota þessa könnun. Rýna í gögnin og taka mark á þessu og nota hana til þess að gera betur. Og ég ætla að taka undir orðans líka þar sem hann nefndi að það þarf að skoða grunnskólunum sérstaklega og ég held að sé að nota svona kannanir inni til þess og það eru nokkur þættir þarna sem við eigum ekki til þess að rífa okkur niður, það er ekki verið að því hér að rífa eitt eða annað niður. Heldur að benda á að svona kannanir er hægt að nota til þess að gera betur. Og við erum að horfa alltaf þannig á hlutina að við getum víða gert betur og að við viljum einmitt í hlutum eins og íþróttum og í grunnskólum vera framúrskarandi. Já, Anna Sigríður, gjörðu svo vel. Forseti, ég er bara komið hér upp undir þessu máli og ég hafi óskað eftir að bera mér ámæli áðan. Ég ætla bara að byrja því að segja að ég bið mína ágætu meðbæjarfulltrúa sem merkilegt nokk flestur eru karlkyns að hemja sig dálítið þegar þeir koma í pontu og telja sig væntanlega vera vitna í orð annarra bæjarfulltrúa aðeins að svona fara kannski varlega. Til að, það er þetta hættulegt að ef maður er ekki bara bókstaflega með það orðrétt að gera það. Þannig ég bið, og ég er örugglega búin að móðga það stærstan hluta bæjarstjórnar því ég nefndi kallmið til sögunar. En nú ætla ég ekki að tala um það meira í þetta skiptið, en varðandi þessa könnun, ég ætla að segja eitt, þetta er stór bóta þegar þessi könnun hætti að vera bara, tímabilið þá voru bara fólk sem hafði skráð sig hjá Gallup að það vildi láta hringi sig sem tók þátt. Síðan var hópurinn víkkaður út og farið að taka úrtök og þjóðskrá líka. Og ég hafði bara mínar efasemdir það að könnun sem byggði bara á spurningum til fólks sem er búið að skrá sig hjá einhverju fyrirtæki það megi hringi í það til þess að svara, það úrtak finnst mér ekki ná að lausa. Það er alveg fullt af fólki sem vill ekki láta hringi sig og spyrja sig svona spurningar. Og það lendir þá ekki inni í svona úrtaki. En burtséð frá því, það er búið að breyta þessu og það er líka núna úrtak úr þjóðskránni og það er betra. Svo því ég aðallega hingað komin til þess að bara í raun og veru að fagna, hér er fagna orðum bæjarstjóra það hvernig hann sér það, hvernig við eigum að vinna úr þessari könnun og nefni það að það er ekki bara að auglýsa það sem hann orðar ekki, þannig ekki að bara berja sér á brjóst og hreykja sér að því sem að vel fer, en auðvitað á að gera það líka, ég er ekki að segja það ekki að gera það, en það þarf að horfa raunsætt á málinu og þá að taka náttúrulega stærsta verkefni hlýtur alltaf að vera að horfa á það sem að einhverjum orsökum kemur ekki nógu vel út til þess að bæta þjónustuna. Það hlýtur að vera aðalatriði. Og bæjarstjóri nefnir að þjónustukönnun er send inn í nefndir og það hefur verið gert árum saman og allt það og ætlunin með því sé að nefndirnar taki þá ákvörðun hvað þær ætla að gera þá málaflokk á þeirra sviðum, hvernig á að vinna úr þeirri niðurstöðu. Ég skildi bæjarstjóra þannig að það væri tilgangur með því að senda þetta til nefndana. Þess vegna verð ég bara að undra mig á bókun fræðslunefndar varðandi þjónustukönnuna með leyfi forseta, þá ætla ég bara að lesa bókun fræðslunefndar. Með bókun fræðslunefndar með þjónustukönnunni er svona:
Fræðslunefnd þakkar Arnari Jónssyni góða kynningu. Ánægjulegt að sjá að ánægja bæjarbúa með starfsemi leik- og grunnskóla eykst milli ára. Ég get ekki séð að hér sé verið að horfa á það sem að betur má fara því miður. En kannski á fræðslunefnd eftir að taka þetta fyrir aftur, það má vel vera, en þá bara vantar það inn í bókunina. Bókunin segir okkur ekkert um það. En ég verð bara spennt að sjá hvernig allar útbótatillögur verða. Já, Kolbrún, þú næst, gjör svo vel. Já, forseti, ég held að við erum ekki að ræða núna fundargerð fræðslunefndar, við erum ennþá í bæjarráði, ekki? Og að ræða þetta tiltekna mál þjónustukönnunina. Ég hafði einmitt hugsað mér það að við myndum ræða að það yrði örugglega rætt grunnskólana í fundargerð fræðslunefndar, þannig ég ætla aðeins að bíða með það þangað til þá. En bara eitt sem mér langar til að bæta við varðandi þessi þjónustukönnun og tek undir allt sem er komið hérna fram varðandi það, auðvitað er þetta verkfæri til úrbóta, ekki bara til að berja sér á brjóst. Almáttugur, það væri þá mannskapurinn hérna í bæjarstjórn sem að gera það eingöngu. En auðvitað erum við ánægð, en eftir töluvert mörg erfið ár hér í Mosfellsbæ og mikla fjölgun sem margoft hefur komið hér fram. Grunnskólarnir okkar yfirfullir af fólki hér á tímabili þar sem að mikill fjöldi fólks flutti hingað í bæinn. Og það sem ég kannski vil helst segja það varðandi það er að ég var bara mjög ánægð að sjá að við fórum þó upp þar þrátt fyrir allt, þrátt fyrir eldheita umræðu og þrátt fyrir svona ákveðna erfiðleika í kringum hér ákveðnar stofnanir og auðvitað erum við alltaf að horfa í það hvernig við getum gert betur. Og mér fannst nú svona fjárhagsáætlun fyrir þetta ár og þetta næsta tímabil hvernig bera þess merki að við ætlum að gera vel í skólamálum og öllum okkar skólum. Þannig að fólk á að vita það hvert við erum að stefna hvað það varðar, en auðvitað peningar eru ekki allt. Þetta snýr líka svona að öðrum málum sem að mætti kannski huga að, sannarlega. En þarna eru ljósir punktar og þarna eru áskoranir sem við þurfum að takast á við og auðvitað er það okkar verkefni að gera það. Og við höfum skoðað og farið ofan í kjölinn, ofan í mál þar sem að við höfum komið ekki nógu vel út. Eins og til dæmis varðandi þjónustu við eldri borgara árið. Þá var bara farið í það að skoða, gerð bara nánari könnun og farið betur ofan í sauman á því eins og bæjarstjórn nefndi líka í sambandi við þjónustuna hérna hjá bænum. Hvernig hægt var að gera úrbætur þar. Og sannarlega horfum við í allt það sem við viljum koma betur út og bæta þjónustu bæjarins. Það snýst kannski ekki að koma eitthvað sérstaklega vel út, en auðvitað komum við vel út ef að íbúarnir eru ánægðir. Þannig að við förum ofan í þetta sjálfsögðu og skoðum þetta vel. Það er ákveðið aðhald að fá þessa könnun, að þessi könnun sé gerð. Hvað svo sem fólki finnst hana, hver er að svara og hvort fólk eigi barn í skóla sem er að svara eða ekki. Þannig að þetta er svona dálítið, það er ekki að fara djúpt í málinu í þessari könnun, en þetta er ákveðnar niðurstöður og sannarlega skoðum við það. Og sérstaklega vil ég sem formaður fræðslunefndar horfa til skólana. En ég held að við ræðum það örugglega bara á eftir undir fræðslunefndar fundargerðinni. Orðið er lest þriðja mál. Óla Bragi hefur við orðið, gjör svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar. Könnunin, mér langaði bara að segja eitt, ég hef sagt það hérna áður. Hérna erum við könnun fyrir framan okkur. 91% aðspurða segir það sé gott og er ánægður með að búa í Mosfellsbæ. Mér langar bara að segja, í guðanna bænum, reynum bara að tala vel okkar hérna, við erum í 3. sæti. Mér finnst alltaf vont þegar það er einblínt á það sem vont er. Auðvitað eigum við að nýta þessa könnun og reyna að gera betur þar sem við sannarlega kannski komum illa út. Það er líka athyglisvert að þetta er 25% cirka bæjarbúa sem taka þátt í þessari könnun. Cirka helmingurinn tekur afstöðu. Já. 20 eitthvað %, við erum hvað, 11.000 tæm? Ja, nema það, en það sem ég vil allan bara koma fram er að mér finnst alltaf leiðilegt þegar að vera að draga upp alltaf neikvæða. Sama hvar við erum. Tölum frekar það sem er jákvætt. Þegar við tölum neikvætt, þá fáum við alltaf þetta neikvæða upp.
En ég er líka alveg sammála því að við þurfum að nýta svona kannanir til þess að gera betur það sem þarf. En af hverju tölum við ekki samt það sem við gerum vel? Af hverju tölum við alltaf það sem við gerum illa? Orðið laust. Haraldur, þú ert með orðið, Garðar. Það er bara östuð sko, taka undir þetta, það er nefnilega líka hægt að nýta þessa könnun okkur til framdráttar þar sem við gerum vel og þá sérstaklega til þess að hrósa þá þeim. Og það er náttúrulega fyrst og fremst okkar starfsfólki okkar að þakka sem að verður þess valdandi að fólk er ánægt við þjónustuna og við líka, og það hefur við gert vegna þess að við höfum rætt þetta við forstöðumenn og kynnti þetta fyrir forstöðumenn og stofnanabæjarins. Við notum þetta sem tækifæri til að hrósa þeim þar sem við erum að standa og erum með framúrskarandi árangur sem er á mjög mörgum sviðum. Þannig að það er líka mjög mikilvægt að nýta svona niðurstöður til þess að umbuna eða svona verðlauna eða hrósa eða hvað við viljum kalla það okkar fólki sem hefur búið til fyrst og fremst þennan árangur. Þannig að ég tek undir það með Rúnari Braga. En bara til leiðréttingar sko, það eru 420 sem taka þátt sko, það er einhvers veginn við 5% af smá hugsunarvilla í prófstútreikningum. Hvað er þetta upp á sig skil? Já, eru fleiri? Já, til að fá að gera hérna stutt fundan hér. Já, við hefjum það fund að nýju og við erum ennþá að ræða mál með 3 í fundargerð bæjarráðs. Orðið er ennþá laust. Það hver sem engi hljósið það mál og þá er umræðan lokið það mál, en orðið er ennþá laust önnur mál þarna. 3,6%. Það voru ekki önnur mál. Nema mál nr. 1, 2 og 3, við erum búin að tala þau. Önnur mál voru ekki afgreidd á þessum fundi. Fyrir ekki, já það er rétt sem að formaður bæjarráðsmennir á. Önnur mál voru ekki afgreidd, þannig að við þurfum ekki að ræða það. Þá er komið að afgreiðslu og við erum búin að greiða atkvæði mál nr. 1 og við erum búin að greiða atkvæði mál nr. 2. Þannig að við greiðum nú atkvæði mál nr. 3. Þetta er eina mál. Já, það er bara því hitt var sérstaka. Það var greið sérstaka afsla. Þeir sem að samþykkja niðurstöðu bæjarráðs í málinu 3 er bara rétt upp hand. Sjöndorska, þú greiðir ekki eitthvað eða hvað? Jú, hann greiðir eitthvað. Það er 9 atkvæði. Og þá hefur við afgreitt þessa fundargerð bæjarráð frá 21. febrúar, svo fyrri. Og þá er hér svo síðari, hún var haldin, sáfundur fór fram 28. febrúar, viku seinna að venju. Það er bæjarráð númer 1388. Ásgeir Sveinsson er með orðið, gjör svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, ég kem hér upp undir máli númer 1 í fundargerð bæjarráðs númer 1388 sem að er tillaga heilbrigðisráðuneytisins stækkun hjúkrunarheimilisins Hamra. Þetta mál er búið að vera á dagskrá allavega síðasta kjörtímabili, ef ekki þar síðasta líka, og eftir því sem mér skilst að þá hefur ríkt mikil samkennd í bæjarráði og bæjarstjórn að koma þessu máli áfram og ég held að við fögnum því sérstaklega að fyrir liggur nú tillaga frá ráðuneytinu stækkun hjúkrunarheimilisins Hamra 44 rými úr 30 rýmum upp í 74. Þetta er eitthvað sem að gerist ekki á hverjum degi að það sé ákveðið að byggja hjúkrunarheimili eða þá að byggja við hjúkrunarheimili. Þannig að þetta er sérstaklega ánægilegt fyrir okkur Mosfellinga og vonandi að það gangi eftir að ganga frá lausum endum hvað þetta varðar. Því eins og við vitum frá fréttum að þá hefur sennilega aldrei verið brýnni þörf til þess að auka hér hjúkrunarheimilisrými
Við þurfum ekki annað en að horfa á fréttir helgina og í síðustu viku og það sem af þessara, það sem algjört neyðarástand á Landspítalanum og því mjög brýnt að sú aðgerð sem í gangi núna fjölgun hjúkrunarrýma að hún gangi hratt og vel fyrir sig. Það sem var gert hér þegar hjúkrunarheimili Hamra voru byggðir á sínum tíma, þá var gerður samningur það að bærinn myndi byggja hjúkrunarheimilið og það gekk mjög vel og ég held að sé mikill sómi að þeirri byggingu og nú liggur fyrir beiðni eða það sem verið að ræða núna það að bærinn komi aftur að byggingu þessara viðbyggingar. Það kannski aðeins öðruvísi tímar í þjóðfélaginu í dag heldur en þegar það var byggt 2010 en það liggur fyrir að nú það sest niður í samningaviðræður við ríkið og þá kemur það í ljós hvort að viðunandi samningar náist að Mosfellsbær byggi þessa viðbyggingu og síðan liggur það fyrir að rekstur þessara hjúkrunarheimila á hendi ríkisins og það verður því gerð tillaga það að það verði þá þannig eða þá bara þetta verði búið út eins og hefur stundum verið gert. En ég vil bara fagna þessu sérstaklega og benda á það að bæjarráð fól bæjarstjóra áframhaldandi viðræður við ríkið að klára málið og hann reynslubolti í þessum samningaviðræðum og sem og öðrum. Þannig að ég fagna því að þessi áfangi sé kominn og vonandi næst að klára þetta eins og ég segi hratt og vel þannig að við getum tekið í notkun þessa þörfu stækkun á hjúkrunarheimilinu Hamra sem fyrst. Takk. Orðið lestu fyrsta mál. Sveinn Óskar hefur með málið, gjörðu svo vel. Hjúkrunarheimili í Mosfellsbæ, stækkun Hamra, titil málsins, gjörðu svo vel. Forseti, ég fagna þessu einnig að við höfum náð að fá eitthvað meira fram en uppalagt með og við náum vantarlega þessari stærðarhagkvæmni sem við ræddum hérna í sín tíma og þá þetta náttúrulega mikilvægt að þetta sé ekki slitið sundur ekstralega, við reyndum að hafa þetta saman og síðan náttúrulega að ganga eftir því að ríkið sinni skyldu sínum lögum samkvæmt og vantarlega sjáum þetta heimili. En bara svona almennt öldrunarmál til lengri tíma og slíkt og þá þróunin bara sú að þessi hópur hann bara fer stækkandi og í dag eru á þessum aldri 1000 manns sem eru komin á eldri mannaflokk og maður stefnir hraðbyr sjálfur og þessi hópur sem þarf mönnun að halda og hann mun bara stækka og fjölga og ég held að til lengri tíma verður sveitarfélag kannski horfa til þess hvað þessi langtíma stefna og ég nefndi það á bæjarráðsfundinum að það veri bara ágætt að skoða einhverja vinnu við að áætla þetta samhliða stækkun sveitarfélagsins inn í framtíðin og einhverja stefnu varðandi þetta og það veitir ekkert af þessu sem að koma. Það meiri þörf svo framundan þannig ég held að við þurfum að skoða einhvers konar stefnu varðandi á að leggja fram framtíðarsýn bæjarins í þessum efnum. Takk. Valdimar hefur beðið orðið, fyrsta mál, gjörðu svo vel. Ég kem upp undir sama máli og fögnum því að ríkið vilji fjölga hjúkrunarrýmum við Hamra og í stækkandi samfélagi þetta nauðsynleg þjónusta og þetta raun og veru sparnaður fyrir ríkið að byggja fleiri hjúkrunarheimili. En þú bent á það er líka skortur á hjúkrunarfræðingum þannig að það að byggja 1000 hjúkrunarrúm munu þá kalla á fleiri hjúkrunarfræðinga, þá þarf að gera eitthvað þá, kannski flytja inn hjúkrunarfræðinga. Við líka fylgjandi bara afgreiðslu málsins í bæjarráð, að bæjarstjóra verið falið að ræða við ríkið þetta og semja. Mér heyrist að við séum öll á sömu blaðsíðu þarna
að gæta hagsmuna Mosfellsbæjar með því að ríkið helst sjá rekstur á þessu á hjúkrunarheimilinu og benda á það að þessi þjónusta lögbundin á herðum ríkisins en ekki sveitarfélaga. Og það lausn fyrsta mál. Umræðan Anna Sigurður, nei, ekki. Umræðan þá lokið fyrsta mál í þessari fundargerð. Þarna voru 11 mál á dagskrá. Haraldur hefur beðið orðið eitthvert mál. Forseti, mig langar að ræða hérna örstutt fjórða mál, úttekt og endurbætur íþróttakolfa, íþróttamiðstöðina Varmá. Þetta mál hefur nú verið töluvert til umræðu hér í bæjarfélaginu undanförnum misserum. Það var til að mynda eitt af þeim málum sem að Ungmennafélag Afturelding lagði mesta áherslu á sínum íbúafundi í aðdraganda kosningarnir voru að það yrði gert eitthvað í því að endurnýja og endurbæta íþróttagólfin, íþróttahúsinu Varmá. Það var brugðist við því með því að gera sérstaka úttekt á þessum gólfum. Minnir að það hafi verið verkfræðistofa FSO sem að gerði það úttekt. Niðurstaða hennar var sú að hvorki væri gólfin ónýt né hættuleg, en það væri rétt að fara að huga að endurnýjun þeirra því þau væru orðin 14 til 19 ára gömul eftir hvar í húsunum þau væru, og það er líka ljóst að það er góð nýting á íþróttasölunum okkar, hefur verið það gegnum árin. Við erum notuð fyrir part dags af skólanum okkar, Varmárskóla og hluti til Lágafellsskóla, og næstu misserum verða notuð líka á Helgafellsskóla. Þá til ákvörðun verður tekin að byggja í íþróttahús þar, en það er gert ráð fyrir því að hönnun til skóla. Og svo er náttúrulega Ungmennafélag okkar stóra og góða, Afturelding, sem að nýtir þetta eftir skólatíma líkur og fyrir sín fjölmörgu iðkendur, þannig að þetta eru mjög skilvirk og góð mannverki sem eru nýtt nánast frá 8 morgnana til 11 á kvöldin alla daga vikunar. Og það er gott, og það þýðir náttúrulega líka það er ánauð á þeim, og þó að endingatími slíkra gólfa sé talið 20-30 ár, að þá tók bæjarráð ákvörðun það vegna þess að þau væri svona að komast á tíma að fara í endurnýjun gólfanna. Það var farið núna jólin, var endurnýjað gólf í sal 3 og valið það gólfefni sem sú deildin Afturelding sem notar það mest, þar að segja blagdeildin, vildi fá, og sérstaklega þá gólfefni sem að hentar þeim íþrótt, en jafnframt að það nýtist öllum öðrum eins og til skólanum, hvað það varðar. Þarna var verið að taka ákvörðun endurnýjun gólfa í sal 2 og 3, þar að stóra húsinu, og það lá fyrir líka svona valkostagreining á þeim hvað þau gólf varðaði. Annars vegar setja dúk á nýrri grind eins og í dag, setja parkett, spónlagt parkett og grind og svo gegnneilt parkett á grind. Og lá líka fyrir afstaða Ungmennafélagsins hvað það varðar. Það er ljóst að ódýrast bæði hvað varðar stofnkostnaðinn sem slíkan, og þegar að það er reiknað sem í hlutfalli vendingatíma að dúkur er ódýrasta leiðin. Dýrasta leiðin er gegnneilt parkett, en það var nú reyndar sú leið sem var valin og þessi bæjarráð samþykkir útboð að bjóða út endurnýjun gólfsins með við gegnneilt parkett, og það er náttúrulega fyrst og fremst verið að horfa til
umsagnar og afstöðu ungmennafélagsins afturölding hvað það varðar. Það er ekkert endilega allir sammála um það sé besta gólfið. Íþróttakennarar til að mynda sögðust ekki setja upp á móti parketti, alls ekki, en ef valið stæði bara þeirra þá myndu við velja dúk. Það er svona fyrst og fremst vegna hljóðmála og slíkra hluta og þá væntanlega þarf þá að gera einhverjar ráðstafanir í framhaldinu við húsið varðandi hljóðmál, við þurfum að skoða að það er búið að leggja parkettið vegna þess að það er meiri glymjandi af slíku gólfefni heldur en dúk. Og starfsfólkinu þykir þægilegra að umsýsla dúk en parkett, það er viðkvæmara parkettið og viðkvæmara fyrir bleytu og raka, en þau sjónarmið sem voru höfð hér á Leiðarljósi voru þá íþróttalegu sjónarmið að Hagræðisdeildinni sem þarna nýtir hennar sal og þetta hús mest, að það vildi absolutt og eiginlega bara algjörlega fá parkett. Og þá mínum hefur engin spurning hvaða gerð á parkettu að velja, gegnhilt eða spónulag. Ef við ætlum að láta þetta endast í einhverju ár og áratugi þá veljum við gegnhilt, því að það er ekki það mikill verðmunur á því og spónulögum. Þannig að þarna er verið að koma til móts við sjónarmið íþróttafélagsins og það er ánægjulegt að það skuli þá verið að búið að bregðast við þessari kröfu og ósk félagsins þetta að í sumar, það verður þá ráðist í sem framkvæmd í sumar, að næsta keppnistímabili verði búið að endurnýja gólfefni í öllum sölum íþróttahúsins sem Varmá. Og þannig að það ég veit athygli á því að þetta eru svona 100 til 110 milljónir sem þetta kostar að endurnýja þessi gólf. Og þannig það eru verulegi fjármunir sem liggja í þessu og það er gott að allir eru sammála um það. Já, við erum búin að tala mikið um golf og nú erum við að tala um golf. Og umræðan heldur áfram. Það eru tveir mælendaskrá málum 4, það er Valdimar og síðan Anna Sigríður. Gjörðu svo vel, Valdimar. Já, það er umræðan golf. Ég fagna þessu og náttúrulega studdi þetta í bæjarráði að velja þessa tegunda gólfefni á íþróttamiðstöðinni Varmá og eins og bent hefur á þá það er eiginlega þrennt sem að lögð var áherslu á afturöldingu sem er núna að komast fyrir hot, það er að segja annars vegar gólfið á sal 2 og 3 og svo gólfið á sal 1 og svo fjölnota íþróttahúsi sem er byrjað á og gengur vel með skilst að undirbúa byggingu þess. Og þetta er gott og ég held að þetta verði til þess að við hækkum vonandi eitthvað í þessari könnun sem að Gallup gerir árlega. Og ástæðan fyrir því að við höfum verið lág þarna er náttúrulega svo að aðstæðan hefur verið báborinn. En það stendur til báborinn og ég ætla líka að hvetja til þess að aðstæðan á Varmá verði skoðuð til lengri tíma. Að það verði gerð úttekt á því hvað þurfi af íþróttamannvirkjum til næstu áratuga miðað við stækkun bæjarins eða fjölgun íbúa í bæjarnum. Næsta sem þarf að gerast er að við þurfum fleiri grasvelli, við þurfum absolutt félagsaðstöðu fyrir afturöldingu, við þurfum stúkur og það er kannski hægt að sameina þetta einhvern veginn. Það er kannski hægt að sameina þetta eitthvað, það er að segja stúkur og félagsaðstöðuna og svo framvegis. En ég held að þurfi að fara að hugsa þetta svæði til lengri tíma. Þannig að við séum ekki að búa til plástur hér og plástur þar og þannig að við endum uppi með að hafa framúrskarandi íþróttamannvirki við Varmá. Það er annað sem það líka að fara að huga, það er viðhald á húsnæðinu sem ég skilst að sé ennþá einhver þurfa að laga, lekur víða og ég endurtek þetta að við þurfum að horfa
lengra fram í tíma. Já, Anna Sigríður, gjörðu. Ég fekk svo á mig. Heyrðu, ég ekki að tala þetta mál. Já, var það ekki? Nei, ég ætla að fá að tala næsta. Já, heyrðu, kannski bara spyrja bara hérna, vill ykkur annar ræða þjóðamál? Er einhver? Þá það mál útrætt, þjóðamál, en þú ætlar að hérna ræða mál 5. Já, takk. Samþykktir, gjörðu svo vel. Samþykktir nefnda Mosfellsbæjar, 2018-2022. Forseti, já, mér fannst bara að bera í bakka fullan lækinn svona síðan hvort að koma að endurtaka það sem að báðir ræðumenn höfðu sagt, þess að hér er allir sammála um þetta mál. En ég er komin upp undir mál númer 5, samþykktir nefnda Mosfellsbæjar, og hérna liggja fyrir til seinni umræðu samþykktir fyrir öldungaráð, og ég vil bara nota tækifæri að fagna því að við séum komin þá allavega hingað. Það er ekkert launungarmál að mér hefur fundist þetta taka full langan tíma, en nú ætla ég ekki að tala illa um þá vinnu, heldur bara að gleðjast. En það er engin ástæða til að tala illa um þá vinnu, þetta bara tók full langan tíma. Og nú skilst mér að við getum farið að huga því að kjósa í öldungaráðið, eftir að vera búið að auglýsa þessa samþykkt í þar til gerðum fjölmiðli. Það var ein athugasemd sem ég langar til að koma með, sem að mér finnst eiginlega eina sem skyggir á, finnst mér þessa samþykkt, og það er að setja í öldungaráðið er ólaunuð. Nú erum við að tala hér um ráð sem að lögum samkvæmt við eigum að hafa starfandi. Og mér finnst eðlilegt að þegar við köllum fólk svona til starfa, hvort sem það er öldungaráð eða ungmennaráð, að þá komi launagreiðslur fyrir þá vinnu sem við ætlumst til þess að fólk leggji að mörkum. En það er náttúrulega tími til að þá ræða það síðar. En að öðru leyti þá vil ég bara fagna því að við séum komið þá hingað og það styttist í að öldungaráð Mosfellsbæjar taki til starfa samkvæmt þessu nýju samþykktum. Já, Haraldur, mál nummer 5. Já, ég vil fagna því líka að við séum að afgreiða þetta mál, en bara því að það var að tala hér um að við tekjum langan tíma. Sko, ástæðan er svo að kjölfar kosninga lá fyrir tillaga breytingum á samþykktum Mosfellsbæjar. Og þar á meðal samþykktum með öldungaráð og notendaráð fatlaðra. Það var tillaga meirihlutans að það er afgreitt strax með þeim breytingum sem þá voru tilöflunar. Það var eins og ósk meirihlutans að þessi tilteknu atriði eru tekin út úr svega og sett með öðrum atriðum sem að ekki var samstað að afgreiða. Það hefur löngu verið hægt að vera búin að afgreiða þetta ef þetta ekki verið sett í þennan farveg. Þannig að því að þetta var sett með þessum hætti fram, og það var eins og einhverju hér hefði ekki verið að vinna vinnuna sína, þá er þetta ástæða. En það er gott og ég sammála því að við öll sammála að taka þetta út fyrir sig og klára það sérstaklega. Þetta og notendar og fatlaðra sem kemur þá væntanlega inn fljótlega. En það er ekki vegna þess að fólk hér var ekki að satti á þessu einhverstaðar eða setja þetta á skúffu. Þetta var ástæðan. Ég vil bara mál 5, gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Forseti ágætlu bæjarfulltrúa. Ég fagna þessu, það sé loksins komið fram, og hið rétta í málinu er það að eins og þetta lá fyrir síðastlið haust, þá var til dæmis samþykktin fyrir öldungaráð, hún var bara ekki rétt. Hún var bara á villigötum, og það var einhvern tímann held í ágúst eða september sem ég hafði samband við framkvæmdastjóra fjölskyldusviðs og gerði ákveðnar breytingar og tillögur og sendi það henni til yfirlestrar á rýni sem hún bara þakkaði fyrir og tók á móti, og ég sendi Arnari það líka. Þannig ég vil nú meina að þetta var nú legið fyrir í all nokkuð tíma, og þess vegna hefðu við getað verið fyrir á ferðinu með þetta að mínu mati. En stóra málið er að þetta er komið fram, og
það er bara gott mál. 15 mál orðið laust það. Það er ekki svolítið. Svo það er ekki engin hvað sér hljóðs. Það var nú 5 málum frestað vegna tímaskorts, 7 upp í 11, en orðið er ennþá laust eitthvað annað þarna sem við ekki rætt. Nú, það kveður sem ekki frekar hljóðstof, göngum við til atkvæða ágætu bæjarfulltrúar. Þeir sem samþykkja þessa fundargerð eins og einstök mál bera með sér við bara rétta hönd. Það eru 9 hendur á lofti. Er ekki fórst þess að samþyktir þurfum við ekki að reyða sérstaklega? Jú, það er bara ekki komið að því. Þetta ekki að meina almenn erindi. Nei. Þetta er bara samþykktin fyrir. Já. Sem kemur Þannig að næst á dagskránni er fjölskyldunefnd. Fjölskyldunefnd Mosfellsbæjar fundaði 19. febrúar og ég gef orðið laust. Þar voru 5 mál á dagskrá. Einhver síðan að ræða þessa fundargerð. Svo virðist ekki vera, þá er umræðan lokið hana og við göngum við atkvæði þeim sem samþykkja þessa fundargerð eins og einstakmálum með sér. Hún er samþykkt með 9 atkvæðum. Þá var það fræðslunefnd og hún hélt fund 27. febrúar í Helgafellsskóla, í einu smunkunni glæsilega skóla. Fór vel að því. Það var fundur númer 359. Þar voru 5 mál líka og Kolbrún hefur beðið orðið, gjörðu svo vel Kolbrún. Já, forseti, kemur hér upp undir fundargerð fræðslunefndar og langar að ræða hér mál númer 1 sem er þjónustukönnun. Veit að hún var rædd ítarlega undir fundargerð bæjarráðs áðan en þá var hún gerð athugasemd varðandi bókunina og ég ætla kannski að segja svona fyrst frá því að einmitt eins og það kemur fram að þá kom Arnar Jónsson, forstöðumaður þjónustu og samskiptasviðs og hélt og útskýrði fyrir nefndarmönnum, nefndarfólki hvernig svona könnun fer fram og svona hennar eðli. Það voru mjög góðar umræður á þessum fundi varðandi þessa könnun og ég verð að segja sem formaður fræðslunefndar og eftir að við höfum svona farið í dálítið harkalegar umræður ákveðin mál hér varðandi skólan okkar að þá var ég bara nokkuð sátt við það að sjá að þessar tölur væru þó örlítið að mjakast upp. Þrátt fyrir mikla fjölgun barna í bænum og allt það sem það sýnir það bara eins og við höfum ekki slegið af þjónustunni og einmitt hrós til þeirra sem að standa að þessum, eða stjórna þessum stofnunum, að við séum ekki að fara niður í þjónustunni. Og það er mér sem formaður fræðslunefndar mjög mikilvægt að skólamálin okkar séu hér í góðum farvegi, að börnunum líði vel í skólanum og að það er okkar stóra verkefni í dag sem bæjarstjórn. Erum við að sinna þessum verkefnum alla daga. Það er að umhuga okkar yngsta fólk hér í bænum, þjónustuna við þá. Þannig að svo ég skýri þessa bókun sem þetta kemur fram, ánægjulegt er að sjá að ánægja bæjarbúa með starfsemi leik- og grunnskólanna eykst milli ára. Það voru nú bara þessar hráu niðurstöður úr þessari könnun en að sjálfsögðu eru þarna atriði sem þarf að skoða og ég endurtek það sem ég sagði áðan. Allt það sem snýr að skólanum, allt það sem snýr að þeirri þjónustu sem við skólarnir veita á náttúrulega verið í lagi og það snýst mitt starf sem formaður fræðslunefndar. Þess vegna er ég í þessu hlutverki. Af því að ég vil alltaf að við gerum betur og ég vil að skólasamfélagið okkar, menntasamfélagið okkar með öllum þeim aðilum sem að því koma í samvinnu við þá reynum við ávallt að gera betur. En það getur eins stundum erfitt þegar að hendurnar eru kannski ekki allar að við erum ekki allar að róa í þessum átt og horfa í þessum átt. Þá er ég ekki að tala um að það með ekki gagnrýna, en stundum fer gagnrýnin kannski svolítið úr böndunum, þannig að þetta verður hálfgert niðurrif og ég ætla bara að segja það bara í einlægni að við verðum kannski svolítið og allir bara að skoða það hvað veldur að þegar ef
einhver staðar kemur fram óánægja út af einhverju varandi okkar skólastofnanir. Og þá vil ég náttúrulega fá að vita hvað það er og hvað við getum gert betur í því. En það þarf að vera málefnalegt og það þarf að vera gert af virðingu fyrir alla aðila. Þannig að það held ég að sé mikilvægt. Þannig að þetta vildi ég segja varandi þjónustukönnunina, það er eflaust einhverjir sem vilja bæta einhverju við hana. Og ég er fús að svara spurningum og veit að hérna, eins og forseti sagði þá var fundurinn haldinn í Helgaværsskóla og nefndarfólk fekk góða leiðsögn um skólann og gaman að sjá hvað starfið þar fer vel af stað. Anna Sigríður, mál nr. 1. Gjörðu svo vel. Takk forseti. Já, ég þakka formanni fræðslunemndar fyrir að koma og fara yfir hérna þessa afgreiðslu fræðslunemndar. Ég veit það mjög vel að hvernig ég orða þetta, sko að formaður fræðslunemndar ber hag skóla og skólabarna í Mosfellsbæ fyrir brjósti og það er ekki ómælt, ég veit það og vinnur að heilundum á þeim málum. Þess vegna kom ég svo óvart þessi bókun, skilur að sko, hún segir ekki neitt og ég skoða könnunina og það eru þarna hlutir fyrir utan að það er margt gott eins og margt hefur komið hér fram að þá verðum við að horfa á það sem miður fer og þess vegna kom mér á óvart að bókunin sagði ekkert hvað ætti að gera, heldur bara þakka tekin auðvitað við eigum að vera ánægð með það sem er gott en það er tekin bara þessi punktur og það vantar finnst mér dálítið kjötið á beinin og ég held, þó ég hef ekki setið þennan fund, þá held ég að þessi hlutir hafi verið ræddir inn á nefndarfundum, skiljið. Ég held að það hef ekki bara verið talað að það hafi hækkað í held. Mér finnst ég hafa heyrt þannig frásögn af fundum að það hafi verið rætt þessi hluti. En ég treysti bara formann fræðslunemndar til þess að koma þessum málum í farveg, þar að segja þá sem úrbótar, skoðun á því hvað við getum gert til úrbóta. Auðvitað vitum við það líka að allt svona er langhlaup. Hlutirnir, við kippum ekki svona hlutum í lag yfir nótt eða svona hluti, ég bara þessi fundur á langi fyrir mig. Svona úrlausnarefni, þau eru bara, þau eru áframhaldandi og þannig að ég held ég sé bara búin að skýra hvað það var sem vakti undrun mína við þessa bókun en ég er rorri eftir að hafa heyrt í formanni fræðslunemndar að koma hér upp í pontu. Já. Valdimar, þú er næstur, gjörðu svo vel. Takk fyrir þetta. Þakka bæjarfulltrúa Kolbrúnu fyrir að upplýsa okkur þetta. Ég efast ekki það hún vinnur vel og er að setur hjarta í þetta starf og við treystum henni til þess. Ég tel mig líka vera að vinna vel og að heilundum að málefnum Mosfellsbæjar og hef hag Mosfellinga fyrir brjósti og þegar kemur á skólamann þá fyrst og fremst hag nemenda, foreldra og starfsmanna. Ég þori nú ekki að vitna í fólk en ég held að bæjarstjóri hafi einmitt nefnt að könnun sem þessa er að nýta til dæmis til þess að laga það sem við getum gert betur meðal annars í skóla og þannig ég ætla að hvetja til þess að það verði einmitt gert í skóla hvað varðar skólann. Og það verður rýnt betur í dag hvar kreppir var og bara til þess að vita það og hvort við getum gert betur og er einhver ákveðin svæði, er einhver ákveðin atriði sem við erum ekki eða sem bæjarbúar er ekki ánægðir með eða minna ánægðir með skulum við segja og þannig ég hvet bara til þess. Haraldur, þú er næstur, gjörðu svo vel. Já, þessi áfram þetta mál þjónustukönnunina og umræðum hana í fræðslunefnd. Ég er nú ekki í fræðslunefnd, en ég er bæjarstjóri og ég veit svona hvað okkar fólk hér innan hús, alls okkar embættismenn og starfsfólk er að velta fyrir sig og degir þetta hvað þetta varðar og þetta er náttúrulega síverkefni, þannig að
hafa puttun á púlsinum hvað varðar skólan okkar og þetta er langstæðsti málaflokkurinn sem að sveitarfélagið rekur, það er að segja fræðslumálin og það er mjög mikilvægt að okkur takist vel upp og við höfum alltaf, hvort sem það er einhver þjónustukönnun eða eitthvað annað, puttan á púlsinu hvað varðar þá og fræðslumálin almennt. En að því að það var hér minnst á formanni fræðslunefndar svona gagnrýni og hrós að þá held ég að hluti vandans, ég ætla bara að tala hreinskilið það, að hluti vandans sé kannski umtalið og það er aðstæður sem að ákveðnar skólastofnanir eða ákveðin skólastofnun sérstaklega hefur verið sett í á undanförnum mistökum. Og það hefur bara verið þannig að stór hluti af tíma stjórnenda þeirra stofnunar undanfarið hefur farið í að umgangast eða svona að taka á og bregðast við gagnrýni á þá stofnun og ég verð að segja það að gagnrýni í réttarstjóri, hvað henni er örugglega rétt á sér, þá finnst mér að hún hafi farið úr hófi fram og það hefur sett þá stofnun bara og þá starfsmenn sem þar eru í stöðu sem að við viljum ekki held ég að okkar ágætu stofnanir lendi í. Og ég held að það sé eitt af því sem að þurfum við bara sérstaklega að horfa til hvernig er orðræðan og umræðan þessa hluti. Og það sé að hluta til, ekki að segja það sé ástæðan og auðvitað eina ástæðan, en það er hluta til held ég orsök þess að við erum ekki að koma betur út úr þessu en raun ber vitni. En það þýðir ekki það að ég sé að banna það að fólk tali og gagnrýni okkur, en gerum það á málefnaðan hátt, gerum það á hófsemi og þannig að það fari ekki að verða vandamálið, sem að ég held að hluta til sé hvað þetta varður. Og ég veit til þess að þetta er í sérstakri umræðu hjá okkar starfsfólki hér og ekki síður starfsfólki stjórnendum skólans. Orðið laust mál nr. 1. Sveinn Óskar, þú með borðið. Gjörðu svo vel. Forseti, varðandi það að aðhald, varðandi skólahúsnæði, varðandi íþróttahúsnæði, varðandi málefni fatlaðra, sem eru stjórnmál. Og þessi stjórnmál snúast það að veita ríkjandi meirihluta, í þessu tilviki margra ára, aðhald þegar kemur að bættri þjónustu við foreldra, börnin, starfsmenn í skólan, sama varðandi fatlaða og varðandi íþróttahreyfinguna. Þá eru stjórnvöld að ganga einfaldlega út á það að veita aðhald og benda á það sem er í umræðinni innan þessara stofnana eða félagasamtaka. Ef að viðhald er ábótavant, þá getur það ekki verið þess sem bendir á það, heldur þess sem sinnt ekki viðhald. Þannig að það má ekki snúa hlutum á haus og segja, heyrðu, það má ekki ræða eða helst, jú, hann bendir nú á það bæjarstjóri að mætti nú ræða en helst ekki, en að það sé svona óæskilegt að ræða það með ákveðnum hætti. Það verður að vera yfir og hvert drög. Ég held að þeir sem að standa fyrir þessi samtök, foreldrafélög, íþróttafélög og
aðilar sem tengjast málefnum fatlaðra sem að hafa dalað í þessari könnun. Ég held að þessir aðilar séu góðri trú. Allir saman. Og það sem skiptir máli þarna, að sá sem að við stjórnmálin, hann fer alltaf í varnarstöðu. Það er bara eðlilegt. En svo varnarstaða á ekki að byggjast á því að segja að þeir sem að benda á vandamálin séu vesenið. Því að vesenið, sem að sletti á dönsku, með þessu tökuorði, þá það einmitt komið til vegna slæðilega stjórnunar meirihluta. Og þá heilmikið cosmetics notað í það að snyrta vandamáli sem hefur hlaðið upp utan á sig. Og þegar við erum að tala viðhald á fasteigna sem orðin gömul, eins og til dæmis Varmárskóli sem við ræðum kannski í næsta dagskrálið, þá vitum við það að í umræðinu bara í samfélaginu þetta bara algilt að það þurfi að taka upp eignir sem eru á þessum aldursfjörðum. Fyrir ekki, við skulum taka það Ég er að taka þeim á. Fyrir ekki orðið. Við skulum halda það undir, ég minni það að við erum að ræða þjónustukunni sveitafélaga. Þetta er þjónusta. Já, það er auðvitað það mjög vítt, en skulum halda okkur við könnuna sem slíka. Akkurat. En svo næsta mál viðhald Varmárskóla. Akkurat, ég benti mitt á það. Já. Og það sem við erum að tala einmitt, að þessi umræða öll, auðvitað kemur hún annarkvort fyrir eða eftir inn í svona skoðanakönnun, inn í svona kannanir. Og fólk að lýsa sinni óánægju með fyrirkomulag. Og það að reyna að segja það að sá sem boðberi slæmur að tíðinda, hann sé vandamálið, ekki rétt. Það eru þeir sem eru við stjórnvölinn og hafa dregið ákveðna hlut, dregið lappirnar í einhverju mál. Og í þessu tilviki, þegar við erum með svona kannanir þjónustu og annars slíkt í bænum, þá mjög mikilvægt að það sé skoðað þeirri punktar sem að dragast aftur. En ekki fara að benda á þá sem að benda á vandamálin. Það bara öfug leið. Og boðberi slæmra tíðinda, það á alltaf að taka hann af lífi. Það bara ekki þannig. Það bara fornöld. Við erum bara að tala pólitík og það að stjórnmálamenn úr hvaða flokki sem bendi á það sem betum að fara, þá viðkomandi kjörinn til þess að gera það. Því að það full reynt að meirihlutar, þeir alltaf að reyna að verja sína stöðu. Og það skiljanlegt. En í þessu efni segi ég bara enn og aftur að þessi þjónustukönnun, hún ágætt verkfæri til þess að finna agnúana, en ekki fara að benda á það að það sé einhverjir aðilar út í bæ, hvort þessi foreldrafélög eða íþróttafélög sem valdur að því að umræðan sé slæm. Þetta fólk bara einfaldlega að benda á það sem betum að fara. Já, Kolbrún, þú með orðið, gjör svo vel. Takk forseti, ég vil halda áfram að ræða þetta mál, ennþá undir mál nr. 1. Já. Og ég held að ég og fulltrúar Samfylkingarinnar séu komnar með sama skilning á bókuninni. Hún hafði bara verið, voru bara að þakka kynninguna, hún var svolítið almenn, fórum ekki dýpra í það en þetta. En ég veit það líka að því að fulltrúi Viðreisnar, Valdimar Birgisson, ég veit líka hvar hans hjarta í þessum málum og hann hefur líka veit að hann hefur miklar skoðanir á skólamálunum og vill gera vel og mér finnst að það góður liðsauki að fá slíkan stuðning. Það sem kom hér fram í máli Sveins Óskars, fulltrúa Miðflokksins,
var kannski snúið svolítið upp á rönd vegna þess að við vorum ekki að tala um að boðberarnir væri eitthvað slæmir, við vorum að tala bara um aðferðafræðina. Ég nefndi engin félög, ég nefndi ekki neitt, ég sagði bara að svo gagnrýni sem og bæjarstjóri ekki heldur, bara svo gagnrýni sem hefur komið fram, hún svona af harkalegri taginu og ég held að eins og ég hef líka nefnt hér áður, að þá hefur það nú seint skilað einhverjum árangri og ég nefndi engin nöfn. Ég leggst ekki svo lágt að halda það að ég ætla að fara, að fólk haldi það að við ætlum að ráðast hér á þann sem ber boðskapinn til okkar. Það er langt frá því. Þannig að við finnst að svona kannski hefur hann greinilega einhverjar frekar upplýsingar en það sem að ég kannski vil helst taka fram varðandi þetta er að við þurfum einmitt að koma hér ákveðinu skólastofnun út úr klóm pólitíkurinnar sem hefur svolítið verið fastur í þeirri kló, því miður. Og hér sé alltaf hlaupið í pólitíkina og hér hafa sömu aðilar samt sem hafa sagt að skólinn, að þessi stofnun eigi ekki að vera undir klóm pólitíkurinnar. En samt hlaupið á stað þegar það er kallað til og það var einmitt það sem við vildum ekki gera. Við viljum að skólinn fái svolítið fái frið til að vinna í sínum málum með okkar stuðningi en ekki kannski með þeim aðferðum sem hefur verið beitt og við sjáum lítinn sem engan árangur í þeim málum. Þannig að boðberar vondra tíðinda óttast ég ekki en við bara, það er spurning hvernig það er gert. Þið vitið nákvæmlega hvað ég er að tala um þar. En ég held að við viljum öll hér við þetta borð bæta skólasamfélagið. Við erum að réttri átt eins og fjárhagsáætlunin gerir ráð fyrir. Við erum að byggja hér nýja skóla. Við erum búin að formfasta samskipti við Samós, heyra í þeim reglulega. Þannig það er ýmislegt sem við erum að gera og höfum gert í gegnum árin. Og ég endurtek það bara, þrátt fyrir hér gríðarlega fjölgun íbúa og þrátt fyrir alla umræðina þá höldum við þá sjó og erum hér ennþá í topp 3 sveitarfélögum sem að fólki líður best að búa í. Takk fyrir. Og það engin hvað sem fyrir, jú, Valdimar, þú var beinarður, gjörðu svo vel. Já, ég svolítið hugsa yfir orðum bæjarstjóra hérna á. Við ræddum málefni Varmárskóla fyrir nokkrum vikum á bæjarstjórnarfundi og það var ansi heitur fundur og heitar umræður og við ákváðum öll held ég við þetta borð að sameinast það að gera veg Varmárskóla sem besta og að við værum öll hér til þess. Það var það sem við töluðum það var það sem við ætlum að gera. Þannig ég skil ekki þessu orð bæjarstjóra. Ég veit ekki til hvern hann var að tala, hvort hann var að tala til mín eða ykkur annara. Hann kannski mætti skýra það betur við hverja hann átti að segja að umræðan sé óbilgjörn gagnvart stjórnendur Varmárskóla. Það getur vel verið, ég kannast ekki við það. Ég reyni að vera málefnalegur í því sem ég legg fram. Ég á hins vegar samtöl við foreldra í Varmárskóla nánast í hverju viku og ekkert endilega sömu og ég ræddi við foreldri í dag sem hafði miklar áhyggjur og sýndi með samskipti sem ég veit að Haraldur kannast við. Ég hafði ekki rætt við þessa manneskju áður. Ég átti samskipti við foreldra í síðustu viku sem voru að hugsa að flytja úr bænum, voru nýflutt í bæn, út af tilteknum skóla. Sko, ég er ekkert að reyna að mála skrattan á veggi, heldur þvert á móti að reyna að finna leiðir til þess að við getum rætt mál án þess að þurfi alltaf að hleypa þeim upp í, orðræðu það hvort að megi tala skólan ekki. Við verðum að geta rætt þetta mál. Við þurfum bara að finna aðferðir til svo. Ég hef alveg fulla trú að við getum gert það. Við ákveðum fyrir nokkur vikum að gera það og ég held að við ætlum að halda okkur við það. Og
að við hættum þessu tali það að hver skipti sem að við förum upp og byggjum einhverju gögn eða bendum á eitthvað, að þá séum við að rífa niður eitthvað eða eitthvað slíkt. Ég held við ættum að stoppa hérna og viðurkenna það að það eru ekkert allir jafn ánægðir með skólana og alla skóla. Ég held að við vitum það, þetta er fyrst og fremst eitt skóli sem við höfum rætt hér á mestu. Og finna það fyrir til þess að ræða þetta og til þess að leysa þessi vandamál. Ég skal alveg taka þátt í því að ef það er þannig að þessi umræða þoli illa dagsljósið að hvaða umræða það er, og ég get rætt það áður en ég kem hingað upp við meirihlutann. Ég er alveg tilbúinn í slík vinnubrögð. En umfram allt þá verði að geta rætt hlutina. Við þurfum að ræða skóla. Sveinn Óskar, skildi það ekki rétt að þú varst búinn að biðja það? Ekki þessu stíl. Ekki þessu. Harður, þú dæstur. Forseti, ég veit ekki hvort að ég sagði reynda við sessunum minn að þetta kallar örugglega það sem ég sagði á klukkutíma lengingu á fundinum. En það var ekki tilgangurinn sérstaklega. Tilgangurinn var bara að vekja athygli á því að, og ég er ekki að tala til einn sérstaks hér við þetta mál. Ég er bara að tala umræðina þennan skóla eða þessa stofnun svona almennt. Og athygli mín hefur verið vakin á því að hálfu bæði starfsmannaskólans og stjórnendaskólans og starfsmanna hér í þessu húsi að þeim finnist orðræðan þessa stofnun hafa verið frekar hörð og óvægin og stundum ekki málefnaleg. Það á ekkert endilega við þá sem við þetta borð sitja, heldur kannski ýmsa aðra. Starfsmenn skólans, kennaraskólans töldu ástæðu til þess til dæmis í aðdraganda kosninga í vor að heimsækja stjórnmálafund til þess að koma þar og gera athugasemdir við málflutning ákveðinna stjórnmálamanna. Þeir gerðu það og ég held að það er bara, þeir hafa haft rétt á því, það var sjálfsög ekki allir mætti á stjórnmálafundi. Og ég er ekki að segja þetta til þess að skamma einhvern eða slíkt. Heldur bara til að vekja athygli á þessu að sumum finnst orðræðan stundum hafa verið ómálefnaleg og óvægin. Og ég tók það sérstaklega fram að öll gagnrýni á rétt á sér. Og við höfum öll rétt á því að koma skoðanum okkar á framfæri. En ég er bara að hvetja, ekki bara hér við þessa, heldur samfélagi til þess að vera sanngjarnt í því. Þannig að það sem þarf að laga, menn fái þá andrúm til þess, auðvitað þarf að laga fullt af hlutum. Og ég held að verði seint þannig að allir í stofnunni eins og þessari, að allir verði 100% ánægðir með allt það sem fer fram. Ég held að það geti aldrei orðið. Því miður. En við viljum alltaf sjálfsögðu að það séu sem flestir eins ánægðir og hægt er. Og börnunum líði vel í skólanum og foreldrunum og foreldrasamfélaginu sé sátt og ánægt með þá starfsemi sem þar fer fram. Þannig að það var svona meiningin í þessu og ég held að svo umræði sem að bæjarfulltrúi Valdimar vitna til daginn varðandi einmitt þetta hafi bara verið mjög hreinskilin og góð. Og ég var ekki með einum hætti að gagnrýna hann eða vekja hann upp aftur í sjálfum sér en ég var bara að vekja athygli á því að þetta er svona og það er allavega skoðun einhverja starfsmanna, einhverja stjórnenda við Varmárskóla að því að við erum bara ekkert að tala alveg hreinskilin og það er svo stofnun sem ræðir þessu. Svona finnst stundum umræðan hafi verið óréttlát og óvægin.
og það þá okkar að reyna að stýra því þá átt að við getum búið til uppbyggjandi skoðanaskipti og uppbyggjandi gagnrýni sem að verði þess valdandi að hlutin verði betri en þeir eru í dag og við allir vilji það. Það var ekki neinu önnur meining á bak við þessa, hvað kallar þetta, hugvekju eða eitthvað. Hvað var það að gefa því, en allavega mér fannst ástæða til að nefna þetta í þessu sambandi. Nú, það kveður sig enginn frekar, Óskar, þú vilt taka nú á til máls. Við ræðum þjónustukonu sveitarfélaga 2018, fyrsta mál á dagskrá. Já, ég tek nú undir það sem að Valdimar nefndi á það og fulltrúi Viðreisnar að þegar framkvæmdastjóri fyrirtækis eða hvaða stofnunar sem áttar sig á því að gæðamál með einhverjum hætti góð eða slæm, sérstaklega slæm, þá bregst hann við og það eru til gæðakerfi og ég veit ekki betur en þessi gæðakerfi mættu vera betur nýtt í að skilgreina þörfina sem kallað eftir og viðskiptavinir í þessu efni eru ekki kennararnir. Viðskiptavinirnir eru foreldrarnir og börn þeirra. Starfsmennirnir eru kennarar. Og mér þótti það mjög sérstakt að hópur starfsmanna bæjarins hafi farið á einn stjórnmálafund og lesið það pistilinn yfir einu stjórnmálamenn. Mér fannst það mjög sérstakt, ég voru að segja það. Og ég veit ekki betur en að sá pólitíkus hafi bara lagt gott eitt til þess að efla skólasamfélagið, en það má deila það. Ég skildi hennar málflutning öll þau ár sem hún var hér, ekki öðru sig, en hún vildi vel fyrir skólan og börn. Ég held að við viljum það öll. Það er bara það, hvort að megi ræða, hvort að megi komast upp að yfirborðið vandamál. Kópavogur er að taka á málum í þessum efni, þar sem var óánægja með ákveðna þætti. Og ég held að það sé bara jákvætt. Það er tækifæri þegar komu upp kvartanir að leysa vandamál. Og það er að versta sem maður gerir að loka augunum fyrir vandamál. Það er að versta. Þannig að það vindur bara upp á sig. Það skiptir engum máli hver er stjórnvölinn. En þjónustukannanir, við vorum sammála um það þegar við fjölluðum það hérna fyrr á fundinu. Við erum að beita þessu tæki og við erum líka að beita tækjunum innan skólana sem eru skólapúls og annað slíkt. Þetta eru þjónustukannanir. Þetta eru mat og líðan og svo framvegis. Við erum að nýta þessi tólutæki sem best og hlusta og sjá að þetta eru tæki frá sérfræðingum sem eru að reyna að mæla þjónustuna sem bærinn er að veita. Nú, það kveður sig enginn frekar ljós þetta mál, númer 1. Þarna voru 5 mál á dagskrá. Við ræðum fundargerð fræðslunefndar Mosfellsbæjar frá 27. febrúar. Það kveður sig, og komum þú beðum breyð. Gjör vel. Já, forseti, mér langar að ræða mál númer 2 sem heitir Viðhald Varmárskóla. En þar voru kynntar niðurstöður og verklokaskýrslur frá Eflu vegna framkvæmda húsnæði Varmárskóla í kjölfar rakavandamála. Og þar kom fulltrúi frá umhverfissviði, forstöðumaður, hún kom sjálf og mætti á fundinn og fór yfir þessa skýrslu. Og eins og kannski margir áhugasamir vita að þá kom upp rakavandamál í skólanum og í Varmárskóla, títtnefndum. Og þar var brugðist við og þarna kemur fram að eins og þeir sem hafa lesið skýrsluna
að þar var bent þegar Efla tók út húsnæðið og fór í gegnum þessa staði þar sem að ábendingar komu líklegan raka. Það var farið í að laga það og þessi skýrsla í rauninni varðar bara þau atriði sem þar var rætt, eða þær ábendingar sem þar komu fram og í þá vinnu sem var unnin og sem sagt þarna er það segja frá þeim endalokum á því tiltekna verkefni. Þannig að eins og kemur fram þetta í skýrslunni að hvað var gert og hvernig það var unnið en svo var náttúrulega eins og kannski við máttu búast heilmikil umræðu viðhald Varmárskóla, þessa rúmlega 50 ára gamla skólahúsnæðis og þar kom líka fram að þetta náttúrulega eins og allar byggingar eru í dag sem konar á þennan aldur að þær þurfa náttúrulega stöðugt viðhald og stöðugt eftirlit og mér skilst það að það sé nýr umsjónarmaður fasteigna sem er nú gríðarleg verðmæti í að hafa góðan aðila í því starfi til að fylgjast með því sem fylgjast með ástandi húsanna frá degi til dags og bregðast við ef kom upp svona sértæk vandamál eins og þarna gerðist. Þannig að það kom líka upp svo spurning á fundinum hvort að viðhaldi Varmárskóla væri þar með lokið en sjálfsögðu er það ekki. Það er þessi tiltekna verkefni lokið en viðhald Varmárskóla er sífella, þetta er síverkefni. Þannig að það er það sem að kannski umræðan snerist meira og nefndarfólk fekk að svara spurningum, fekk svar við sínum spurningum, spurði spurninga og fekk svar við þeim og þannig að það var bara mjög ítarleg og góð umræða það mál. Þannig að það kom líka fram að skólinn hefur verið í gegnum árin undir vökulum með augum umhverfissviðsins. Þannig að en þegar að svona hlutir kom upp að þá náttúrulega þarf að bregðast hratt og vel við og en umræðan, hún snerist líka svo töluvert það að hvort að viðhaldi bara þetta árið væri bara viðhaldi væri lokið en auðvitað er það ekki þannig eins og ég tók fram hér áðan að þá er þetta verkefni sem er stöðugt og reglubundið og það koma upplýsingar reglulega líka inn á borð til bæjarráðs og sem fer síðan áfram til bæjarstjórnar. Takk. Já, Sveinn Olgar, þú með orðið. Og síðan Valdimar. Þetta mál nr. 2, viðhald Varmárskóla yfir það. Gjörðu svo vel. Forseti, við erum að tala hérna viðhald á Varmárskóla. Rétt eftir kosningarnar síðustu barst bæjarfulltrúum erindi frá foreldrafélagi Varmárskóla og þar kemur í ljós umkvartanir það að einhver úttekt hafi farið fram, einhver sjónskoðun þar sem var áhöld að hvort það væri svokallur örvörvöxtur í ákveðnum rýmum í eldri byggingu skólans, þessi yngri deild og jafnvel víðar. Og þetta leiddi af sér umræðu tengslu við hvar skýrsla lægi eða úttekt þessi sjónskoðun lægi og hversu lengi þetta hefur varað og kennsla jafnvel farið fram í bekkjardeildum þar sem að þetta hafi greinst. Niðurstaðan hér hjá þessu fyrirtæki sem að hefur verið að skoða þetta upp á síðkastið, það er Eflu, kemur meira annars fram bara í textan í þeirri úttekt sem fyrirliggur þessu fundi að það hafi verið örvöruvöxtur í rýmum sem að kallast mygla og þar hefur verið unnið að viðgerðum. Það er gott að blessa. En jafnframt stendur hérna í forsíðunni að þetta sé einhvers konar verklokaskýrsla á þessum verkþáttum væntanlega. Það ætti að vera frekar verkþáttalokaskýrsla. Vegna þess eins og fulltrúi formaður
Græslinefndar nefndi hérna áðan að þá er stöðugt viðhald á svona byggingum. Þessu er ekki lokið. Og þá finnst mér hyggilegt að skoða það að farið verði í einhvers konar heildarúttekt á þessum fasteignum sem eru á varmársvæði. Og það má þess vegna skoða íþróttahúsnæðin líka til þess að nýta starfskraftana við slíka skoðun. En svo einblínum okkur af varmárskóla og viðhaldi varmárskóla að ég vil minnast á skýrslu sem var gerð 2010 á hálfu menntamálaráðuneytisins sem var bent á það að það er ákveðið óhagræði í byggingunum að hafa það svona sundurlið og í sundur það þyrfti að byggja það á milli. Þetta er náttúrulega óháð álit fagmanna en það er ýmislegt þarna sem að væri hægt að skoða sem tækifæri til þess að auka afköst þessu svæðis og bæta aðbúnað. En fyrst og fremst varðandi viðhaldið að þá er mjög mikilvægt að taka á þessu föstu tökum. Við erum með dæmi til dæmis úr Kópavogi þar sem heill skóli hefur verið rifinn vegna myglu. Og í dag eru fleiri tilvik þar sem að börn eru með barnaasma, eru með kvilla sem að bara þau þola ekki mikið áreiti af þessu hálfu sem að tengist svona rakaskemmd. Þá held ég að það sé mjög mikilvægt að leita leiða núna og tækifæri að taka út allt skólahúsnæði í varmárskóla og þá á ég við þær 3 byggingar sem að húsnæði eða skólinn er í, Brúarland, eldri og yngri deild varmárskóla og gera bara heildarúttekt á þessu og hafa alla úttektina upp á borðum fyrir foreldra og kennara. Því að þetta varðar ekkert síður kennara heldur en foreldra og vissulega börn. Já, Valdimar, þú ert búinn að byrja á þetta. Gjörðu svo vel. Já, ég heyri það að bæjarfulltrúi Sveinn komið þá tillögu að gera úttekt á skólanum. Ég veit ekki hvað hann hefur fengið þá hugmynd. Ég kem undir þessu lið númer 2. Og ég ætla að benda bæjarfulltrúi Sveinn á það að ástæðan fyrir að þessi kalla verklokaskýrsla er vegna þess að stendur á forsíðu skýrslunnar að þetta sé verklokaskýrsla. Það er kannski ástæðan. Bara að benda á það. En hins vegar fagnaði því að bæjarfulltrúi Kolbrún sagði hérna áðan að þetta væri verið að klára þessi tilteknu mál, þessi tilteknu vandræði sem er verið að laga. Upphaflega var gerð sjónskoðun júní 2017 og í framhaldi af því var gerð úttekt á því sem þótti vera aðfinnsluverk þá sem var aðalega stofa 216 og tengibyggingar að með minnir og svo í yngri deildinni inngangan fyrir kennara og svo kom þessi leki við eldri deildina sem var lagfært og það var gert úttekt og nú er búið að laga það og það er rosa mikilvægt. Þetta er stór áfangi að þetta sé búið að þessu og það er nefnilega þessi kurr, getur við sagt, meðal einhverja foreldra það að skóli sé ekki heilsusamlegur og ég bara fagna því að þetta sé komið á þennan stað og hveti þess að við klárum þetta mál þannig að allflestir foreldrar geti verið rólegir og þurfi ekki að hafa áhyggjur af því að börnin séu í heilsuspillandi umhverfi og ég held að það gerum við bara með því að vera með fræðslu og upplýsa foreldra
stöðuna. Og það er líka bara rétt að þetta er gamalt hús og það mun alltaf finnast eitthvað þarna og þetta er endalaust mál að viðhald Varmárskóla. Og þetta er ekki einfalt og það er ákaflega mikilvægt að þegar svona mál kemur þá tæklum við það þannig að allar upplýsingar út og tæklum þetta eins fljótt og örugglega og við getum. Það er það sem við erum að leggja áherslu á. Ég ætla ekki að fara í söguna af þessu, bara að virðingu við alla og líka til þess að horfa fram á veginn og leysa þetta mál og ef við getum orðað þannig að hérni frá að við upplýsum foreldrar um mál þegar svona mál kom upp og horfumst í augu við það að skólinn er gamall. Já, það fæs Kolbrún, hversu vel. Ræðum annar mál, viðhald Varmárskóla. Já, takk, bara örstutt forseti varðandi þetta að ég held að viðhald Varmárskóla hafi verið á dagskrá síðan ég kom hér inn í bæjarstjórn eða fór að skipta mér af bæjarstjórnarmálum árið 2010. Þannig að þetta er sífella, þetta er stöðugt verkefni og svona mál er hægt að leysa og laga með góðum vilja og en sem þetta var nú á einhverju pólitík samt sem áður þessi skýrslumál og sé nú eiginlega ekki ennþá fyrir endan á því. En þessu verkefni er allavega lokið og sammála því að auðvitað á að upplýsa svona hluti og það stóð aldrei á okkur að það skildi ekki vera upplýst. En mér datt í hug bara þegar ég var að hlusta hér á bæjarfulltrúa Valdimar tala þetta og þess að við erum að ræða hvað er skaðilegt inn í skólabyggingum. Ég held að þarna erum við með verkefni sem hægt er að laga. En ég held að andrúmsloft og annað slíkt sem einhver spenna og streita inn í skólastofnunum sem mun skaðlegri heldur en myglan sjálf. Þannig að myglun er hægt að laga. Umræðina getum við illa lagað jafn auðveldan átt þetta. Þannig ég biðla bara hér til fólks að við lögum þá myglu sem er þarna í andrúmsloftinu sem virðist vera miklu flóknara mál að laga. Ég skal algjörlega taka á mig allt það sem hægt er að gera varðandi það. En það er kannski annað mál en ég var bara að hugsa hvað þetta var mál sem við gátum áttið sinn upp á endi. Þetta tiltekna mál. Það þarna önnur mál sem eru miklu skaðlegri og orðin hreinlega mjög skaðleg sem kannski verðum tilkynnum kannski seinna og varðar þá sem stjórn á skólanum. Þannig að það í mínum huga er verulega skaðlegt. Þannig að við skulum bara vinna því líka að laga það sem er börnunum skaðlegast en annað vil ég ekki ræða. Nú, ég lít svo á að umræða þessu lokið. Nei, hérna skal þú upp með málið. Já, það er semst annað mál í fundargerðarfrestunefndar. Gjörðu svo vel. Forseti. Og pólitík og ekki pólitík, ég hef oft sagt að öllum mál sem varðar sveitarfélagi er pólitík, þar með við skólarnir. Og við erum með pólitík allan daginn í umræðin. Þannig að við skulum ekki nú draga úr því að það skiptir máli að fara með málin fyrir þá réttu stofnanir sem þau heyra undir. Nú, í júní var tekið mál fyrir á sín tíma og síðan kemur það fram að það er ákveðin greind vandamál þarna sem hafa legið óunnin í verkefnaskýrslu og ekki framkvæmd og jafnvel kennsla í byggingunum. Og það erum við að tala um það að það er ábyrgðarhluti þeirra sem stýra hvorki bæði bæjarfélagi og skólastofnunum að vera með rekstur í húsnæði sem er heilsuspillandi. Það er bara að banna samkvæmt lögum. Sko, svo má ræða það hvort að hvað svona aðstafa er
er sköpuð í skólanum fyrir þá sem er að stjórn. Ég vil meina það að stjórnendur þessar skólastofna vilja börnunum allt til besta. En það eru aðstæður sem að þeir eru neyddir að starfa undir er vandamál. Og hérna, við horfum náttúrulega fram á við með söguna að leiðarljósi. Það er bara þannig. Og reynsluna. Og það að foreldrar sé að gera athugasemdir við þætti sem að varðar þessi mál er ekkit bara óeðlilegur hlutur í almennum skólarekstri. Það er bara, ef það er eitthvað að og fólki finnst að, þá lætur það sína skoðun í ljós. Þetta eru börn þessara einstaklinga. Og ég veit nú ekki betur en að það eru bara vandamál mjög víða af ýmsum sviðum hvað varðar málefni barna. Og ef að bætist á ófullnægjandi húsnæði og jafnvel þau eru rekin ófullnægjandi, þá er ekkert af því að fólk bendi á það og foreldrar ekki athugasemdir við það. Og þess vegna segi ég að lærum af þessu. Ekki reyna að fela málið og reyna svo að segja það að það sé einhver stór alvarleg mál varðandi umræður. Og heilsan er númer 1. Og ok, ef að geðheilsan er líka númer 1, þá varðar það alla. Og fólk lætur ekki lengur bjóða sér ófullnægjandi húsnæði fyrir börnin sín. Það bara gerir það ekki. Og það á ekki að þurfa að gera það. Það eru bara lög og lögbundin skylda sveitarfélaga að húsnæði skuli vera rekið með þeim hætti að það sé ekki heilsuspillandi og það stendur beinlínis í lögum grunnskóla að foreldrar ber að gæta að þessum þætti. Foreldrar ber að gæta að því að húsnæði sem börnin eru í og önnur mál sé í góðu lagi. Þannig að ef að staðan er þannig að stjórnendur skólar af yfirstjórn bæjar eru sett í þvílíka spennitreyju að þeir hafa hvergi möguleika til að í raun og veru andmæla yfirvaldinu það að húsnæði sé í lagi eða ekki. Þá er verið að velta algjörlega ábyrgðinni á stjórnendur sem á heima hérna upp í pólitíkinni. Og mér þykir það bara óeðlilegt að þvílíkur í raun og veru stjórnunarstíll sé hafður uppi að það sé bara keyrt á kennslu í húsnæði sem er ekki fullnægjandi. Og ég fyrir að nefna hérna Brúarland á hann og loftgæði. Það er bara, þessum svei, en allt í lagi gott að kíkja á þetta, varðandi lofthúði. Varðandi varmáskóla, þá var svona svipuð, pólitísk andremma í gangi að hálfu meirihlutans þegar var verið að tala þetta mál. Og ég bara einfaldlega að segja það, hann hefur orðið hérna. Ég var bara einfaldlega að segja það að í þessu efni erum við að tala það að við verðum að bæta húsnæði áður en að umræðan kemur upp og það er að fyrirbyggjandi viðhald. Það var ekkert fyrirbyggjandi viðhald. Það fór kennsla fram í stofu sem var ekki fullnægjandi og með vitund þeirra sem áttu að passa upp á þetta. Þess vegna segi ég það að það er ábyrgð yfirstjórnarinnar, ekki skólastjórnenda, yfirstjórnar bæjarfélagsins. Og ég ætla ekki að setja mig í þann gírinn að fara að kalla yfir annað en það að þetta sé pólitískt mál. Og að þetta er þannig mál að við eigum að læra því. Og ég legg til að það verði þá, og ég mun þá, ef það er ekki lagt til á þessum fundi eða síðar, þá ger ég það
innan tíðar að það verði gerð heildar úttekt á þessu húsi með tilliti til rakaskemmda og bara almenns aðbúnaðar. Ég held að það veit ekki af. Skólahúsnæði verður úrelt og það þarf að laga það reglulega og það þarf að gæta líka að hljóðvist og öðru slíku. Já, það er tveir beðið málið, það er Haraldur og síðan Ásgeir. Gjörðu svo vel, Haraldur. Já, forseti, það dugði ekki lengi hugvekjan sem ég var hérna með áðan. Hugvekjan var, ef maður kalla að það var kannski einmitt orðræðu sem þessa. Og ég verð bara að segja það að orðræðu eins og þessi, að saka fólk það eða halda því fram að einhverju sé að nota eitthvað húsnæði eða einhverja aðstöðu sem er heilsuspillandi, setja nemendur og starfsfólk í hættu. Það var nákvæmlega svoleiðis orðræða sem ég var kannski að vekja athygli á hérna áðan. Og þetta er ekki hvorki í skólanum né öðrum hér til framdráttar hvað varðar þetta mál. Það er ekki þannig að það sé verið að starfsfólkið, yfirstjórnin, stjórnendur, bæjarstjórinn, framkvæmdastjóra sviða eða starfsmenn skólaskrifstofu, bæjarskrifstofu, umhverfissviðs eða að skólan séu hér að setja þá sem að í þessu tiltekna húsi eru í einhverja hættu eða í heilsuspillandi umhverfi. Bara ég bið ykkur að setja ekki umræðuna í svona passa eða þann sem að þarna talaði og vegna þess að það er engum greiði gerður með því. Það er alveg hárrétt sem hér er komið fram. Þetta húsnæði er komið til ára sinna, það er samt ekkert húsnæði yfirleitt ekkert orðið mörg 100 ára gamalt. Og ég er alveg viss það að Varðmálsskóli áttur að vera mörg 100 ára gamall skóli. En það þarf náttúrulega að halda húsnæðinu við. Það hefur líka komið fram að það var lækkaður þeir fjármunir sem voru settir almennt í viðhald húsa bæjarins í fjármálakreppunni. Það varð að gera það, því miður. Og en síðan hefur verið bætt mjög mikið í. Núna síðustu 3-4 árum, en við hefum svona verið að vinna upp þennan tala. En það er engin í heilsuspillandi húsnæði og það er ekki verið að stofna heilsu eða líf einhverja í hættu. Ég bara fullyrði það. Þannig ég bið fólk að tala að málefnalegum nótum þetta. Það var gerð úttekt. Við höfum farið svo sem yfir það hér að stjórnsýsla þessara sjónskoðana var kannski ekki alveg eins og upp á 10. Hver baðum hana og hvernig hún fór hérna fram í kerfið. Við erum búin að ræða þær á nokkrum bæjarstjórnarfundum. Og við getum örugglega lært af því. Sveinn Óskar, við getum örugglega lært af því. En ekki setja málinn fram með þessum hætti. Það er engum til framdráttar. Og alltaf sé skólan. Já, Ásgeir Sveinsson, næsta mannskap. Gjörðu svo vel, Ásgeir. Forseti, bæjarfulltrúar. Ég ætla ekki að ræða efnislega þetta, en þetta er undir sama máli. Mér finnst eiginlega sorglegt hvernig þessi umræða er. Hér er búið að ræða þetta fram og tilbaka enn og aftur, enn eitt fundinn. Og umræðan litast hér í 70% tilfella á því að það er opnuð umræðan, sérstaklega hvað var þetta mál, þegar við erum að tala hvernig umræðan er búin að vera skólan, þennan tiltekna skóla, og það var í að því að hún geti mögulega hafi verið of hörð og hún geti hafi verið óvægin. Þá er því snúið strax upp og menn koma hérna aftur og aftur eins og að mínum mati bæjarfulltrúi Miðflokksins og tala að það megi ekki tala hlutina. Auðvitað erum við í pólitík og allt það, en þetta er svo mikil óvirðing við okkar tíma. Það er engin stemming fyrir þessari pólitík, engin. Ég veit ekki hvort að myndavélin er að blekka svona rosalega mikið, en
ég er svo fegin að það er bara 3 að horfa á okkur. Vegna þess að þetta er ömurleg pólitík, þetta eru ömurleg vinnubrögð og ég vona að við náum á næstu misserum að setjast yfir. Við erum að vera komin í 1 ár að þessu kjörtímabili. Ég ætla að vona að við náum að setjast yfir málin og athuga hvort við getum ekki komist upp úr þessum ömurlegu hjólförum sem við erum allt of mikið í. Nú, það er ekki kveðið sér hljóðs þetta mál, frekar, annað mál. Við ræðum ennþá fundargerð frestanefndar, haldin í Helgavarsskóla, 27. febrúar. Þarna voru 5 mál á dagskrá. Gjörðu svo vel. Gjörðu svo vel. Þetta er bara örstutt, þetta eru allir langir og strangir fundir og lítið afköst en vonandi fer það að lagast. Mér langar til að nefna hérna mál nr. 4 í fundargerð fræðslunefndar varðandi menntastefnuna sem að, og það hérna niðurstöðu fundarins að fræðslunefnd samþykkir að hefja vinnu við endurskoðun á skólastefnu Mosfellsbæjar sem samþykkt var í bæjarstjórn 5. maí 2010 og nefndin felur framkvæmdastjóra sviðsins að setja upp drög að vinnuferli við endurskoðunina. Þannig að við erum svona, þetta var fyrsta skrefið í þá átt að fara að hefja þessa vinnu og mér finnst menntastefna vera gott orð yfir það að við ætlum að fara að taka það allt skólasamfélagið náttúrulega undir. Þannig að fólk bara vita því að þessi vinna er að hefjast og ég hlakka til þessari vinnu. Þetta verður ánægjulegt og mikilvæg vinna sem við ætlum að fara í. Við erum að endurskoða margar stefnur og finnst mér bara að vera ágætur gangur í þeim málum og þannig að þetta verður endurskoðun á stefnunni og eflaust einhverja breytingar því að það er mikil þróun og mikill pottur þessi skólamál og í stöðu breytingar og þróun eins og eðli skólana bara er. Þannig að það verður ánægjulegt að takast á við þetta verkefni þannig að við erum eitt hænuskref í rétta átt og síðan munum við náttúrulega koma áfram með þær upplýsingar hvernig þessar vinnu verður háttað og hvernig við svona fáum bæjarbúa og hverjir koma að henni eins og var gert hér árið 2010. Og það er það sem ég vildi segja menntastefnuna. Jó. Stefán Ómar menntastefnuna, 4. mál, gjörðu svo vel. Forseti ágætu bæjarfulltrúar. Já, ég fagna því bara að það sé komin fram tillaga endurskoðun henni. Orðin komin nokkuð til ára sinna og tímabært að kíkja á hana og endurnýja hana. Þannig ég bara fagna þessu fyrsta skrefi í þá átt. Já, og 4. mál, Anna Sigríður, gjörðu svo vel. Já, skólastefnuna. Þetta er mjög ánægjulegt að það er að fara af stað með þessa vinnu. Grunnurinn á skólastefnunum okkar er frá 2002. Hún var reyndar mjög vel unnin og mjög góð. Og en auðvitað þarf að þróa og bæta. Bæta stefnuna. Það var nú, það hefur nú farið fram einhver endurskoðun samt síðan þá, er það ekki rétt hjá mér? Gerði þetta á nýtt 2010. Já. En hún er byggið samt á þessari 2002. Já, ég ætla ekki að fara hnútukastast það. Guðanabænum, við skulum sleppa því bara. En mín spurning til formanns fræðslunefndar og er hvort það verði ekki alveg örugglega farið í svona vinnu að það verði haldnir svona íbúafundir og í undirbúningnum og hvort það sé búið að ræða það eitthvað og mann bara að vita hvort að það sé ekki örugglega stefna nefndarinnar að draga sem flesta bæjarbúa að þessari vinnu. Kolbrún, það var beint. Spurningu til þín, gjörðu svo vel. Já, takk forseti. Ég fekk spurninguna hvernig við ætlum að vinna þetta. Það hefur ekkert verið rætt ítarlega en mér finnst nú eðlilegt að við gerum það líkt og við gerum allar okkar stefnur sem hafa verið unnar undanfarið. Það eru boðaðir til fundar og svo ég tala ekki þeir sem eiga kannski helst og vonandi að þetta vekja áhuga þeirra sem að koma að skólamálunum eins og foreldra sem hafa
miklar og ríkar skoðanir á þessu málum, þannig að sjálfsögðu munum við boða til ykkur að funda. Ég ætla ekki að standa hér ein og vinna að stefnu, þannig að við lítið alveg á því. Bara, forseti, má ég aðeins koma Já, í fórst til að... gjör svo, það segir. Ég er ekki hér til að bera mér ámæli, ég er í raun og veru, svo ég missi ekki hérna annan taltíma minn, það er ég hérna undir liðinu fundarsett forseta. Já, gjör svo. Svo til að valda einhver misskilningi þá flögraði aldrei að þeim bæjarfundur sem hér stendur að formaður fjárhagsnefndar ætlaði sér að gera þetta einn. En ég vildi bara stinga þessari hugmynd að því að þetta sé svo mikilvægt að reyna að draga sem flesta á borðinu. Og svo vil ég bara nefna í skjalinu sem liggur undir þessu máli, þá stendur hér vinna við gerð skólastefnu Mosfellsbæjar hófst árið 2000 og voru samþykkt í upphafi árið 2002 undir heitinu heildstæð skólastefna. Síðan í janúar 2009 var samþykkt að fara í endurskoðun á skólastefnunni og það var gert náttúrulega og þá var það skiptið minni mig, það stendur kannski að ég bara get ekki lesið þetta allt svo smátt og ég er svo þreytt, að þá var verið að draga inn raddir barna sem var mjög, mjög áhugavert að gera. Takk. Það var fundarsett forseta. Já, ég náði því nú ekki alveg. Má ég bæta aðeins bara við svarinu? Já, byrju nú við. Það var beint spurningu áðan, þannig að við tökum þessi spurningar, svörspurningu. Já. Þegar maður sýnir stífur á þessu. Þá farðu að... Já, ég myndi undir þessu máli varðandi menntastefnuna að ég held að það sé mjög mikilvægt líka að við fáum nemendur, fáum heyra áfram raddir barna eins og gert var mjög myndarlega hér árið. Þannig að það held ég að verði alveg örugglega gert og ég held að það einmitt þær raddir sem ég hef nánast svona mestan áhuga á að heyra. Takk fyrir. Já, Vondar, þetta mál. Menntastefna Mosfellsbæjar. Gjör svo vel. Ég fagna þessu að það sé verið að taka það í gegn að endurskoða skólastefnu Mosfellsbæjar þrátt fyrir að fyrri stefna sé eflaust mjög góð og vel unnin. Þá held ég að sé akkúrat tími núna til þess að endurskoða skólastefnu. Það er verið að gera það allan heim. Verið að endurskoða skólastefnu með hliðsjón af nýjum áskorunum sem að blasa við. Fjórðu innbyltingin er á leiðinni og sem að mun kalla á öðru vísi vinnu fólks. Og það er mikilvægt að efla áherslu á listgreinar, á verk- og tæknimenntun, á þekkingu og á hæfni til samskipta. Þetta er þau forsendur sem ég heyri að flestir skólar eru að leggja áherslu á núna og telja að það verði mikilvægur hæfni fyrir framtíðina að læra þetta frekar heldur en að afla sér þekkingar sem þekking verður mjög auðsótt á næstu árum. Já, Óskar, já, þú er beðin orðið, gjör svo vel. Forseti, já, það er gott þegar stefnan er tekin og þá er spurningin fyrir þessi rétta átt. Skólastarf er víða að þróast inn í netheima. Nýta meira kerfi eins og mikið fræðiefni sem er opið á netinu og sumir nemendur geta tekist á við náma þessu toga. Þá breyta skólahúsnæði hugsanlega eitthvað í áttina þessu og skólar verða meira svona samfélagsleg fundarstaður eins og þeir eru reyndar í dag, þar sem að tæknin er við völd og nýting á gögnum erlendis frá og hér heima er meira netlæg og hugsanlega öðruvísi vinnulag þar sem að eru brautir fyrir börn sem að geta tekist á við námi með þessum hætti. Þarna gefst tækifæri sveitarfélagsins einnig að láta þessar byggingar eða skóla sem eru hérna
sérhæfi sig hugsanlega hver sig. En þá þarf að auka á frelsi til þess að færa börn á milli skóla eða námskeið á milli skóla og hafa hugsanlega að nýta skólastofnanir betur. Sem sé opna lengur með einhverjum öðru fyrirkomulagi heldur með fullmanna starfsfólk, heldur með einhverjum félagslegum tengingum og það sem verið að læra. Þarna gefst líka tækifæri til þess að opna eins og þegar reyndar var ég leiðbeiðandi tíð í skóla þar sem var mjög ásækinn skólastjóri og hann bjó til brú á milli grunnskólans og framhaldsskólans. Þar af leiðandi að það var samningur á milli framhaldsskólans og grunnskólans að valáfangar til dæmis í 10. bekk væru kenndir inn í framhaldsskóla. Þetta eykur til dæmis tengingu strax á þessum árum barnanna þegar þeir að skoða sig og vilja vita hvert þeir vilja fara, að fara inn í æðri menntastofnun þar sem þeir geta verið þarna brú þarna milli og þau geta tekið þarna áfanga sem nýtast þeim þegar þau fara þá yfir í framhaldsskólastig. Þarna held ég að við eigum að nýta tækifærið og gera þetta framsæknu plaggi sem ég efast ekki að allir vilja stefna að og mér sýnist að lögin sé einmitt opin fyrir því að það megi einmitt taka dálítið skýra stefnu sérhæfingu skóla. Ég held að það sé tækifæri því. Það stundum kennarar með ákveðna sérhæfingu inn í einu skólanum en annar ekki og ég get til dæmis nefnt það að dóttir mín sótti eftir því að fá að vera í þýsku og hefur ekki tekist í þennan vetur. Því það að maður að leita annarra leiða og þá hefði kannski verið hægt að nýta það í öðrum skóla eða annars staðar slíkt nám. Þannig að opna á þetta, þannig að valið standið raunverulega til boða. Já, má ég líta svo á að bæjarfulltrúar séu tilbúnir að greiða atkvæði fundargerð frestunefndar frá 27. febrúar. Við ykkur réttum hönd þá sem samþykkja hana. Hún samþykkt með 9 atkvæðum. Og við förum bara í næstu fundargerð. Það íþrótta- og tómstundanefnd. Fundaði 28. febrúar. Orðið laust hana. Nú, Maður byrði að bíða augnablik. já, það sjálfsagt. Það voru 5 mál á dagskrá. Enginn sem kveður sér hljóðs. Þessa fundargerð þá göngum við til atkvæða og ég ætla að biðja ykkur rétt upp hönd sem samþykkja hana. Hún samþykkt með 9 atkvæðum. Þá var nýjasta nefndin, það í okkar stjórnkerfi, það lýðræðis- og mannréttindanefnd, fundur nr. 2, 19. febrúar. Orðið laust hana. Það kveður svo engin hljóðs og þá greiðum við atkvæði. Þessu samþykkja hana beðum rétt við hönd. Hún samþykkt samhljóða. Nú ætla forseti að gera stutt hlé á Þessi hefði stómar alltaf. Já, en við hefjum þá fund á 9 og við ræðum fundargerð skipulagsnefndar. Þú ert búinn að gefa merki, Ásgeir Sveinsson. Það var fundur haldinn 1. mars og það voru náttúrulega mörg mál á dagskrá að venju. 17 mál með afgreiðslufundum byggingafulltrúa. Gjörðu svo vel, Ásgeir. Takk fyrir það, forseti. Bæjarfulltrúar. Ég kem hér undir fundargerð skipulagsnefndar fundur nr. 479, mál nr. 9 á þeim ágæta fundi. Varmabakkar lóðir fyrir hesthús breyting á deiliskipulagi. Ég stutta útgáfan af þessu máli svo að í lok sumars þá óskuðu fulltrúar hestamanna eftir fundi með formanni skipulagsnefndar og skipulagsfulltrúa þar sem að þeir viðruðu þá hugmyndum að þeir vildu óska eftir fjölgun lóða á núverandi hesthúsasvæði þar sem að það væri ekki komin neinn endanlegar ákvarðanir með nýtt hesthúsasvæði sem var hér í deiglunni síðasta kjörtímabili. Við
lögðum til að þeir myndu senda inn bréfin inn í bæjarráð sem þeir gerðu þessu ósk. Bæjarráð vísaði þessu til skipulagsnefndar og skipulagsnefnd samþykkti einróma að fela skipulagsfulltrúa að skoða málið og við fengum landslag með okkur í lið sem hafði unnið áður að deiliskipulagi, gildandi deiliskipulagi hesthúsahverfisins til liðs við okkur og eftir að hafa fundað með þeim nokkru sinnum og fengið kynningu inn í nefndina þá lá fyrir hér tillaga sem að hér á borðum og liggur fyrir þessu fundi það að það væri möguleiki á að fjölga lóðum í núverandi hesthúsabyggð og þar er þessu skipt upp í 6 áfanga. Þar er verið að þétta í 1., 2. og 3. áfanga á núverandi svæði hesthúsahverfisins, byggja 3 ný hús á svæði sem er óbyggt og auk þess sem er verið að þétta á öðrum stöðum innan byggðarinnar. Síðan er áfangi 4, 5 og 6 sem eru annars slags eðlis, þeir eru teiknaðir á núverandi athafnasvæði Sorpu en eins og einhverju vita þá eru svona viss áform hjá Sorpu það þó að það gefur ekki nefndilega ákvörðun það að loka stöðinni hér í Mosfellsbæ og það var til að koma í ljós á næstu misserum með árum hvort það verður. En það var alltaf einróma álit og samhljóma álit nefndarinnar að samþykkja það að það verið farið í breytingu á deiliskipulagi á Varmabökkum sem að gera það að verkum að áfangi 1, 2 og 3 yrði samþykktur í breytingu og skipulagsfulltrúa falin vinna við að hefja þá breytingu sem að verði síðan sett að sjálfsögðu í auglýsingu og fer í sinn farveg. Það var góð sátt þetta í skipulagsnefndinni og ég verð að segja það að fyrir mér ef það er þannig að það sé hægt að stækka núverandi hesthúsasvæði þá eigum við að sjálfsögðu að skoða það. Þetta er mjög eftirsótt og gott svæði, sumir segja það besta á Reykjavíkursvæðinu og þeir segja hestamenn að með þessari stækkun, ef við tökum bara 1., 2. og 3. áfanga, að þá muni það kannski fullnægja þeirra þörfum í alltaf 10 árum. Síðan ef við myndum skoða seinna áfanga 4, 5 og 6 að þá erum við að tala kannski 25-30 ár samkvæmt þeirra plönum sem að þetta myndi fullnægja þeirra stækkunar þörf. Þetta er allavega vildi vekja athygli á þessu og þetta er stjórnsýsla sem að mér er að skapi. Þarna kemur til okkar félagasamtök sem að óska þarna eftir þessari breytingu þó að sé tiltölulega nýtt deiliskipulag í gangi og það var farið á fullt í þetta með góðri sátt og þverpólitískri sátt undir öruggri stjórn embættismanna eins og Ólafs Melsteð skipulagsfulltrúa. Þannig að ég fagna þessu og vona svo sannarlega að þetta verði til þess að hestamenn geti útviklað sína starfsemi og byggt við. Takk fyrir. Anna Sigríður, svör. Ég kemur upp í sama máli. Ég hef svo sem engar athugasemdir við þessa þétningu sem verið að tala þarna í 1., 2. og 3. áfanga og sem samþykkt nefndarinnar gengur út frá, ef ég skil rétt. Við sjáum það fylgir með teikning þar sem líka merktir inn 4., 5. og 6. áfangi en samþykkið gengur út á að deiliskipuleggja 1., 2. og 3. Já. Ég vil bara segja, bæjarfulltrúi Ásgeir kynnti þetta ágætlega en ég vil bara segja það að við gefum ádrátt skipulag svæðisins sem Sorpa er á núna, held ég að taki dálítið svona, þá bara gefum við Sorpu óljós eða ljós merkjum það að það sé okkur að meinalausu að þeir fari. Ég held að það væri afturför ef stöðun okkar er lögð niður, en ég er alltaf að vera fegin að hér er bara verið að tala um 1., 2. og 3. áfanga. Það sem að veldur mig kannski samt svona umhugsun varðandi þessa teikningu sem fylgir og það eru teiknuð inn fjöldi bílastæði þar sem núna er bara beitarhólf og þessi bílastæði eru beint fyrir neðan íbúðahverfi og og mér langar að heyra í formanni skipulagsnefndar hver var umræðan þessi bílastæði og hvort að það sé almenn ánægja það innan nefndarinnar
þennan fjölda bílastæði sem þarna er settur upp og hvað verður þarna hvort það sé engin ótti það að þarna verður bara nýtt hjólhýsasvæði þegar að framleiða stundir. Og svo varðandi það að kannski dugi þetta í 10 ár og þurfið hina viðbótum til 25, þá man ég bara ekki betur en það hefði verið fundir einhver staður fyrir nýtt hesthúsahverfi og ég bara spyr, er bara búið að henda þeirri hugmynd fyrir borð eða hvað erum við að tala um? Er það þá á næstu 50 árum eða hvað á formaður skipulagsnefndar við? Það voru líka 3 spurningar, ekki? Það er rétt kannski að Ásgeir svari strax og síðan kemur Valdimar og beint spurningu til því sem formanns. Forseti, ég er undir sama lið, fjölgun lóða á Marmarbökkum, hesthúsahverfi, 3 spurningar frá Önnu Sigríði, annars vegar sem að lítur að, það var kannski ekki spurningar sem að lítur að skipulagningu á núverandi svæði Sorpu. Það er eingöngu verið að tala um 1., 2. og 3. áfanga þarna. Það var aftur á móti teiknað upp þarna af verkfræðistofunni og var ekki tekið út úr þessu. Það er engin að hvetja Sorpu í skipulagsnefnd til þess að yfirgefa Mosfellsbæ. En mér skilst að þeir séu búin að gefa nokkuð greinagóða svona, hvað ég var að segja, það sé nokkuð ljóst að þeir ætla að fara með stöðina, sennilega niður á Lambhagi við skilrétt og loka þá bæði Gylfafljót og hér vegna þess að þessar stöðvar þær standast vist ekki nútíma kröfur til dæmis og það er ekki pláss fyrir þær. Þannig að við erum eingöngu að tala um áfanga 1, 2 og 3. Þegar kemur að þessum bílastæðum sem eru teiknuð þarna, að þá eins og sést eru þau ekki innan þessa deiliskipulags, breyting á deiliskipulagi, þannig að þetta er nú bara það sem arkitektur var að föndra við og en þetta er samt sem áður gæti verið framtíðar möguleiki á bílastæðum fyrir svæði, hvort sem það er þetta allt saman eða ekki, að þetta séu alveg að upp við íbúðabyggð, þannig að þéttu skógur þarna á milli, en að sjálfsögðu þyrfti þetta fari í grenndarkynningu og auglýst og svo framvegis, alveg eins og þetta þarf að gera þessi bara áfangi 1, 2 og 3 varðandi mögulega stækkun á hesthúsasvæðinu. Þriðja spurningin sem lítur að því hvort það hafi ekki verið búið að finna nýtt framtíðarsvæði fyrir hesthúsabyggð. Það er rétt, á síðasta kjörtímabili fór fram ef mér skilst rétt nokkuð víðtæk leit að hentugu svæði fyrir hestamenn. Það sem var enda á því að skoða möguleika á að færa eða ekki færa, heldur vera með 2 hesthúsasvæði þá í Mosfellsbæ, annað þá upp við Þingvallaveg. En það kom svo í ljós að þegar maður fyrir að skoða það betur að það er á einkalandi, það sem er alls ekki mögulegt kannski eins og að festa kaup á því, þannig að það mál er eiginlega strand og það sem kom fram á fundum okkar með hestamönnum hér er að þeir vilja alls ekki að séu 2 svæði í gangi ef að þeir geta stækkað þetta svæði þetta mikið, þó að sé ekki nema bara þessa fyrstu 3 áfanga, þar sem allir innviðir fyrir, að þá þykir mér það líka bara mjög hentugt fyrir þá, það er hentugt fyrir bæjarfélagið og hvað gerir síðan eftir 50 ár, það er eitthvað sem við höfum þá einhvern smá tíma til þess að skipuleggja þegar að þessi stækkun, ef hún er öll fram að ganga, verður komin í framkvæmd. Vona að það hefur svarað spurningunum. Já, Valdimar, þú næstur, Já, þakka formaður skipulagsnefndar fyrir greiningu og svör við þessu. Ég vil að lýsa með fylgjandi þessum tillögum. Ég hef líka átt ykkur samtöl við þá í Hestamannafélaginu og það eru komið greinilega í ljós að þeir eru ekki fylgjandi því að flytja svæðið upp í dal. Þetta svæði þeir vilja verið þarna og hafa nefnt mjög góð rök fyrir því, nálægð við byggðina sem er einstök og líka nálægð við skólann, þetta er hluti af kennslu í skólanum hérna og fleiri atriði. En það þarf fleiri hús þarna og ég held að þetta séu bara skynsamlegar tillögur. Varðandi Sorpu, þá myndi ég að sjálfsögðu sjá eftir því ef Sorpa færi bænum og mér heyrist það og hef heyrt það hér að Sorpa hafi einhvern vilja til þess að flytja stöðina úr bænum og á Lambhagi. Ég held að það sé eitthvað sem við þurfum að berjast á móti. Þetta er nú dæmigert fyrir svona einangunarfyrirtæki, það sem okkur skylda að versla við eitthvað eitt fyrirtæki sem að getur síðan bara láta okkur fara og keyra langar vegalindir með ruslið okkar og við höfum engan annan stað til að setja. Ég held að það sé eitthvað sem að fulltrúar okkar í Sorpu að berjast hart fyrir, að Sorpa verði hér í bænum. En ef við þurfum að nota þetta landsvæði undir hesthúsum, þá gerum við það og finnum annan stað fyrir Sorpu innan bæjarmarkana. Þannig að það verður þjónusta bæjarbúa
verði sem allra mest. Og það bara okkar baráttumál. Annars Sigríður, gjörðu svo vel. Sjálfstæðan ekki til umræðu. Bara aðeins Sorpu, það tala hérna Sorpu eins og þetta sé eitthvað einokunarfyrirtæki út í bæ, við eigum Sorpu og þess vegna eru að versluðu Sorpu. Sorpa er bara í byggðarsamlagi, Þannig að öðru leyti tekið undir með bæjarfulltrúa Valdimar að auðvitað eigum við og það hefur Samfylkingin talað árum saman að við viljum halda í þetta svæði hér og ekki það ég ætla að segja að Samfylkingin er ein flokka í þetta borð á síðasta kjörtímabili að rækta. Ég held að allir hafi haft hug á því. En ég vil þá bara hvetja fulltrúa Mosfellsbæjar í stjórn Sorpu til dáða í þessu máli því að þetta það skiptir bara mjög miklu máli fyrir okkur að hafa eins aðgengilega og mögulegt svona stöð. Og með fullri virðingu fyrir hestamenn þá finnst mér svona stöð frá Sorpu miklu verðmætari fyrir bæjarfélagið. Þannig að ég vel Sorpu alltaf fram fyrir fleiri lóði fyrir hestamannafélag á þessu svæði. Já, mér langar aðeins að mál sem þetta ágæta mál. Nefndum við mál nr. 9. Það er búið að segja hérna, Ásgeir formaður fór ágætlega yfir þetta bara svo ég rifji inn á upp sem gerist á síðasta kjörtímabili þá satt ég sem varaformaður í skipulagsnefnd og þá var verið að segja nú er þetta bara full nýtt varmasvæðið. Nú erum við að horfa hérna á nýtt svæði sem á Leirvogstungumelum og þá erum við mikla óánægju hjá hestamönnum sjálfum sem auðvitað mikla hagsmuna að gæta og þeir funduðu með okkur í skipulagsnefndinni eða mér og formannum sem þá var Bryndís Haraldsdóttir og fóru yfir þessi rök að það vantar, það eru allir innviðir þetta niður frá. Það kemur kannski að því að það verður einhver tíma sennilega kemur að því að það verður að finna nýtt svæði, hvað sem það verður upp á Leirvogstungum eða annar staðar, þá þarf ekki allt frá grunni. Eða aðstöðu og allt svoleiðis eins og við þekkjum í kringum þessi hesthúsakari. Þannig að ég bara finnst þetta mjög áhugavert það sem maður að sjá þarna á teikningin sem fylgdi með. Það hægt að nýta betur svæði, það eru ákveðnir áfangar þarna sem fara núna þá áfram á ákveðin svæði. Auðvitað mikið návígi þarna við Friðurland, Varmárósum, það nábýli hefur tekist mjög vel. Varmáin líka þarna alveg við húsinn, þannig að það þarf að gæta öllu að það varðar. En ég tek bara undir þetta að þetta sé, og fagna því bara að það sé komið þarna áfram, þetta ferli. Hvað varðar Sorpu, það ég hef setið sem varamaður á fundum í stjórn Sorpu. Það eru verið umræði eins og við þekkjum, en hún bara, hvað að segja rétt að hefjast, þannig að ég þannig að geta gaman mér að það mál núna. Já, og svo ætla ég að taka undir með Arnur Sigríði, við eigum með Sorpu. En hérna, Sveinn Óskar, þú ert búinn að við málið. Ég ætla bara að fagna því að þessi tillaga sé komin á þennan stað. Ég mælti nú með þessu þegar þetta kom fyrir bæjarráð á sínum tíma og bara málið einfaldlega þannig að nýta þetta svæði betur og eins og kom fram á formanni skipulagsnefndar þá þetta 1., 2. og 3. En hitt eru hlutir sem að koma síðar. En það sem ég heyri af hestamönnum að þeir vilja sjá einhverja framtíð. Hvar á að þróa svæðið? Mér finnst allt til að klára það með þessum hætti og þannig að þeir geti hafið einhverju uppbyggingu, þróað þetta svæði og það skortur á rými, það þarf meira rými og þarf að vera eitthvað framtíðarsýn fyrir þessa íþróttarnar starfsemi. Þannig að ég fagna því að skipulagsnefnd hafi tekið þetta með þessum hætti og þetta sé komið hingað. Annað hef ég svo sem ekkert málið að segja nema
að þetta er bara fagnaðarefni og vil styðja þetta alla leið. Nú, ég sá umræðin sem lokið þetta mál, þetta var 9. mál, það var svo sem mörg önnur þetta mál og orðið laust fundargerð skipulagsnefndar. Ef minnur vilja ræða eitthvað annað þarna sem var á dagskránni. Svo virðist nú ekki vera, þá, gjör svo vel, sem var að bíða þá fólk að fara yfir þetta. Já, annars þú vilt ræða eitthvað annað mál. Gjör svo vel. Já, ég að koma hér upp ágættu forseti undir mál nr. 15. Ég ætla bara að undirstrika framhald af því sem ég sagði hér áðan. Þarna kemur þjónustukönnun sveitarfélaga inn á fund skipulagsnefndar og bókunefndin lagt fram til kynningar. Það er ekkert það að nefndin hafi rætt málið, hvort að þarna væri eitthvað sem að skipulagsnefnd ætti að fara í að kanna, eins og framkvæmdastjóri sveitarfélagsins segir að sé lagt fyrir nefndirnar. Þannig að ég veit eiginlega ekki alveg hvað ég á að segja meira. Mér finnst þetta bara sérkennilegt og óska eftir svörum frá formanni nefndarinnar það hvað var rætt þjónustu könnun inn á fundi skipulagsnefndar og hverju hyggst skipulagsnefnd beita sig fyrir í úrvinnslu niðurstaðna þjónustu könnunar sveitarfélaga. Eða komu skipulags- og skipulagsmálin út svo vel að það sé ekki þörf á því að skoða neina hluti. Það er eiginlega mín spurning til formanns skipulagsnefndar. Já, það er rétt kannski að Ásgeir af því að... Já, ég aðeins undan bara. Já, það er sammála ég ágjör svo vel, Pallur. Forseti, það var líka beint hér orðum til mín að framkvæmdastjóri sveitarfélaginn sagði og ég sagði að þetta væri sent til allra nefnda. Það er síðan nefndan ákveða það hvort að hún vil gera eitthvað við viðkomandi mál. Það getur bara vel verið að það sé engin ástæða til þess eða skipulagsmál eru líka þessu eðlis að það er kannski erfitt að fara í einhverja naflaskoðun og þeim í sjálfu sér, ekki öðru sem það er náttúrulega verið að fara í gang með endurskoðun aðalskipulagsbæjar. Þannig að mér finnst þetta svona, í orðum mínum fólst það ekki, þegar ég var að fara hér yfir þetta áðan hér, að það væri bara einhver skylda nefndarinnar að fara í einhverja úrbóta áætlanir eitthvað slíkt. Það er náttúrulega bara mat viðkomandi nefndar. Ég að spyrja hvert var matið? Ég gerir ráð fyrir því að matið í þessu tilfelli hafi kannski ekki verið að það verið neina ástæða fyrir það, ég veit það. En mér fannst orðræðan einhvern veginn vera þannig að það ætti bara hefja einhverjar úrbóta áætlanir í öllum málum, sko. En það var ekki mín orð. Nefndi ekki það orð. Já, skal fá formann skipulagsnefndar, það var beint spurningu til hans. Gjörðu svo vel, Ásgeir. Forseti. Ég vaknaði. Og svo, þú vaknaðir illa. Það sem var gert á þessum fundi var það að þetta var lagt fram til kynningar og umræðan var svo að við myndum skoða þessa skýrslu, ekki bara það sem lítur að skipulagsmálum, heldur bara skýrsluna í heild sinni og síðan í framhaldi væri það okkar keppikefli að auka við ánægju íbúa í Mosfellsbæ við skipulagsmál og hvernig þeim er háttað í bænum með mjög vönduðum vinnubrögðum og aga í öllum málum, góðri upplýsingargjöf og svo framvegis. Það er voða erfitt fyrir okkur að setja fram bókun við þessa skýrslu vegna þess að það stendur einfaldlega bara í skýrslunni hversu ánægður og óánægður eftir með skipulagsmál í Mosfellsbæ. Það er ekkert verið að tala það er ekki farið í mikla díteila hvað varðar það í skipulagsmálum þessi 70% eða 65% eða 70% ánægð með og hvað ekki ánægð. Þannig að það sem við bara gerðum var það að ég brýndi sem formaður fólk til þess að kynna sér þetta og þetta yrði þá til þess að við settum okkur markmið það að þegar næsta skýrsla kynnt þá myndum við sjá hærri og helst mun hærri, við viljum stefna hátt í því, tölu það að fólk væri mjög ánægt með skipulagsmál í Mosfellsbæ. Hvernig við hefum átt að bóka þetta? Bókanir að vera svona frekar stuttar og nýrlegar, það hefði kannski verið svona erfitt að mínu mati. En þetta var lagt fyrst og fremst fram til kynningar og þessi skýrsla, hún verður okkur hvatning í allir okkar vinnu eins og vonandi öllum öðrum nefndum í þeirra málum sem þau eru að fjalla. Anna Sigríður, gjörðu svo vel. Forseti, það var alls ekki ætlun mín að hleypa algjörlega upp fundum og reyta menn svona til reiði,
en sko, ég átta mig ekki á sko, erfiðleikum sem formaður nefndarinnar sér í því að bóka það hvernig farið með málið. Hann lýsir því hér að könnunin var rædd, nefndarmenn voru hvattir til að lesa hana og hann lýsir því líka að það sé einlægur ásetningur nefndarinnar að vinna úr, gera betur en í gær og allt þetta. Ég er ekki að vitna beint í því en svona, skilur, þetta var svona kannski svona, lýsir því svona megin inntækinu en sko, það eru einfaldar spurningar, þýðir einmitt, í raun og veru er þetta mjög einfaldar spurningar í þessari könnun. Það kemur fram einhver staðar, einhver óánægja, þá segi ég, það þarf að skoða það nánar og mér finnst til dæmis að skipulagsnefnd gæti hugsa, ég er ekki að leggja það til hún gera það, en eitt af því sem skipulagsnefnd gæti hugsa væri, þarf að gera einhverja sérstaka, markvissari könnun varðandi skipulagsmál í bænum til þess að ná því fram hvað er það, vegna þess að út úr þessari könnun er ekki ég er sammála formanum, það er ekki nokkuð leið að lesa út úr henni hvað það er sem þeir sem eru óánægðir með. Sko, þú værir galdrakall ef þú gæti gert það. Þess vegna segi ég, það þarf, sko, og mér hefði það fundist mjög gott að fá aðeins meiri bókun, ekki bara, þetta var kynnt, enginn sagði neitt, þetta, sko, mér finnst bara vanta dótturlus og svo setur kannski eitthvað út í bæ sem hefur áhuga á þessum málum og við spytum hvað ætli skipulagsnefnd hafi ætlað að gera með þessum þjónustukönnun og þetta segir þeim íbúi ekki neitt. Og ég ætla bara að vona að ég sé ekki búin að gera formann skipulagsnefndar mjög reiðan núna en þetta var ekki svona illa mynd en mér finnst bara að við erum að láta gera þessa könnun þá verðum við að vinna úr nota hana til þess að bæta það sem og reyna að finna út hvað það er sem fólk er ósátt við. Takk. Ásgeir. Ég er alls ekki reiður ef ég virka þannig. Það er þannig með skipulagsmál að þau frekar geta verið mjög íþyngjandi fyrir íbúa en sem betur fer fyrir okkur stundum í nefndinni allofta þá höfum við mjög gott regluverk og lög til þess að fara eftir til þess að hjálpa okkur við okkar vinnu. Ef við ætlum að reyna að fara að kafa ofan í það að mínu mati hver mögulega óánægja væri að þá er nú því miður þannig að þau fjölmörgu erindi sem koma hér inn sem að ekki er hægt að verða við að ýmsum orsökum sem að íbúar eru að fara fram á, mismunandi eftir stærðum og gerðum og allt það. Fólk verður eiginlega mjög óánægt með það ef það er ekki hægt að það fari ekki að byggja við eða það fari ekki að gera þetta og svo framvegis. Menn vilja gera alls konar hluti, hvort sem við íbúðirnar sínar, húsin eða bara landið og skilja og yfirleitt ekkert í því af hverju þeir fá ekki að gera þetta. Þannig að óánægja hvað verður skipulagsmál, hún getur nú verið á allt öðrum meiði heldur en hjá mörgum öðrum kannski svona málaflokkum að mínu mati hérna í bænum sko. En það er að gera og ég er alltaf til í það að læra af fólki sem eru hokið að reynslu, hvort að við getum bókað betur, þannig að ég bara tek það bara mjög vel upp og skoðum hvort að við getum ekki gert það. Takk fyrir. Ræði málið. 15. mál. Forseti, það er fulltrúar. Varðandi þetta mál, þá er reyndar í öllum öðrum nefndum, það er mjög oft sem við sjáum þetta lagt fram. Ekki hvort að bæjarfulltrúarnir vilja að það sé bókað í hvert einasta skipti og þetta oft kynninga, en mér langar bara að leiðrétta þetta því að bæjarfulltrúar annar talaði að það væri við varum að láta gera þessu könnun. Mosfellsbær er náttúrulega ekkert að láta gera þessu könnun. Við erum að kaupa upplýsingar þar. Þannig að við létum ekki gera könnuna. Nú, vilja menn ræða einhvert annað mál þarna? Þetta í boði. Fundargerð skipulagsnefndar á 1. mars. Það virðist engin engin hljóðs og ég líti á svo að bæjarfulltrúar séu tilbúnir að greiða atkvæði um fundargerðina í heild sinni, eins og einhver borgar er með sér og þá bið ég þá að rétta upp hönd sem eru því sem samþykkir.
Annars er greiðum ekki eitthvað. Jú. Já, það er, nú er samþykkt samhljóða. Þetta var skipulagsnefnd og þá er komið umhverfisnefnd, það er síðasta fundargerð nefnda sem við ræðum í dag og Ásgeir Sveinsson hefur beðið orðið. Þetta er umhverfisnefnd Mosfellsbæjar, fundur númer 197, 21. febrúar síðastliðinn. Gjörðu svo vel. Takk fyrir það, forseti. Ég skal taka stuttútgáfuna. Ég kem hér undir máli númer 3 á fundargerð umhverfisnefndar, fundur númer 197, sem að heitir máls að grádagur átaksverkefni fyrir bættum loftgæðum. Eins og öllum er kunnugt væntanlega þá er mikið og stækkandi vandamál sem að lítur að svifryki hér á höfuðborgarsvæðinu og Strætó hefur sett í gang átaksverkefni sem að lítur að því að fá til liðs við sig nokkrar stofnanir þar sem að verður varað við þegar er von á gráum dögum eins og þeir vilja kalla það, mikið svifryk, og þeir vilja gera það með því að þetta verður kynnt þá meðan annars Veðurstofunni og fleiri stofnunum og bæjarfélögum og fólk hvatt til þess að skilja þá bílinn eftir heima og þeir ætla að leggja sitt af mörkunum með því að þú getur farið inn í appið, Strætó-appið og sótt þér frían strætó með á þessum gráu dögum. Þetta er komið mjög langt í ferlinu og ég hringdi nú í ágætan framkvæmdastjóra Strætó í gær, Jóhannes, sem er mjög öflugur og spurði hann hvort að þetta er ekki örugglega keyrt núna annarkvort í gær eða í dag, en því miður að þá urðu smá vandamál með loka forritun í appinu þannig að þetta var ekki hægt. En ég vildi bara vekja athygli á þessu vegna þess að þetta er svona eitt lítið skref í áttina því að við getum reynt að minnka svifrykið á þessum dögum sem að eru kannski svona takmarkaði frá svona febrúar og þangað í apríl, mismunandi auðvitað eftir veðurfarið og öðru slíku, en þetta tekur tíma og við þurfum að taka eitt skrif í einu í þessu máli, þannig getum við slegið 2 flugur í einu höggi, annars vegar með því að minnka svifrykið með minni umferð, plús það að kynna mögulega almenningssamgöngur og Strætó fyrir þeim sem er ekki vanir að nota og ekki kannski skemmi fyrir að það verið frítt í Strætó fyrir fólk á þessum gráu dögum. Vonandi tekst Strætó að koma þessu í gagnið sem allra fyrst, af því við erum örugglega von á fleiri svona dögum þar sem eftir er vors og það verður mjög fróðlegt að fylgjast með árangrunum að þessu skemmtilega og jákvæða tilraunaverkefni. Takk. Og það er laust. En þetta mál annars er... Nei, ekki þetta mál. Ekki þetta Hvaða mál. mál var þetta? Þetta er grá... Þú varst ekki að hlusta. Já, Nei, ekki þetta mál. búin að skapa Er einhver sem vil ræða það frekar, það sem að Ásgeir var að ræða? Þú ætlar ekki að ræða það, nei, en þá er það fullrætt að sinni, en annars er ég búin að biðja orðið. Við erum eitthvað annað mál þarna. Já, ég er að koma. Þarna, þetta er sem sagt Ég ætla... 7 mál á dagskránni. Erum við ekki örugglega í umhverfisnefndinni? Jú. Já. 7 mál á dagskrán. Forseti, ég kem hérna undir fyrsta máli á dagskrá umhverfisnefndar fráveitáætlun Mosfellsbæjar. Þarna kom fulltrúi verkfræðistofunnar Mannviti á fundun og fórum við fráveitáætlun Mosfellsbæjar og bókun nefndarinnar er svohljóðandi: umhverfisnefnd þakkar góða kynningu og hvetur til að horft verði til hennar í starfsemi bæjarins. Mér fannst þetta frekar sérkennileg bókun og ég fór að hugsa hvað var verið að kynna þarna? Er þetta einhver valfrjáls áætlun sem einhver leggur fram? Og það var eiginlega til þess að ég fór inn í málið að skoða þetta nánar og þá fór ég að velta fyrir mér og ég vona ég geti fengið svör við þessum spurningum mínum að undir þessu máli liggur plagg sem heitir Fráveitáætlun Mosfellsbæjar, fyrsta útgáfa frá 30.04.2018 og önnur útgáfa 21.08.2018 og það er þessi önnur útgáfa sem liggur hérna undir. Og ég fór að skoða sem sagt bara hvernig þetta hefur verið, hvernig þetta ég bara flett upp fráveitáætlun í leitinni í fundagerðunum og þá sé ég sem sagt 16.08.2018 þá
þá kemur þetta orð fyrir inn í bæjarráði. Þetta plagg er reyndar ekki þar undir, en þar er verið að heimila endurnýjun á einhverju þrýsti dæmi í skortælustöð í Leiruvogi. Og það stendur í samræmi við fráveitu-áætlun. Og 22.8. hérna er afgreiðsla þessa bæjarráðs staðfest. 23.8. þá kemur fulltrúi Mannvits á fund bæjarráðs og kynnir fráveitu-áætlun og nú skrifa ég svo illa sjálf og ég skil ekki hvað ég skrifaði hér, afsakið með það, en bókunin er kynnt og lögð fram. Og svo fer þetta inn á bæjarstjórnarfund og afgreiðsla bæjarráðs staðfest. Þannig að mín spurning eiginlega, sko, er þetta samþykkt fráveitu-áætlun, þessa kynningin sem kemur fyrir umhverfisnefndina, hún var merkt rök. Og ég var bara orðin dálítið svona ringluð, hvað ég væri að lesa. Og hérna, þannig að það er eiginlega mín, sko, fyrsta spurning, sko, því ég sé ekki neina bókuna sem beinir sér að samþykkja fráveitu-áætlunina. En kannski bara mistókst leitin mín í fundargerðunum, skiljiði mig. Ég ætla ekki að segja að þetta verið 100% hérna leit hjá mér, en ég myndi gjarna vilja fá skýring á því. Og svo hérna inn í fráveitu-áætluninni þá hérna eru tekin fyrir ýmis mál og svo 5. liður heitir framkvæmdaáætlun og hvað varðar skorpið og þá kemur fram að upplýsingar fráveitukerfið séu á skornum skammti og það þurfa að leggjast í markvissa vinnu við að uppfæra upplýsingar skorpkerfið og svo eru sett upp skref sem þarf að taka og meðal annars kortlagning sem það safna saman og fara yfir gögnteikningar og þess sem til og næsti þáttur er að mynda og ástandsgreina og gera viðgerðaráætlun og svo rennslismælingar og ýmislegt, ég ætla ekki að lengja fundum að fara yfir þetta allt saman en það er greinilega verk að vinna, það er allavega það sem er ljóst þegar maður fer í gegnum þetta og ég sé hér á árinu 2018 eru taldar upp 4 framkvæmdir sem á að gera. Annars vegar er þessi ástandsskoðun, sem sagt að finna þetta er S1A, það er, já, í raun og veru það sem er kallað kortlagning, að safna upplýsingum inn í það sem er til. Og svo er það dælulögn frá Holtaþró og nýr skoltdælubrunnur og dælulögn neðan Höfðahverfis og aflegging Rotþró við Efrihvol. Þetta er það sem er sett inn árið 2018 og síðan er árið 2019 ástandsskoðun núverandi fráveitukerfis sem er þetta sem ég nefndi áðan, myndun ástandsgreinings og gerð viðgerðaráætlunar. Og nú spyr ég, af því hér er hlutum raðað í mikilvægisröð eftir því hversu aðkallandi úrbæturnar eru og þá spyr ég er búið að því mér finnst vantað dálítið tímasetta áætlun það hvað á að gera og hvenær og þá líka er búið að gera ráð fyrir kostnaði við þetta því þetta er náttúrulega það þarf ekki sérfræðing til að átta sig á því að þetta eru stórar fjárhæðir sem hér eru í spilinu og það er meira sem kemur fram varðandi skorpið að það er hugsanlega þörf á fleiri framkvæmdum heldur en er rætt hér og með leyfi forseta og það stendur hér meðal annars getur skorpmagn hæglega verið meira frá sumum svæðum en áætlað hefur verið hér. Á nokkrum stöðum er áætlað skorpreynsli svipað áætlaðri flutningsgetu núverandi lagna og skorpreynsli getur hæglega orðið meira en flutningsgetan á einhverjum af þessum stöðum. Það er þessum stöðum að það þarf að fjölga í bænum. Ekki eru til nýlega mælingar á skorpreynsli nema í skorpdælustöðinni við Holtaþró og er því núverandi skorpmagn ekki vel þekkt. Þannig að það er ýmislegt sem þarf að skoða og hérna kemur líka fram í leyfi forseta áður en endanleg ákvörðun er tekin hvað þarf að gera nauðsynlegt að afla frekar upplýsingar fráveitukkerfið
Hugsanlegt að einhvers staðar sé ástandið þannig að úrbóta sé þörf þó ekki sé vita það á þessari stundu og ástandsskoðun núverandi fráveitukkerfis leiðir að öllum líkindum til breytinga á fráveituáætlun. Ég er bara svona búin að grípa svona hér og þar niður í þetta er stór mál og og þetta er heilbrigðismál og þetta er mjög stórt umhverfismál og ég vil þá í því sambandi bara benda á að ég hlusta nú ekki allan fyrirlestur bæjarstjórans á þinginu daginn þar sem var verið að tala um sveitarfélögin og heimsmarkmiðin en þar kom fram á Glæru sem að bæjarstjórinn var með að Mosfellsbær hefði fengið margar umhverfisviðurkenningar held ég að vera kallað. Ég man eftir, það var hann til staða sko 21 held ég árið 2001 og mér er mjög gaman að bara ef einhver það verður þá kannski helst Bjarki sem að myndi muna eftir þeim viðurkenningum og fá kannski svarið því hvaða aðra viðurkenningar þetta eru. En þetta var framhjólhlaup. Aðalatriðið er þetta, mér langar að vita, sem sagt bara vegna þess að ég fann það ekki. Ég er ekki að segja að það vanti eitthvað upp á samþykktin, ég bara fann þetta ekki. Erum við að horfa hér á samþykkt áætlun, er þetta bara eitthvað sem er lagt fram í bæjarráð og bæjarstjórn og svo er það varðandi framkvæmd áætlun, tímasett áætlun og kostnaðaráætlun á öllum þeim fjölmörgu þáttum sem að hér koma fram. Því ég endurtek, þetta er stórkostlegt umhverfismál og mjög mikið heilbrigðismál líka. Takk. Sorry, það var nú verið að beina spurningum svona til þín. Þessu vel. Vissu var ég nú aldrei nefndur henni í að svara spurningum en ég skal reyna það eins vel og ég get. Ég lít á þessa áætlun sem svona áætlun sem að sjálfur sér er ekki samþykkt eða afgreitt, heldur þetta leiðbeining það og bara mjög gott leiðbeiningaplagg það hvaða verkefni standa fyrir dyrum í fráveitumálum bæjarins á næstu árum og áratugum. Þessu líka skipt í forgangsröð, ég var nú ágætlega vesseraður í þessum fræðum fyrir í ágúst þegar þetta var fyrir bæjarráði og svona aðdraganda fjárhagsáætlunar, þá vorum við nú að vinna með þetta. Ég er nú ekki alveg aðeins farið að riðga, segjum það ekki? Jú, riðga, og það fyrirgef sko. Yfir þá þekkingu sem ég var með þetta þá en það eru sko nokkra framkvæmdir í gangi sem að eru nefndar í þessu eins og til dæmis þrýsturlogninu Holta, það er útboði, brunnurinn líka, lagfæringarnar við Klapparhlíð og svo framvegis og svo er þessi kortlagning og skoðun gangi líka og það voru settir verulegi fjármunir inn í fjárhagsáætlunina árið fyrir 2019 til þess að fara að éta þennan fíl sem að þarf að borða þessi nokkrum bitum en sko þetta er eitthvað sem er svo sem ekki ný sannindi, þannig séð en ég held að þessi vinna og þessi skýrsla sé mjög gott verkfæri fyrir okkur hér til þess svona að vinna með þessi mál áfram og eitthvað af þessu framkvæmdir sem að ekkert komnar á borðið vegna þess að það er ekki búið að byggja hverfin sem að Blikastaðaland eða Lágafell eða eitthvað Sólvelli, þetta heitir alls saman, það er ekki búið að byggja hverfin sem að þarf á að halda og það er bent á það í skýrslunni maður rétt að þetta séu verkefni sem þarf þá að ráðast í þegar það kemur. Ótímasettar. Já, ótímasettar, ákaflega. En ég leit svo á að og það kom fram maður rétt í bæjarráðinu og sérstaklega í máli framkvæmdastjóra umhverfisins þegar var að fjalla þetta að þessi brýnu verkefni væri svona 4 til 6 ára verkefni og það verður líka pínulegt að ráðast af fjárhag sveitarfélagsins á hverjum tíma að það sé ekki hægt í sjálf sér að samþykkja áætlunina nákvæmlega og svo að setja þetta þessi árið, það verður svolítið að ráðast hvað við getum farið hratt í þetta, vonandi getum við farið sem hraðast og þess vegna voru ákveðin verkefni sett þarna í forgang. Það voru maður rétt líka verkefni varðandi Álafossbrúna og kringum það sem voru svona í forgangi. Það er þegar farið að undirbúa slíkt, að skoða það
og við þurfum svo að taka þá frekari ákvörðun framgang þessar áætlanir við næstu fyrir fjárhagsáætlun árið 2020 og svo framvegis. En í langtíma áætlunin gert ráð fyrir fjármagni inn í þetta verkefni eins langt og það nær. Hún náttúrulega stefnumarkandi ekki skuldbindandi eins og við þekkjum. En ég veit ekki hvort ég get svarað þessu eitthvað betur. Ég hefði kannski getað verið betur undirbúin undir það. Ég lesi þessa skýrslu aftur og rækta þess við framkvæmdastjórann. En svona, þetta svona eins og ég skynjaði þetta og þetta sem sagt, það gert ráð fyrir fjármagni núna og var reyndar á síðasta ári líka og framkvæmdur í gangi hvað varðar ákveðin atriði sem að þarna bent á og snúa þessum atriðum ef ég maður rétt sem ég nefndi hér á það. Fyrirgefðu, Haraldur, þetta sem þú nefndi annars með viðurkenningarnar. Já, sko, ég nefndi viðurkenninguna 2001 og það komið þessu mál eitthvað við. Það einhverja fleiri viðurkenning sem bæri nú hlotið, meðal annars viðurkenningar sko varðandi vinnu við innleiðingu heimsmarkmiðanna og svo framvegis. En ég ekki með það nákvæmlega í kollinu hvað það er. Það er sjálfsagt hægt að fá þar upplýsingar hjá umhverfisstjórann. Já, Sveinn, annars Björnsvöld. Ræðum mál nr. 1. Já, ég bara kom aftur. Já, Björnsvöld, fráveit áætlun Mosfellsbæjar. Já, ég þakka bæjarstjóra fyrir eins greinargóð svör og hann hefur tök á núna því að hann já, ég hef fulla skilning á því að hann hef ekki verið með allt saman á hraðbyrgi. En það sem ég myndi samt vilja sjá, ég myndi vilja sjá inn í svona áætlun, ég myndi vilja sjá sko áætlaðan kostnað við hvern og einn verkþátt. Það er reyndar helja. Ég finn það ekki hérna, en eða kannski einhverju viðauka. Það gæti kannski verið einhverju viðauka sem ég hef ekki lesið svo vandlega. Þetta er kostnaðargreind áætlun. En þá er það í viðauka sem ég hef ekki lesið vandlega. Já, það er ekki, já. En varðandi, og ég bara ræði þá viðurkenningarnar, fæ upplýsingar það hjá umhverfisstjóranum, en varðandi sko þessar úrbætur sem hér eru, sem margar eru mjög knýjandi, þá verð ég að segja sko, við verðum að gera þetta. Og við þurfum að finna pening í þetta og við þurfum að forgangsraða í þágu umhverfisins og þess vegna þurfum við að lyfta þessu hærra. Það er bara þannig. Við getum ekki sko, ekki gert ekki neitt. Vegna þess að vandinn fer ekki, hann eykst bara með stækkandi bæjarfélagi. Þannig að ég bara hvet okkur öll til að hafa þessi mál dálítið ofarlega í huga þegar er verið að forgangsraða í fjárhagsáætlun varðandi framkvæmdir og svo kannski er ráð bara ég hringi framkvæmdastjóra umhverfisins líka og fá betri upplýsingar. Já. Þetta mál, Sveinn Björnsvöld. Forseti, ég tek undir minn síðasta ræðumanni. Þetta er aðkallandi mál og ég held að allir viti það, en hvað ég gerði sérstaklega athugasemd við þetta við vinnslu fjárhagsáætlunar. Og síðan er annað í þessu. Þessi skjöl sem eru þarna inni, sem eru merkt drög. Hvenær getum við beðið gögn bara sem eru ekki drög, sem eru fullunnin skjöl af fagfólki. Vegna þess að sko, sjálfsagt að vera með þetta drög í einhvern mánuð eða eitthvað svoleiðis, þar sem við erum að vinna gögnin og klára þetta. En við erum að kaupa fulla þjónustu, ekki fyrir gögn sem eru merkt drög. Þetta kemur sama upp í raun og veru í öðru máli sem róskilt og tengist allt öðru hluta sem ég hef minnst á. Að fá frumgagn og það er algjört forsenda fyrir sko gagnaöflun og borga fyrir vinnu að þau skjöl sem berast til okkar hérna í stjórn og bæjarráðs að þau séu bara undirrituð af fagfólkinu sem frumrit og fullunnið skjal. Þessi mál eru vissulega unnin í samvinnu við umhverfissviði en það kemur að því degi að við verðum að fá þau full unni af því að þetta er fagfólk sem er að vinna út í bæ nákvæmlega eins og hvað annað sem við fáum ekki hálf klára verk og
Og svo annað í þessu að ef eru breytingar á skjalinu eftir að það búið, þá bara kemur það sem viðauk við það skjal. Og þá væntanlega breytingar skjalinu. En á meðan þetta alltaf merkt drög, þá hefur verið að veikja hinn pólitíska grunn þegar maður að ræða gagnir. Og við erum endalaust að fá gögn frá aðilum sem eru kannski merkt drög og þá það ekki eins mikið vægi þegar tekur til ákvörðunartökunnar og eftirlit síðar. Þegar það alltaf þetta að vísa til þess að þetta var ekki endalega skjal, þetta var drög. Þannig ég bend á það að þetta mál stórmál eins og síðasti ræðin maður nefndi og þetta mjög háa fjárhæðir og ef á að fara að skoða þetta frekar þá getur ég jafnvel bæst við þetta. En þá kemur bara viðaukaskjal út af þeirri skoðun. Við verðum að ætlast til þess að þegar við erum að borga fyrir þetta sé bara fullinu skjal og undir þetta sem frumbreytt með og sett í skjalageymslu. Já, Kolbrún, þú næst, gjör svo vel. Takk forseti, ég vil einmitt koma líka undir sama máli fráveitu áætlun Mosfellsbæjar. Tek heils hugar undir það að þetta gríðarlega mikilvægt mál og þarf sannarlega að vera í lagi. Og við fengum nú, eða bæjarráð fékk góða kynningu á þessari áætlun og þeirri forgangsröðun sem búið að ákveða. Og það hefur nú komið hérna fyrir bæjarráð og bæjarstjórn áður. Þarna sýnist mér það tvenn gögn sem liggja undir málinu, annars vegar það áætlunin sjálf, það sem að kemur fram þessi úrbóta vinna sem þarf að fara í og mjög gott að hún sé komin í þessa áætlun og síðan væntanlega verður gert eitthvað aðgerðaplan varðandi það hvar mesta þörfin liggur. Og ég held að það sé mjög nokkuð vel haldið utan þessi mál hjá okkur og búið að gera áætlun eins og fram hefur komið og alls ekki verið að liggja á neinu hvað það varðar. En ég held að hitt skjalið þarna frá þetta áætlunum, þessi kynning frá Brynjólfi Björnssyni og þarna sé sem sagt og af hverju stendur drög á skjalinu finnst mér mjög einkennilegt að standa drög á hverju einustu slæðu. Þannig að þegar ég fór að skoða þetta betur þá sýndist mér að þetta bara vera kynning upp úr áætluninni fyrir nefndina svo að það ekki farið í áætlunina svona blaðsíðu fyrir blaðsíðu þegar kynningin fór fram. Þannig að hann hefur gert útdrátt, kynningu upp úr skjalinu og á einhverjum ástæðum standa þarna drög. Mér finnst áætlunin sjálf mjög faglega unnin, enda mannviti mjög með samanlega í þessum málum. Þannig að ef það skýrir eitthvað að við séum ekki að fá einhver drög sem eiga að fara síðan í skjalasafnið, það náttúrulega held ég að sé alls ekki ætlunin. Þannig að ef maður rýnir bara betur í þetta þá sýnist mér nú bara vera kynning upp úr áætluninni og á einhverjum ástæðum standa drög þarna hverju síðu. Allavega þá vildi ég svona nefna það. En áætlunin er mikilvæg, gríðarlega mikilvægt að hafa okkar skorp og leiðslukerfi í lagi og það sýndi sér nú líka aldeilis þegar hér fór alltaf flott og þegar flæddi hér upp úr öllu að við erum náttúrulega með mikið gróður í bænum þar sem geta stíflað þessi niðurföll okkar og annað slíkt, þannig að þetta allt saman allt mjög viðkvæmt. Þannig að ég held að það sé mjög gott að það sé búið að gera góðar áætlanir að þetta sé í lagi. Já, orðið er laust. Umhverfisnefnd Mosfellsbæjar, 21. febrúar. Það eru bæjarfulltrúar tilbúnir að atkvæðagreiðslu þessa ágætu fundargerð. Svo virðist vera greiðum atkvæði fundargerð umhverfisnefndar Mosfellsbæjar á 21. febrúar. Má ég biðja að bíða augnablik? Já, það er svo. Takk. Já, við göngum til atkvæða. Þeir sem samþykkja þessa fundargerð, þenni réttu pann, það eru allir samþykkir henni. Þá hefur við lokið umfjöllun fundargerð einstakra nefnda. Það er eitt svokallað almennt erindi.
sem að það er 13. mál á dagskrá. Já, það reyndar, já, það kemur hérna inn í, við tökum það núna fyrir. Titillinn er þessi: samþykkti nefnda Mosfellsbæjar 2018-2022. Seinni umræða, breytingar á samþykktum stjórn Mosfellsbæjar ef verða kosningu Öldungaráðs. Þetta þessari seinni umræða, við þurfum að greiða atkvæði um þetta. Er eitthvað sem vill ræða eitthvað þarna áður en við leggjum blessun okkar yfir þetta? Seinni umræða, þá er rétt að við greiðum atkvæði um þetta og það er allir samþykkir þessu. Þá er það hérna lokaspretturinn hjá okkur. Það er fundargerðir til kynningar. Það er hérna fyrst afgreiðslufundur byggingafulltrúa, sá fyrri var haldinn 15. febrúar. Eitthvað sem við ræða þar. Það voru 4 mál á dagskrá. Svo virðist ekki vera, þá var sú fundargerð lögð fram. Síðan er það afgreiðslufundur byggingafulltrúa nr. 357 frá 21. febrúar. Það voru 5 mál á dagskrá. Engin hversu ljós og þá er sú fundargerð lögð fram. Síðan kemur ein fundargerð hérna úr Reykjavík og önnur úr Kópavoginum. Það er að segja slökkvilið höfuðborgarsvæðisins fundar að venju í Skógahlíð 14. Þar voru 4 mál á dagskrá. Fundur haldinn 22. febrúar. Og beðið sér engin ljós þá fundargerð og þá var sú fundargerð lögð fram. Og þá skellum við okkur í Kópavoginn. Og það var haldinn fundur hjá samtökum sveitarfélaga höfuðborgarsvæðisins sem er skammstaf SSH í Hamraborg 9. Það voru 5 mál á dagskrá þar, fundur nr. 467. Það kveður sér engin ljós hana og þá var hún lögð fram. Nú, þetta er búið að vera langur og strangur fundur hjá okkur. Við hófum standaði klukkan 4:30 og vantar klukkuna 10:11. Og ég þakka okkur bara kærlega fyrir þessa löngu og ströngu fundarsetu og segi fundi slítið.